Whawhirai whatalo whale tunu ma lau mai mo mai le maanga o le tai ao o le tautua mo o le Radio Samoa fulli mai vitola mo tātu whaasalonga tu sao mai le malai laka pi a le Manuka Rovers I Mangele le tui sautio au Kilani o le nofanga po le malai whangaina mo le tamansanga na Malisi Pacific Sevens o le lua fe lua se fulu ma le wha malo le sui fua manuia ia maloa fua I lau o maua tātu whaftaina lofo le tua le nei tai au folu tu se fo mana man te wala o leo whanga solo tātu talonga mua le malai no maltasi o au na toi whasalonga Radio Samoa le ba o le au le nei a Malisi Samoa ma le au a le lupe soanga au Kilani nei Malisi Samoa la tu short pae ma le topula no me mata ia ma lupe soanga short luli ia ma la tu topula no me mata talonga na lo whanga solo le nei vai ngora tai au skomo mua le Malisi le minuto mo talonga na skoina la numero 5 Dan Patricio ya ai le neva ngora tai ala fa penalty to Radio Samoa ma tu tau manga umo fa mo le so ya ma fa mo fa na fon fa mo ina la mai mo ma la fa fo mai le neva nga ole to Radio Samoa fa talo fa tole maro le tino mai mo mai Samoa tele tatu obviously mai Samoa o lo tau sinio le tamu sanga ya le va tu la score mai foi ya au Malisi Samoa lalo le pau titia malole se fo le tai ofo malole sai lo so la tawai ya balo fo tau tu tatu tu le ba ngal tai au tu ina sa tu tatu fasalonga nei le malai mangele I man ko rovo so lo penan fa nga so lo tatu te fitu bani tu langa lo ile ta longa amatal tai au ni skolan luar Malisi over leile le kiki se fulma luar Malisi Samoa lupe soanga au Kilani le ai o le au pilfilia Malisi pe on le tu tong vale o le screen le mai mo mai le tunu numero somaltasi pe losi taupo numero 5 Dan Patricio numero 5 BJ le master for alo Samoa talo te to fitu fa malo le tunu Samoa numero 3 Steve Dylan Tomasi o le lato numero 9 Lami Maniti lato numero 10 Fautua Paulo numero 5 pe Peniamina vai vi numero 2 fala Nico Simi numero 1 Alofa Sao Paulo Luteru ia mal numero 3 Wally Tau numero 7 ia Jovi Mangalongo numero 10 Ero Rafaele mal numero 8 Daniel Galumanamana o le lato numero 2 Samuel Patricio faiaonga ulu mo le au ale Malisi Samoa tapunu o manu Roger Warren talonga lo fanga solo le malai numero tasi talonga lo fanga solo le malai numero 2 pa pedafo male numero 3 Malisi Pacific Sevens o le lua fe lo sumar fa lupro soanga mai le 2 tomatau mai mo mai le tunu le vanga le tai au pasika lupro soanga le po mai Malisi lupro soanga le polo le lei pui atal Malisi Samoa le tu o lupa soanga le tu tamatau o le malalo faga solo le talonga le vanga le tai ao talonga mo le o le tamansanga o le Malisi Pacific Sevens o lua felo sumal fa va vai tia o lo initial o Samoa sata alo le teto fitu fa malo Samoa o lo talo mal au Malisi pe le sunga BJ Lima ya BJ Lima ya male numero 5 le o salasi mo lenga skoa le au Malisi Samoa mata ko fiu ngal tau tau ni tawai wigol tau fa mo wino mo Kilani mo le nei sto na io la matelen au le tau se fulma le ma o lungo le malu le e mo au Kilani le so se fulu mo le lua lona mo lalo tala fe ngale le lava ya mo le tamal sanga nei aso ato la vola tau le Radio Samoa mo fa fo mai le tunu ia se ia mai ala fo le tamal sanga ia po ai a sola mar champina le Malisi Sevens Pacific Sevens o le lua fe se fulu ma lua fe lo sumal fa ai ko se ko lo ia male numela I think numero sumar fa tia le numela sumatas lewa numero sumar tasi o le awa Malisi Samoa se o vai atu le sunga pelosi taupo skola tolo ina Malisi Samoa al watu le a over le a taupo Malisi Rugby Club
Tawai le o tale afal talonga ma tango fieta penanga le aulia malanga mai Samoa malisi pe ona mo ia la tu skoa e tolu ile afa bobo talo. Tasi ne o malosi o le tamasanga mai se lava te to feature fai Samoa. Ala ne malisi Samoa lo pa wai mo fa mo boy. Ale malisi Pacific 7 so lua fe lua se fulu mo fa o niso tatu amsi mai Samoa te lo le sai lu radio Samoa ne vai aso. Ala o si umu ia fa pena foi o lo ele au o le champignon lua fe lua mo le tolu. O le malisi Pacific 7 tamauli mai le pe sale lo longa. Lo ye for le tatu au masi mai America Samoa. Ale malisi America Samoa. Te le lo taba te patasi o le sipoi au malosi o tamusanga te o fitu Samoa o tatu au mana le ola tau sinio ia mo sa le champini o le Malaysia Pacific 7 so le lua pe lo suma fa le mano longa ta longa o lo fa le malai no tasi il tempo de o isi mala o ista longa lo fa malai no lua mo le sile fio le tunu e tolu tatu malai o lo fa ngaina mo le tamu sanga ile so o le ta longa lo fa ile malai no lua le va yatu o le pool e lo ta aloi el awal New Zealand Fijian ya malota hu rugby club el malai no tolu o lo ta aloi le awal mwenga le twai rugby football club ya malai au ale new edition 7 so ta longa mana lo fanga solo el nei ba ngol ta au e tasi le au le na mau nei le ta au ele o mfaina ba mai o le au le Wellington Flyers pauna le au te lo ele o le na fa se nei ta au o le mfaina pa mai fulu mali ba au la tau sinio ia mo sa dio sampini ale Malaysia Pacific 7 o le lua fe lua sumal fa afa lona lua talonga lo fanga solo ile malai no tasi ile ba o le Malaysia Samoa male au lupe soanga au kilani le malo si va ya tu le malo si le fitness el au Malaysia Samoa bo telo telefoi le monta alo malama le sta ta alo itona malata si le va ngol advantage el au le Malaysia Samoa le monta alo la to telo au le lupe so anga oni so alo Samoa tono ni sele nei ele le telo tu fa si la to au tawai le vana matala fa no lua a o le ua to la sia e Malaysia le numero sumo ton ya le la lo ko o le fa no score Malaysia Samoa le la to numero football tolu pay on Steve Tomasi numero sumo tolu Malaysia Samoa le ua fa nei score Malaysia Samoa le ua yai ile ne ba ta longa lo fa numero tasi dei ta au ai nei swing mo mai fa talo fa tole mbalo na tuno fa fong mai mai Samoa me ba ngona tai au o leo tili tilo atu o le draw e teno tatu au lo fa ngai nel malai no lua no tas no tolu ai le se pole ai wa o telo i la ba mai le fa nga solonga la so anto antitia mo ria mai tatu au ia mai Samoa le o ta alo no tas il tempo nei lo winga e o la fa mai mo le tuno fa nga solonga pe asao mai e la to pu ia mo starting of finals le foi aso o vale a alta tu o vale le score ia to fa polisi do a Maris Malaysia Samoa le tu tombatau Lopel soanga mangyang le tu to vale a fole tu Lopel soanga lo fanga solo talo ngol numero tasi lo fanga solo ma tango fiel malu le tai ao bale baba ya tu le tau talo sia ia fa pe le tau le so to tia ia wa fo ia fa anga tamo lo fanga solo ia mo le Malaysia Pacific 7 so le foto sanga lua fe lo sumal fa to mo already Samoa for lima e tolu amo le malo le tino ma mai ta to fa salonga lungo Facebook ma YouTube already Samoa e so se va ngor kilope fa tano fa tu dal bokala me ma lo la per sui fu mo ria ia le tino la fa mo di no foi la mai mo ma la sila mai ele to already Samoa fanga solo ia le Malaysia Pacific 7 so lua fe lo sumal fa Malaysia Samoa Fasala lo fali ia le au le Malaysia Samoa lupe soanga la jo pasinga le tu tonga vale le ai misi mai le pasi na forward fa au fasala lo fali mo lungal pue PJ Lima fa sa atu ai ole tu le manu
Tasile ora Samoa talo te fit fa malo le Samoa tia. Julanga lena lo i le ua malisi te ole nei te vai le matanga ni te sanga ole mana i o so ta inga fo i o tamatua i le ua le tatu le ua malisi. Ia o disi fo isa ta alo tatu te fitu pe na ye. Ia malisi o tamati fo o le ua ngai me fa wa le te sanga ni te sanga o malisi. Mole Silvio le tunu sa fatasi atu le fa ya o lo tatu mana Samoa le to tuar with Samoa le sona nafi. O le ua i le tunu nga mai ale tamusanga i le so. O le mawhara whai loa i le tātou au le manu Samoa ia wā tamarasanga le Oceania ia toi sa ilia isia o le tātou manu Samoa ia mō tamarasanga a le IRB Sevens International pei o na iai talanoa i le tulanga i le tamarasanga IRB Sevens o le nei fwoi season o le amata e amataina i le weekend o le Barcelona Strotefulu i Dubai o le vai buona po o League number 1 ia o le tamarasanga IRB Sevens ia Paulo vai ngau le fenta mai mole tunu ta mon Samoa ona le oisia mon ta mon Samoa lungol ta sanga le ile vai ngau li ia fa penga fu vai ngau tuma tai fa wa ta longa ile malai no tasi ile va malisi Samoa ia mala au lupe soanga au kilani le manuia le alpau ile score le score nei le ia malisi le ile fotul manu lupe soanga balla to passinga the late tele pui malisi Samoa le mai atua o lai manelo sfa mai lupe soanga ia al pui ngale ia le awal malisi Samoa the late tele fa pena for time attack ai ma moela tole polo le lei fa tirino talonga pe ona ia le nei vai ngole tai au lupe soanga ele tau no baile lisi tamata alo le lupe soanga ma nei le po numero 5 10 part of sio le malisi Samoa Tomau na yele lupe soanga le polo. Whanga solo la to passinga le tutonga vale. Sawa ngele kingo le leilanga. Ai sole kafe. Oi ya, oi kafe fe. Mga ipanga si support Sevens rugby. O le support ma le speed. O mai nga tau na ia langa mga ia la le kamo ia kor kingo le leilai ho. Ia panga ila si support Yo, tasina vai ngole mai to ina le fita le metone yes. Ia matua i lava le mana va pe na ta o fo eni so tatu o na nga imisa mo le so nafi. Ia lava le mana ba. Fasala la fali le au le malisi, masala po ina o tama le ai lo isi polo. Fasala la fali ia le au le malisi Samoa. Talonga maboia mo le nei aso na winga miale aso o whanga solo le Malisi Pacific 7 so lua felusu mal fa mo fa fo mai le no tasi malai no tasi lo abu da troi fa salonga radio Samoa o ile sta longa lo whanga solo malai no lua i lalo atu le tutonga vale fa pena fo malai no tolu ia o malai o manalo o whanga solo ia mo fa ngai na mo le tamasanga o le nei fo itaia ma to da fo ta vai le wa mata na va ia tu a fatu mulia mai fo le ngai mele malu tatu wa tunu tap po ta longa lo ile so ya pe on mono mawina I le nei fitai au il tapo ingal tatu watunu Luper soanga o tonal malai fanga solo le tamasanga bole talonga mo le o le tai au le ba luper soanga mala awal malisi Samoa sta silo tatu o msi mai le tunu ya manuia le tapo inga le ngato fi anga o kalapu foi ya mo tatu au msi mai Samoa le lo tau sinio mo sa lingo sampini o le Malisi Pacific 7 so le lua fisu malfa Manuka Rovers Rugby Club 5 minutos mai le Auckland International Airport. Bol fa fo mai le tunu le tui saute o Aukilani. te lo vai lo te mamao na mai lo ta longa le lo fanga solo ia a o lo me tawina pele tulanga le lo ile pui mai au Malisi. Ia o ta longa le I la sia la valu persona le desco. Vai atu le a fasala le falista se player ale Malisi Samoa. Tasile manea ese mai la ole Malisi Samoa le vai atu a te tia pionta o ono ole aude nei ole levanta alo fatasi tama lo inga mala lea lesi player ile ta alo. So ole le leila ile ngato le lanto temi o se fa e pe amor polo. Ia a le taimi fol puinga e le osfa yatu a lupra soanga manga ia le sawasawane ale awal Malisi Samoa le tu tama tawal malaya ko kami mai ko kong mafa sa sawa tu ai o ai ka fe ia o ko land foi lalo le po o le limba ile o scoa Malisi numero fitu
Number fitu Malisi score le sila to score pe ona yai le nei time o le tae ao se o vavaia to number fitu Malisi Samoa o le lato player o Jovi Mangalongo. Jovi Mangalongo Malisi score na Malisi Samoa. Ele talonga ia nawa ile mai foi mal fai le lofoli. O mai ai maleta mo Singapore le talonga boboa. Ya ile field number 1 balai do Baltasi. Ya bole nei foi tai au mal tu mo le Samoa. Tawai wa mato bele tulanga lo yele mana ia te lo aule Malisi ma Samoa a fa pe o le alu le la anga yele ta alo Malisi la mutanga le nei a tamsang. Ele te tonunga o le a mafai ona la tu la sia. Ia sailingo tatu sapini. Au malosi tele ia au lo si mai Samoa mo le fa mai le tono le ngata le sampina lua fe luso mo le tono le Malisi Pacific Sevens. Le tamauli mai le feanga sa le longa le mo tele sala fai. Ia fa pena fo ile te patasi o awa nei tatu fa longa a mai results mai Samoa. O awa nei tau sinio a le o leipo o tu. Ia o lunga lava ile top 4. O le awa le tamauli fa pena fo te patasi. Ia le ngata le awa si umu au le leia au uma nei lo masi mai Samoa. Ia fa pena mo tanto o Malisi Samoa lo malolan ta lana talonga boboa. Ia pia nei talonga lo panga solo. E malai no Maltasi. Fifia lenta e aba mai atu inisi tamatoi lo Peleki, Tain Randall, former All Blacks. Ia fa pena fo inisi Santa Alo. Ile tato fitu le mama Samoa le tele tu sanga mai sila pai fale. Se tulor suafa. Ia manisi o la tau sa fa pena fo o na saina lo su o le tai au. Ia matau avele ngole tunu I talonga fa va malol tato fitu. Ia lo iai umal tamla sanga nei fo tai au. Awa si ubu tawai le wai tono le malai no Maltasi tau nei. O le na bol tatu avano le son na fi mala wasimu o le tala la wasimu o lu Maltasi la nga mai ai le tamsanga ni. Ya o le talonga lo lua na lo te vai atu se mai le talonga I le nei vanga le tai au I le no me le lua o le anta al le wata alo mai ai ia le aule nei si umu o le talonga le sa te lo talonga le sa tu e fai o le malai no me le lua ai ona o le fata smite au le Wellington Flyers le o se mai talonga si umu stasio tatu o si mai Samoa I le malai no Maltasi pe ona mai mo mai le tunu si umu la tu toninga short la no me mata ia mal top lan sama ia mal au la tu ta alo te lopo le au le so ki kilo le so ti tilo langa il ta longa le na tu e fai le malai no me le lua o le au ma lisi New Zealand Ai nei fsu e kala titi lava on fanga solonga talonga ona wale fena o Wellington Flyers The Monaco Rovers will be on field number 1. Field number 2 will be AJ Pellet Pariva versus the Uso Kalfani on field number 2. On field number 3, the defending champions in the Coconut Production Tamoli versus Otahu Rugby Club. Tapena ipo tatofa mbole. Si umu stasio o Malosi mai Samoa lo tusi niol tamra sanga Malisi Pacific 7 so lua filosu mal fale tu tonga valal malai la tu pasinga o watu Pe ole mopa New Zealand. Ya jelole aule Malisi New Zealand ile tu tama tau Shortland papae pa na ile watu la tu numero sifuri male lua So Malisi New Zealand le tu tama tau si umu Os vai nga si umu lato numero sifuri pasi atu toni ola lato numero sifuri numero fa si umu ma na ele ma atu o pui atu Malisi au kilani ya pe ta o le kele support mela le ngo fa ko titi support ya mal fa popo mal sawa ya mal fitness ya ngau skoma bol ta lo numero tasi ma le numero suma lua au si umu ta to o si mai sabo bo skol la to il ta lo fa solo Vai se vole mana yo to fai si umu le wa amatala talonga o vale atko Le Umuenga Rugby Football Club e se fulu malilua. Talonga fai le numero suma tolu le mo fai unga new editions for fit to le Umuenga suma le lua mar malo new edition la talonga ma le Umuenga fai ile malai numero tolu ya le o fit to au si umu Lo ta alo numero tasi male au ale Malaysia o kilani pe mai moba ile tunu le nei time yo tai au fa lo fa ni so le malo le tunu fa fa ta smai fa sa longa radio samo no Facebook ma YouTube ile nei fo time o le tai au
Malaysia Kilani. Bisi la vanoa. Lato o se whainga mai le tū tamatau la malai. Te tonu o le leina nufu nuora iei le o se whainga Malaysia au Kilani. E le lato talonga masi umu. O lo whasongo ngasolo i le numero tasi malai numero tasi. E mei taimi o le tai au. Si umu fitu Malaysia Kilani le ai. Ia o tātou iei nei toi minuto lo toi o le afa mua. O le talonga lo whanga solo i le malai numero tasi. O si malo si le Malisi. Maria sa male afa. Si umu. Ma nei ale sau o si umu na kiki mai le polo. Tasi ale vainga ma nei au ne tātou sa mo ma tu foi o la tau nei ko kiki ka alo e alu tau sanga ato ta alo fatasi ala tau nei. Ele va vai atu la advantage o tātou au nei mai sa mo foi lele ona e ka alo ai tau sanga ato foi lele malama umala tau il ko inga ka alo. E lesi play am. Mana te le tulanga le wa fasala ia au Malisi New Zealand ia le wa sauni ia le au si umo tonu polo tonu line out. Dalam momo ta longa le. Ole unga na talonga sa fa le numero tasi le afta ma vai tu nei Malisi Samoa fase folu luper soanga le ai ile talonga afta ma vai tu nei talonga lo fanga solo malai numero tasi le olo mai mo mai le tunu lo ta aloi se tasi ta tu obisi mai Samoa la si umu malai Malisi au Kilani si umu e fitu au Kilani Malaysia au Kilani le ai os fainga ma nei le sawa tu si umu numero tasi si umu ma nei le malosi ba fa sa sawa tu ai o lalo le po numero tasi tulanga mana ia le tau fai me si umu le ni tai o le wala sia ia le score la tu numero tasi lua ia score si umu i le tai o le ni i le afa mo talonga fata tani la le po ala o tama fai ona va ia tu ia lo tonu mai la o si umu numero tasi si o si aso folau le ne score ina la tu score le o vai tu numero tasi na le o si umu numero lua ne one fa fau numero tolu e tene au na numero fa James Mamai Ula o le numero 5 Ben Pelone Motu ma le lato numero 7 Motu o Petai numero 8 au vaenga solo e pati Motu le numero 9 tauvanga ko lena i le numero 10 numero suma tasi Faith Olivia seu talanga peau ile numero suma lu numero suma tolu Dion Pula numero suma fa Feso Tavita ma Penelli o Petai ile numero suma 5 si umu o se whainga Malisi au Kilani. Numero lus fulu Malisi le ola se linga score si umu. Score mo bona ki Malisi au Kilani il talonga lo fanga solo malai numero tasi mal au Malisi mai si umu il tanto no i Samoa. Le was from fa ia si umu ia tali le ale po Malisi ia la to score mo la tu numero lus fulu Le manuia le Malisi Samoa au Kilani. Tabai o le si mo se tasi le au le lo ngai mai fo ia di so alum to fa no tatu tu sa ta alo tatu te fitu pena i o peta ia va pe vo ia no ni fa fo iso la tu le sa ta alo fo tatu te fitu alo ta la fa talo Afa momona talonga lo fanga solo malai numero tasi le va le au si umu stasio o masi mai Samoa ta mo sanga Malisi Pacific 7 so lo fa lo so fa lo ta alo male au Malisi au Kilani full fa ia si umu lima ia Malisi au Kilani ia tatu ia le talonga ia talonga lo fanga solo numero 2 fa pena fo numero 3 ala ton fa lo fo il tanto proclame e fa ilo ia risalto talonga mai ia tanto no mai tanto official night time is the only light we see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stay by me. Darling, stay by me. Oh, stay by me.
Mole Silvio Tino se fulu malaiva aulo fanga solo Jasil awole faiona awe mai ala awole Wellington Flyers pe ona fasil sila nei taia pule ai lo tausi o mai ai Champini ole lua felusi mal tolo Malisi Pacific Sevens the Coconut Productions Tambauli pa pena for New Zealand Fijian Marist Rugby Club Samoa Luper Soanga Male Otahu Rugby Club Pool B Loto sino mai le Marist America Samoa na waka New Zealand le wenga tuai new editions ma Wellington Flyers on aula le fan fatis mai lo wenga alfa aulo loto sino Pool B Pool C Bula Bay of Plenty ma opo Samoa New Zealand Ambia Auckland Maroons Fanfa Rugby Club New Zealand ia ma le au si umu ma le Pool D o lo fa penanto sino ma le Tapatasi AJ Pallet Bar River Blackie Yes New Zealand Manuka Rovers Uso Falfanio Pool Zumana Aulo Tosini Omayai Ya Mole Silvio le Tino Fanga Solo la Famuli o le Talonga le Malai no le Tassi Lo mo bomba le Tino Baba Yaku e lo ko land by for this score si umua no le suma Tassi te vai leu to la sila ina score ele yama le luas fu se ke le Talonga ma te Talonga la Falona lua no mele suma Tassi o le awa si umu le sunga ya Faith Oliva Faith Oliva Leo skoina le skoa le awa si umu ele afa muli o le Talonga lona lua leo Talonga o le taiao fanga solo ele malai no maltasi malo fa tele tunu male mai mo mai le ngati lunga Facebook ala YouTube ro de sabo ia ana fa salonga tu sao ia wala foi a tau manga o malava o le Malisi Pacific Sevens o le nei foi tu sanga o le ngalo le tunu o le atau tu lava le Samoa se ia o lava le time tau lunga il fa moi ia mata tu lo ai foi po ai la sola Marsampini o le Malisi Pacific Sevens on le foi tu sanga ia ai fi o le fa mai le Champino lua felo so mal tolu tamauli mai sale longa pui lan Champini mal nato sanga mo mai ele o manuia al pau il score la sena ia la ua si umu so si umu sumalaiva tu mau ai lima o le Malisi au Kilani ele afa mo le talonga lo fanga solo malai no baltasi Malisi au Kilani sao atu kama fai mai le siva le la Malisi au Kilani ia ai ua le fai ona sao mai la pasi manua tel polo tua o le tasi au malosi o le tamasanga nei la mai tau le luatau sanga taluaia tia le o le aur kalapu le o fanga solo ia le tamasanga le Manuka Rovers o jelo se tasi o la to player o tasi o Samoa le sunga ya so fai maka le o filifili le au New Zealand na mau le lisia le au New Zealand te fitu mo tamasanga matel va se fola stolse folu i Dubai filifili se tasi na o Samoa le sunga ya so fai maka o ia le taalo le aulea le Manuka Rovers lua felusu ma lua Champini na lua felusu ma lua fasol ma lua felusu ma tolu tu sanga tia tunai Champini el tamauli ya le la ka ko baba wai le la sola ma Champini le tu sanga mana ia le to la sia o si umu ma sforu ia la lo pau manu ia fu ilaa ya fitu fa pom mole o si lua sfu mole ono si umu ile afa mole mole talo ngola fanga solo male Malisi au Kilani e malai maltasi wa matan sunu mole la ta vai ma le fo wingal tau le pe o nei le tau nei to telefon tatu tu lo wa matan nga i mai e mai moi na tatu talonga o le felanu lanu wa ina wa ele malai le nei tamil tau le ngata o tonginga au te tasi le mata ngo fio tonginga au te tasi ya fa pena fo le mano le tunu o le wa mata nga i mai tapo ia foi ia fa anga tamora nei aso mai fio anga fa pena fo kalapu o lo tau sini o mo le Malisi Pacific Sevens o le nei fo tau sanga lua felo sumar fa ta vai le batu batu le aule si umu o la tonu le fitulo so tu le tanga tale le fa mo boina pe ona a matal talonga ki fa a ki ngol polo ai mo le tanga tale pi po mo i o le ka mi alka o te loa o tasi le manga o te loa ma le o mai mo fo ia le faya onga ma le o tasi le manga o te loa se sila ia faya onga e manga mien ka ko kama umi fo ia wa le to bo bal ko ngal vai kamile ngai si pai ka Mikael ai ko e mo ko lo si
Ya si umu pule a ko ko malai pule o ko malai nga o makwai o ba kele ko Ko le le ko lo bale si umu le po. Patalo fal cha poinga la fiango si umu ile atu pele Samoa o lo to mai mo le tulango ia le alo foi ma le tamfainga o alo tamfana o la fianga le cha o mai si umu ia le na ua fa solo atu in ausia le sala pe ko ki a ko se furo la tu ayo lo ia Wa fitu fa popo. Mo fitu. Ia le nga le lei ya fiku markele o kele Ia, ayo si umu le ta ao mana ia baba atu wa pe o le tulanga na ia le ngata in the lei o umi tangata sawa o le fitness o me umana lo baba atu ai ile le lei tele au le si umu Malaysia o kilani la tunu mele balu mal la tunu mele o le mele su mal balu pe se ka ko baba ile o ka mai ye nge fa sala la falile au Malaysia o kilani Nai John Mino Jolo Toyo le afa mulmuli o talonga lo fanga solo malai no tasi. Talonga male o le talonga a tananga tia mala sunga male pokala me fifia mai mal aule asi umu. No fa longo atu pe for nga mai e mana ia tele le nga ngo lai le au e kalangon gumel kasi. Kalang ngal kasi al gumel kalangon ngal gumel kasi ya. O le tulanga na sa ia nga ia tori pulenga le sona fia mai for kapteni na jo ina ia foi mai o le number tasi alo ngai mai ale number 2 ton talo no e is wa fa fonga tu le fa mai o nga sui fa mai sui sa mo le hockey a ia lo scholarship le tu bal number 5 o le mo le malu se mo stiti le master le luma i o tia o sa fa mai sui o sa mo ile au ave vai ole au hockey sa mo por sa si inunga ko ulan malo foi o que nós so tanto a Paris Pacific Sevens ya na o vale si score si umu wa kidinga dunga ile tulanga lo ia le talonga lo fel numero tasi ile nei time le tai au mana ia a fa pe ale tau le aso ato ke ro mo kwai mangai ia mo le tamro sanga le aso a jetia ta vai ole matua i vava ia tu le sau si bo sa o le tasi le te lo pasi bal fase fulu ia si multa ole ni ina day e va la kiki langa le fa ko adua ka longa le fa ngasolo ai o mi ale aso e sa ola o le kas o le kumbel fiku le asi o peta le fa sa ta alo ka ko mang sa mo sa le sa ola ni ia le lei o le tasi vai ngata wa te loa tamata al uma o le amato tu ia le la to fai be le lei wala le lo mai mol fai o mal pulen au tato marsamo o te loa o le amano le e ma kwai pe fo mai anta ngata ia the best fai ia ona wa o le uma no tamo sanga le so ia ma fili ai ia tato fitol marsamo io le sa no le to fai mata bola sona fi o nei e le ofengo fiel fenga fikilinga ono le uti tilo fo ile ale pono tam sanga ole la ngai mai ai ia e baba ai fo ling tam ti wal tatu tam sanga wal tatu o tatu tu tatu tatu fitu o lo ia tam ti o le wa uma ona sile fo ile tatu fa ia o ngai Samoa ai lo fa ile pa mo tatu tam sanga ni lo no winga o lo ia ila ni si sui po ni si alo tam fa no tatu wa tu o le o lo ta alo tatu tam sanga ni o la ngai ia ile tala la tu mata ile baba ai fa ia o nga ya wa fo tatu o le tam sanga lo senia le tap na ti fa ngata sanga sa Pasa la tu sa le Radio Samoa on Facebook mari YouTube mai le malai o le Manuka Rovers Rugby Club le tu I Soutio Kilani pe ao ka ko mai wa vai to vai ole o mai to ina tu le si tu le tuang vale o lo fat se mai fo le ale sunga Stephen Pithin o sita se fo tatu fa o ngale se tatu te fitu ya alo e fo ini so kala polo fa on fa o ina pelon talin talonga numero tolu o le tai ao o leo te va yatu I le fanga solonga talonga le malai numero tasi o le ta alo le Blackie yes New Zealand male Manuka Rovers tasile a Malaysia Challenge a Manuka Rovers o le aulenal kalapu nei o fa ngaina ia mo le Malaysia Pacific Sevens o lua felu sumol fa I le malai numero lua ta alo ai le AJ Pallet Bar River o sa lo posta silo au fiti o le ta alo ma so kikilo o yo talonga la le sa tu e fa numero lua le fa ma tu nei ya
Bale malai no tolu ta lo le Coconut Productions Tamauli ya malo tahu rugby club o talo mo bole Tamauli malai no tolu ai bole malai no tasi lewa ngai mai ta tu au leo le ato sio le malai no tasi Blackie yes New Zealand male Manuka Rovers ya mai mo ato le tino Blackie yes New Zealand la to short la no luli mal top la no luli le Manuka Rovers ko ngale Manuka Rovers ya Sampini leo kalapo au kilani mai to sanga mai Ole aula le no ta wa ti lenta lo stasio lo sa mole sunga ya so fai makalo o piki ni sira la tu te fitu fa va malo ia wala mani ia tawai o tasio ta wo yo ia tam sanga o lo va vai me fu ni sira la tu a me sila tina ino lo tam fa no ta tu otru so tasi foi la le va ngo kalapu man tu vola kalapu e ta alo tu sanga uma so te lo mo le kalapu le Manuka Rovers mal la tu au je le fa ka me ka alfa ka sia ia tamane te lo fo stasina advantage mo la tu fo au le la tu sino mal no tasi Manuka Rovers, while Blackie is New Zealand. Manuka Rovers. Next round, ladies and gentlemen, on field number 1, New Zealand Fijian versus Lupil Soanga. On field number 2, supposed to be on field number 3. Now we move Nawaka New Zealand versus New Edition on field number 2. Wa te lo va vel fa solo ngol tam sangal tau le ni wa le titulo tu wi au le ma fa yon tau mai le pa ale awai mai le au le wingo au uma le sa schedule le ta alo mal au na manu fuala la tau pela na ye ta longa yo mai atu sang lo na lua mo le mai mo mai le tano Papa ya tu ile minu ja matal ta longa la fa mo mo ta longa lo fanga solo no tasia titia to fai ka fai malo si uma awa mani te lele ya puinga fo ya la wol black ile pu mele Manuka Rovers le nei ta yao e alo le fai nga Manuka Rovers sa bol passing ale Manuka Rovers la tu number fitu le fo pu ya tu le black yes New Zealand fa sala lo foli ia lau o le Blackie yes New Zealand i lo ngā tontonu malai mā ngā ia le wawe whasala lo whali lau o Manuka Rovers awanoa mo le Blackie yes malato pasinga le tu tamatau o le malai whaapalasia tuel numele fitu le ai le i lunga lenga score Bawa la tunu mele valu matuku atu yol tuli manu la tunu mele se fulu male no mele se fulu sko bo bol talo lo fanga solo malai no mele tasi no mele se fulu Blackie yes New Zealand ele yo mal tatu official team list tatu lo fanga solo ile nei time yo le tayao ya o talo ngana lo fanga solo wal mai bo mai le tunu ile nei time yo le tayao so talo nga uma lava lo fanga solo mala no maltasi mo mai mobile tino o lo fai mai mo idunga tu tu ro sa mo o isi talo nga uma mala no lua o valelia atavai o valelia mala no tolu ola le fai on mai mobile tino so ayo talo nga wai afa mo le mala no maltasi Black yes New Zealand fitu Manuka Rovers lea vai o le mantua le o totolo tamauli o le ua ngai mai o le ua suila tu fai aonga o le ua tapenaina la tu o mole ni tu sak wa mantua le tu sanga tu nei na ngai mai le tu fai amtamua o le ua se mai le tu fingfo ya le ua sui o suila tu fai aonga le ni tu sak le se manga mau foi la o tamauli sempini o le Malisi Pacific 7 so lua filo sumo le tolu pe au te lo ale to tolu to fai la tu ina sa mai Samoa e malanga mai mo tama sanga nei a te lo to tele la to foi alo le tulu yo alo le au le fianga o lo tono New Zealand nei te lo le o le fa penanta o vina la au le tamauli ia mo tama sanga lo fanga solo le so yo za o le lo sunga le o te vai o le na fai lo le so nafi ele to tele pe to toru e tama ta alu sam fai na sa mai o le o to tele tama ta alo le au le uma fai ona no foi tono nei au kilani ia le la fai ona a lu fa te sia wal to pupu le tama sanga te tu le samit o fanga solo tama sanga o te lo o le ngatai ia le perform al tangata la vai ma players uma la tau sini o ma kwa i ku ia le ato toa ona o lo o sila mi o mai mo foi ia le fai aonga o tato mara Samoa
Ya wal filial tato man Samoa pe amaya il jam sanga Malaysia Pacific 7 solo fanga solo. Ile ne vanga tayo numero sumber 2 Manuka Rovers. Pasia tu lato numero sumber tasim fa sa auto idalo le pau. Skoma bo al Manuka Rovers. Mai lato numero 2 sumber tasim. Ana ya tu salel tu lang alo ini fa nga solo ngol talong ngol taon nei ya pion na yai ya luwa to tu so mo te tasisko. So, like he is New Zealand fitu, lau more score Manuka Rovers, sauni ia lelato numero tasi mole aina ole score. Now Waka New Zealand versus New Edition. Your game will be on field number 2. Over lele a tule mai al talo katai fitu. Fasolo lava na lele mal tau lewa mana ia vavaya tu amata na suru mai le la. Tarsia e whapea pele tau le nei fo ia so atoa. Ia wha solo taman sanga. Ma tango fia fo le baba ia tu o matua e whatu mulia fo i vaenga umal malaya a te tia. Ele maro le tunu ele ngata ina tapu ia fo ia au ma ia fiu anga te tasi. Ia whapena fo i kalapo lo tau sinio le nei fo ia taia oa. Le leina tulanga lo ia o tolu tatu malaya o le ale mai tau atu lo fatu mulia uma tatu malaya tolu. Ia ile mai mo tatu watu. Sawa tu numela balu ale au ale Blackie yes New Zealand fasa sawa tu ale numela balu. Ile Tulimanu. Mawa let's score Blackie yes New Zealand. So suma lua Blackie yes New Zealand. Aule ia ina la tu score na tu mau ayo le Manuka Rovers ile fitu. Wa te le fai ko fil talonga o lo fanga solo nei te vai le malenu me le momoa. Ini si fianga mai moina le tamu sanga lo fanga solo le Manuka Rovers Rugby Club I mangele nei. Ya ele mama malta to Auckland International Airport. Oina lo yele kalapu lae ke baba ya kwa ki le PCI o ka vale o le moto wile le vai o yo au ka fko wa nga ai wala ke pakal moto wai fa mo le usima o so mai wala le ku va vena o mai il malai. Ia, pawal mo le pakalo tawa le moto wi ai falo bai tuan pal moto wi. Malo la mal se vo malo va tai. O lo nga le malo se foi organizers. Ia, male team atoa lo fa pena na fa foina le Malaysia Pacific Sevens. Le fa ngo fia foi la to favor sa te pena ile nei fa moi. Le o fa nga solo mo le nei foi tai fo. Ta sile va ga le le ni tu sanga o lo ia tatu o foi o tatu so mai fit. Yes, o au nei fitio au e ta alo I nei au kilani le ese au malanga mai foile le mai fiti lava ia au tele la tau nei ia o au lava ta alo nei au kilani masala on tamu sanga nei wo le vai se au mai tonga tia au tau sanga le tatu nei lava au mai nei o tatu tonga sa tau sinio ia mo tamu sanga nei ia lo tuma mai atu le fanga solo au le ese au mai tonga se fanga nei au fiti e ta alo lava tono au kilani nei ta lo fanga solo ele malai no tasi le va Blackie yes New Zealand ai se a ko lo mal ngumel sumal tasi o isole ke fa ya ko le mo ia mal aule ia Blackie yes New Zealand le so ka fe o ka yeso ta vai pena ta o ye se o fa ta mala le ta ya o la ngo le o te titi le atua ono foi ia tu la le ai mai o tatu a pulenga tatu man Samoa o te lo le aule le Blackie a tatu tele no le Blackie tatu tele no le au malosi mai le fe ango vaiala langa o le tasi nei e fio anga longa fo le menel la kapi o te lo la le lato au le Blackie yes New Zealand o le aule a mo alo mafanau o lo talo la vetona New Zealand nei na wa o le se lato score mana ya na wa fo nga mai a tia wa ili final lo fali ta mai a fo ile ta longa le malai no tasi ya pe ona ya ile nei fo tai mal ta ba lo fa tai le tro malau mai mai ya la fa si ta to malo
Toi fatalo for the vai ngona tai ole me moile tino afa mon muli. Ole talo ngona fanga solo malai no mele tasi. E le vale au malosi ale Blackies New Zealand. Ole maua lo o faya o ngai si tasi sa vem faya ngona tatu man sa mo to sang babaine sunga Stephen Beetham Tutia. Ia ole tulanga na lewa me tawina tuai le au va yala li taiao. Ia ole sunga Stephen Beetham. Ia o ia le o faya ngai ngal tatu au. Ha. Malosi tele laulea va yala yes New Zealand. Ile baba yatu ile la to was fainga. Numero sutasi ale Blackie yes pasi mai lato numero fitu. Tu mai lato numero balu. Sawa tu numero balu, sawa tu numero balu koi ku ko le numero fitu mo fasa sawa tu ai no le lainga. Oh ya woi ka fife. Blackie le kele o ko pe ya le si le fu al fali o ya le ta fu a o le sa ab le mai o le kama sawa le Blackie is New Zealand la kuma le polo Yo ia ua mari te lu talo number valu le awayal. Yeah. Sala le leia ia le performance tamata ala umalanga o le no apo ile le fa me na football tato tato fitu pe mai alta mal tamu sanga le so afa mon bula talo la fanga solo malai no mal tasi mol mai mobile no talo umala mo fanga solo mo le sirfia le no lo fa foina el tato lo fali ya male uni la kapia au kilani te lo le telefone le sani o le uni la kapia au kilani yo lo foli lo fa pena fa foina ya le tamasanga le malisi to sa umala Ole tulanga le fona pe ona yai ya le lua. Auckland Airport Community Trust, Pacifica Family Health Group, the Four-Way Connection, the Upper One Kia, the Moana Pacifica. no mal se follow Blackie yes New Zealand le tu le manu atu o malai ma fa sa sao atu o ma wale si score Blackie yes New Zealand Ora se dima fa popole au va yala. ole na ta wo je je nei le tai ao ole vai mo mo le te to fitu fa ma lo langi e hosted Dubai ole ale failar mai mo le te no ta to mar sa mo la ngai le o ye se no ta to mar sa mo international civics ya ai o mo da sa ma to sang ta to nei le ola to ni or ba ngo li ma le ba ngo to mai tai ele vai mo mo ole IRB civics hosted Dubai. Tawai po te le po e ba watu number tasi dale a Blackie da uto yang to tonu. Numero tasi Yo. Kako kaba. ala tasi Kako kaba. ala tasi tu po ala tasi Wa fai de poni, wa fai de poni. ala tasi tu po ole tasi na mana yo tama sanga ne malisi ma sang ba ya te ti ole telo alo sa mo le ta alo ai o te lo tasi tu po is one of them para binga ser sele fo isa nato sanga ba bai ola to ye uia ole to mo le tulanga da ye le sawa ia tau sanga ai ole experience male lato to mai le talonga olo fa so atu ya moniso aro le later fo mo alo le no Yo, te sina vanga ta o pe ona mai to ina te lo fu le vanga le leina o to e mai fa ya o ngai ta matua ia ina ima fai so swani I te mai fo ia pe ona ye le sunga ta sina to mai to ina tuno malai Manuka Rovers malalato was for Inga e le tu angabano malai le later pui mai le aulea le Blackie yes New Zealand e le bavayatu o foi na lato mo le pole o se fai ai lo se fai kolosi le laina fa sala la fali le au Blackie yes New Zealand Manuka Rovers va vela lato avato le polo avano fai fo na la sia le laina le ai to fa sala fo la fali le au manu Blackie yes New Zealand lumo le po mo pela no mo le Manuka Rovers kolosi le laina pe le leona lato fa so le polo mai le vai ngolo iai pe ama 5 mita mai le laina score ele Manuka Rovers
Toi fasala fo la fori la o le Blackie yes New Zealand ma fa sa ko ai male. Yes. Ya leo la sia, hele manu ka Rovers. Ya le line score, but mai tato. Tai la fi mai pai o tato what do. Score le manu ka Rovers. Lalo le Pope. Ova le ovale. Le maruia. Ah. So le o te umistemi o lo o te toi mo le tamarasanga mo le talonga lo whai numero tasi pe ona mai mo le tano e le vale a malosi nei Blackie yes New Zealand o lo whai o ngai sunga Stephen Beetham ia male awal Manuka Rovers o le talonga lo numero tolu lea o whangasolonga o talonga nei fo yaso ia mo le tamarasanga ale Marisi Pacific 7 so le dua whelusu marfa pe ona mai mo le tano e le tautua Radio Samoa nunga le Facebook mari YouTube. Olo le leia le mafo forward sunga leia al just to power pom me ko fa sisi do. Ole wa o to maile na foi le wai pe ona ta foi le o to mau le sawa mal malo si sai ai il te sa mo vai ai ole to mai so na pa wala me al tasi lo ke va ku ai nga pa me mo le poro fa so le anga o e ya la ko Suzuki sawa mai e o fa kingi la le po a se o por ka mo ya ku e o la le po o le la oki ala tasi to pau numero tasi Blackie yes New Zealand wa vai aku ai wa vai nga sa pari ma ala kasi o bobo numero manga Manuka Rovers le kere pui mai Blackie yes New Zealand ma nei al tasi to pau o miang e o ngai la fasala la falila o le Manuka Rovers e kusao al tasi tu pomba si fo alo Samoa sai e suiela le saunoanga la ki e po Samoa fo le o kamaia wa pala kingo o film kwa sawa a kamalaia e kusao wa le sawa le afi a kingo ya la o kinga ai o ya le ai so ole va ya kupona le mele o kupu I kalonga le a pe au te le te fa sala la falia le au Manuka Rovers Saudi Malaysia tatu talonga mo le si mo le tamarasanga lo na fa ele malano mal tasi o isi talonga o mo lo fanga solo malano mal lua mal numero tolu a mai foi fai ungo tatu talonga na mal tatu committee ia ona matule wal fa fo mai mo mai le tano ele nei vai ngone tai au ile os fa inga malosia Manuka Rovers ole makwa I le foi ala puinga ale Blackie yes New Zealand tasi le mata ina tele la va tule au le Blackie ole makwa le ia ole lato pui mai so se kai me se fa Manuka Rovers ele le ala puinga ia ku aku le sawa la le or ku mangu e ke au oi cafe fe ana me la wani fa lo fori o fa sala penalty try. Yo lo no fa por switch bola wa le Manuka Rovers. Wa mai bola tunu le talonga lo fanga solo ile malai numero tasi o le lontolo ai le o tatu talonga fanga solo o le nei foi tai out nisi fton fai ona fa te mai dunga tatu Facebook mari YouTube ro de samo Malola versi 4 tatu fa salonga tu sa mari malai le Manuka Rovers pe ama 5 minuti mai le Auckland International Airport il tamarasanga nei al Malaysia Pacific 7 so lua felo so malfava va tia ya no fa mai amali talonga il va a malosi nei Blackie yes New Zealand ya male awale Manuka Rovers il nei foi taiao ya ole na numero tasi na pe ona mai moatu le tunu lunga le malai le so ala tasi to post tasi foi ala Samoa sa tau tua il tato fitu fa ba malo al tato Manu Samoa 7 na talo mai le awale Blackie yes New Zealand mar malo la talonga mo foi le ale Blackie yes New Zealand ole nei foi taiao ya pela vale ma to ba tato wa tinu o lo fai lava ona e mai moina tato talonga tao nei ia fa pe foi le tibala mai o lo mata ngo fie le ngau wala ia pe o nei tibala mai tulanga o ye fanga so le tato talonga nei I Manukau ya so me lo tonu
Make your way on to field number 1. New Zealand Fijian versus Luka Suanga. Ole talonga mo moale le New Zealand Fijian. Ole talonga lo dua Luka Suanga. Ele malai numero tasi le ole afanga solo. Ile babaiatu. Asal mai tatu au tonu Luka Suanga la to short la uli. Ya male la to top la no bemata. Ole au ale New Zealand Fijian au ne fiti tonu New Zealand. Ele la to short la luli male top luli foi. Nga solo ia alo Samoa lo te vavaiatu a te tiolo ta alo le al Fiji New Zealand so ki tilo atu pesa au. Lona lua mai o ile so ki kilo ku pesa ala vai. Al tulanga ele alo Samoa lo te vavaiatu le ta alo mai ile au le ale Fiji New Zealand la wa o kongo ele polo kaka kongo la wa ele polo. Ia langa pea ki rapon lu mal Fiji la ta alo mai ai. Fiji atatu talanoia Fiji e pau ane o le au le Pasifika fiku 15 e tausinioa i mea o loo whapenao na tausinioa au te tele langi e le ngata le vaenga o li e whapenao fo le vaenga o te mai tai o si tulanga o le sivanga le leina te vai pe o mai tauina o le lua e foi mole anga i mai mole o tupulanga tala voi o Fiji la tu e mai tauina le tai oni ya matua le fu o ye le sa Fiji au Fiji tono tatu tamusanga nei pe nei fola tu sanga vai o te lole matango fia nao talonga nei o au umata tol Pasifika pe ona tau fo ele isi au tato mai tonga o lo tausinio ia au Fiji msalpe lua e au Fiji le o lo tausinio le tamusanga nei ale Malaysia Pacific 7 so le nei fo i tausanga vai atu tau fai malosi uma au lua lupe soanga la tu talonga lo lua le na malolo la tu talonga mua ia le la tu talonga lo lua le fanga solo lo talo mal au nei Fiji le New Zealand Fijian le lo talo mai le tu tonga valal malai le leile os fai mai ale New Zealand Fijian fa sala la fali le au luper soanga te tonu o le afale tu e score ia Fiji e mea ia fiki pe e falai fo le langa i lungo le lenga ia leo mo score mo o le talonga ia le au New Zealand Fijian o la tu score mo bona score mo fo na talonga le fanga solo mal luper soanga e le nei vanga le tai malai no mal tasi sauni mo le aina o le la tu score la skala le overkiki al New Zealand Fijian fatalo fala tunu lo mai Samoa tatu fasalonga o le tele o tatu au masi mai Samoa mo mai o lo fanga ina malai no mele no mele tolu jelon paula au mai Samoa le sa ta alo ino mele tasi le na ile tai au e ngato le au mele fi si umu ai fa pena fo le malisi Samoa pauna tatu au masi mai Samoa le sa ta alo ino mele tasi ai o tatu talonga le ve mer champigno lua fedo mal tolu Malaysia Pacific 7 le au malosi tamaudi mai sa le longa o lo fanga ina si malai le se me pole le tunu wa sa mai tatu au ia mai i la to pu ia te lola am fai mai mo ele tunu i fa sa longa radio Samoa i stemia munul mai pa fanga sola tatu final so nei fo ya so am yo esa le te vai o le vai nga sidi na ta ua o le mai mo mal to telefo tatu ainga tatu fioanga ia i tonu fo Samoa tap to po le msi mai o tatu au pe ona yai skalamu i tono le afaili tu le luper soanga We acknowledge the support of our sponsors, the Radio Samoa, the Manuka Rovers tongil polo te tonu luper soanga le ai free kick kola la fali mo luper soanga ma na ir sawa tu luper soanga le tu tama tawala malai to sawa la tu pasinga luper soanga ko mai le la ko wingi sa misi le avanoa le luper soanga ma na ir ki dire le tu sa no mele lupu lima le pasi mai polo wale ma wale polo misi ma avanoa ia sa siva pe talonga te vai tu mau ai talonga
New Zealand Fijian e 5 e le overlanto score ia ma le lupesoanga e le i tauai. Numero fala le no fa tu le ano le sa mo le va le tala mai i le au le Fijian New Zealand Fijian. Free kick lupesoanga. Le leile os fai lupesoanga a o le puipuinga mai le au le New Zealand Fijian o le mkwa i le lei a foi. Maua e le New Zealand Fijian le polo. Lato numero 5. Whaasawsawa atu lana ka mo i le unga tunu malai. O vai atu awe lua tau vai tusa mo malo si awe lua i le vai atu a kausinyo uma awe lua i le tulanga le ta longa lo fangasono atu tia. Te vai o le tasile vai nga le titilo atu le whainga le au fiti. Pe i whaar skaiding o le atu te fiti au teli. E fitongi ha i solo le polo i aro lua au ana o solo tangata i tono le vau o isi tamata. E sao le lei ata vai. Le tua le lupersoanga lo fangasono le talonga. Le leil fa foino talonga mai tatu lo falia le uni la pia kilani ma tango fi foi la toto tua mai telo tu sanga vai le jamana sanga la malisi tono ni solo nei lo le leil fa foino talonga oma ya wa foi le matala ma le tomai lo falia o le uni la pia au kilani ya le lo fa foina tatu talonga pe ya ke lo la ma chichi fa po le ku mai lo mai Kene lopo faya onga la au lupesoanga po. Te vai o ia le so sani foi le minga tu tamata ala pela ve. Ia male venga vai tonu awana i tamati le fifeinu. Alo sia tanga ta au ke Roma. Le ai. Mo wala vano mangyang. Pasala la faile au le New Zealand Fijian. I tono le afa lupesoanga lo fangasolo le talonga le malai numero tasi. O lo i se tanto talonga lo fa ngai le malai numero 2 fa pena fo le malai numero 3. O te lo le amba ve fo le fangasolo o talonga o nei fo ya so te tia. O le swinga mai na mal te sanga vai ta vai. Mantua te sanga te tu nei na le lua malai le sa fangasolo. A te sanga de ya le ua fangasolo uma ia malai tolu. Ai e tasi au le mfena pa mai ia lo winga la va fo ila le tulanga la fanga solita tu talonga mole silfiola tunu na te fa manatu o le mai o tamal sanga le Malaysia Pacific 7 so te sanga nei pe ona fa atino fanga solo le so o le a fa la wina ile au le malu sa mo 7s o le au na le atino le ola tau sini o tamal sanga le Oceania e to su e so na vano i lunga o tamal sanga te to fitu fa ba malo tamu sanga fa ba malo te tu fitu lalangi e amata i le vai mo mua amata host Dubai i le weekend of vasa foda starts fulu i ona fa solo le fo leve le isi at no be i Cape Town le na sampini mai tatu mo Samoa i nei tau sanga ba ia o le vai ngolo ia le tulanga le ilta longa le nita o matango fieta vai a lo mane te lolos fa ingalo o le sawa mangia o le lupersoanga ia lawa number 5 o le alo le Samoa le talo le au New Zealand Fijian na was score mai le score na ale New Zealand Fijian mo si di ma fa popo mo le au fiti o le alo le Samoa le o te tala no atu ai a te tia o te lona piki e Hawke's Bay NBC o le aligile o Meni Manase e talo line au Hawke's Bay NBC lena sanina lana ko kalate o sanga le lua fulu suma fa lewa manuia le arko ya lewa tala fa talonga
afal talonga lo fanga solo malai number tasi le ba New Zealand Fijian male au le luper soanga le luai le la tu talonga le tai au na malolo le la tu talonga bua ya ai o lo tu papa ya tu o lo tom fai mal talonga le ya le luper soanga a talonga bua le a le New Zealand Fijian le lo lead el afa bua talonga lo fanga solo malai number tasi mana il tau mata ngofie winga tau tau nei ya bawa ba ya tutulanga lo aga i bai fota lo ngai simbalai ya nga biling ngamele fa mai tapai pero cha wale malo le chino ma lava cha cholo mai sa mom cha po ia foi ia alo le chino I awo fi anga fa pena foi kalapu o le tele o isi tatu o masi mai sa mo lo cha alo I malai numero 2 ma numero 3 ai o fa sa longa radio sa mo pena mai mo mai no le Facebook ma YouTube o sa mo o lo awinatu mai malai numero tasi o fanga solo so pela on tawol taimi nei tai au atitia a maria mai tatu au dei a masi lava sempre no lo fa mal solo au tamauli ma pena foi au te patasi ya mai se tatu au uma mai sa mo lo ta alo isi malai numero 2 ma numero 3 ya la failan mai bola no taimi mo mai ele tu la to pai ka asa mai la to po ya mon sa ringo sampini a mulmuliane taimi o mulmul mai lewa lua ia talunga lupa soanga lan talung mamueli maria lan tomfinga mamua lewa la tu lan tomsanga lua lan talunga lua Ese pai unga tatu talonga mai atu le pleki yes go sumat Manuka Rovers ese fulu maliva. Lo sumber far sumaliva man malo e Blackie yes New Zealand. AJ Pallet Pariba skul malfitu uso Falfani ele Hawaii. Uso Falfani malolo la talonga mastasio o fiti. Tamauli fasu maltasi o tahu rugby club ele Hawaii. Talonga bobola le Tamauli le santa alo numero 3 fasu maltasi ta alo mal aulo o tahu rugby club. O le mo mai le fai unga talonga. Fasu tasi le ai ko se ko lo Malaysia Fiji le o ilano male vale le lali emo kulo bol fa het kia la le fiti kia wo te mo sini mo fa mo la fit fa tari mo la ai no le polo le si scorna al New Zealand Fijian awa o kama fiki jitia o sumbangel kaya o le sikef tiria le mawa kui o la e ngula o tu kofe a kikilo ala ko le kiwa o kama ko rima le luma kongo a kau sole o vaku boys are you guys playing this morning for my oh yes me ai la kama o ka ele na umur ka alo le ma o o le ala o le se senga le o ka ko ku se fai practice fiki o mai sa aga ko ai o mai se ko malai lu persoanga ma de tu tong balol malai mala tos fai nga fanga solo talong al malai no tasi malai New Zealand Fijian fa sa long al radio Samoa mai le Marist Rovers Rugby Club ile tu sautio au kilani Pacifica Family Health Group. to vai tele ia vanua al luper soanga ia ai o fatabala lava la to ia la na la to le sila to papasiga le to e fa mai fit ia la vuto e tom fai mai ole tasile wanga foi le o au nei tato a fiu anga tono au kila nei e lai titel time to fantasia ia o le wingo le tana foi lele e lai titel time na fantasia tama mta alo a fua kulanga isi au ia wa au telo au ia fiti e masani ala tu talonga foi lele masani ka alo isi foi tama sanga ia mai foi tato au mai samo masani foi la tu il ta alo au la ia na fiu anga tono au kila nei de lombe a umiska mi to fata sepe a male lua to va yaso ia to pena mo le tamar sanga marisi pe ona ia so sa le to vai so le ete tengalanga se ka go abi ma fikile avela wo ko e u bolona ai o muta
Balol tapo mai fianga makalapu le tunu pele Samoa o leo maua na Manuel talong mo tamauli ele talong mo ta hu rugby club fasu tasi le ai Manuel fo talong mo tele maua tu talong al tepatasi ele la tu talong po ele la tu po talong mo mabai ya la se fata for committee ya la ko lenda kule FG ole ila lo po o fai si pisi le FG ni kai o ala ko si vale le aso si vale vai campai o mala vale le dai fa mo bola wala ni mala la kapile fa ma ka lo fa mo le le tere la la fiti oje lo ina o la fiti na o ro tonga pe ama lo ba so tan wai o le tan sanga ro tonga na fai le foi na ina le so le winga la na talan le fai le tai au le ken au nge ta aro fa tasi tan mo ape ko sanga ko ka alo e mo ko masangi de le ya ka man la ta aro le foi reflect no balai ya pe ona ye nei foi time tai out mata le to telestime lo to talong lo fanga solo malai no tasi ele val New Zealand Fijian male au le super so ole pe na fa ta vai ta sile mai tau vai o lo i ta alo fiti temi nei ole paspasinga la tu polo paspasinga la tu polo man me foi ala le e uri makasi de polo e alo dua pior ko ingo o popo foi e do ri sipiko e pasi ku sipiko o me o mai se revinga o mai le o fiki ya so ala o le tau sanga o le ala e o ya fiki o masani e fiti e ama ka ngolo ya fiki ya de leil te to fitu de leil fu lima foi e talong a fiti le fai le fa ngol baso nei ta mo sanga lo fanga solo au foi e fu lima le talo foi mal tato bleki mo Italia e fa pena fo au Australia talo Scotland pe au kero engelangi ka alo ma South Africa yo talo fa malona suma lima e a tamo sanga fa malo le Marist lo fanga solo el nei te mo talo te to fitu uzo umala so fa pele tau o se tulanga le tele te loa winga le tau na fa pena na mai la mai tau nei le tai au o la matele lava na award ni so atoa faina o suma le va maru le ea le ma ngai lava le maru le vetela ale ma ngai ale no foi ya il tulanga le sul bar su va ai seki ka ko ale me mana yo le Paolo e lo vela le sa le la ale ma del Paolo te maru manias full tolu no me suma tolu ale New Zealand Fijian tong il polo tono scalamo pasia kuyo le tu tamatau pakar kari mai kasi le ka ma ko vai o kire langa ka mafkanga ngen ka ya na la kapi ma o nga ka ko so le alu pe le FG o la ko vole si FG do e pe ala pa o se si pa o le FG langa la ko ngela wona ko ona il polo le fe ku so la tata fati tali pe ona ta o le lonton wale o ta longo fanga solo o le nei foi tai au va ya tolo on time mal telo tatu ta longa malo ile committee e al tanto malisi ia mon fa foi no lana ta sanga ia pe nei tai le on time mata to io e fa malo te le venga le malu se mostiti man tu le malu le sa la pi mo fo il tatu mon samo ia le wala tu lo na lo le buta lo pelikilo no winga e tu sa taleni ia ai pole se senga se ia level le ia le ateli male la ko le nda ku la ko le nda ku ole se senga ole sa nga ia le mal i ona fo temi wa kapteni le lua fe male ba tatu mon samo aku sa kaminga la e kau ki on ke fongi fole Nokia al bai kai milan ngai lo ka koi iPhone mal smartphone ole se senga la nga sa smartphone mal Nokia ya so ole alu la wala stitile ngai pero sa al iPhone ngai ile 5G ya le marula sa nga sa makale le maria al po fiti ya mau mai ba talo ta vai ole tau na ba wa mai al talo al Fijian New Zealand Fijian male awal lu persoanga pero na fanga solo malai no male tasi ile tau tua mo le Samoa for lima iva tolu mo lo te baba ya tu lo tambo ma tonu la wasi umu te lo talo lo le si umu au malosil nei
mai le fianga si umu se mama ya tu foi dona la tu ta alo ye swing o ta longa ona walen fa na wa mai na wa Blackie Flyer Wellington Flyers wa ye swing o ta longa sa ta fa il numero 2 o lo se mai ya mo numero tasi ya e le foi mo mai mo mai ale atunu ile tau tu ala wedi sa mo ne foi tai o fo so mama ya tu lo tonu le awa si umu se I o mama ya tu ta longa ile malai numero tasi o le ta longa le il luas fulu te se fulu le tai nei o le au a si umu o le te patasi o le ala ke va tia o au marolosi umala ya sa mo le ta alo ile malai numero tasi te patasi ile tu jonga vale male au si umu mana ya mo ya la marka longa le male ta longa le mai mo mai ta tu wa tunu o lewa se va vai atu pe sa ole si umu la tu talonga se toi se ko va vai kasia po sa talonga langa le mau tino le au le tu tonga vale Bula Bay Toi fa sa mo mai le tunu ona leo te titira tu fa salonga le draw na mai le la ifsu ya inga mantua langa le au le pa mai nei tai le Wellington Flyers le tau sui le kiki le fa salonga talonga ile nei tai so fa sa onga mo mai le tunu si umu o lo ta ala le Bula Bay ia ile malanu mal tasi pe mai se lo malu bela suma lua si umu le po ma lo fa tai le fi anga si umu ma le mai mal tapo inga fo o tatu au si mai sa mo ya nawa mo sko mo talonga ma le Bula Bay o la fanga solo malai no tasi ile tau mo o lunga le Facebook ma le YouTube ro sa mo ne foi tai au over led kiki siomo e fitu Bula Bay ile ai e na mai topel tatu wa tinu o ese le mata ngo fia tulanga lo ia le to ese email au si ulan ta longo lo lua le ni tai o ta vai ia o ye le swinga teli la u ye foi mata tu le lunga malai bola se fia tunu na man malo le talongo mo le au malo sinei ma le fia ngo si umul na tu talongo mo tai au nei o le la tu talongo lua le fanga solo ile malai no tasi ole tasi vaenga ole tau o tamotsanga fo ne mata longa de to fitu a tia ia mana tu le lei di se to ia ole di mua defense ole di numero 2 a disapalan lo no winga le amio ia le lei tono malai ku sa peka va ku wa bu au karinga polisi ia ku ai pe au ke ko la de work am ia male ti numero tolu tako ia ma tu di do fa pe kala la foto la sia e si umu liga scola numero simo lua le foto la e martin come il falga tu di lo fa de la sia foi si umu tato le na scola foto il manu le tutto tau il malai tu le vale lei ta vai si umu sumal fa Bula Bay le ai ta longa na lo fanga solo ile malai no maltasi le fa chemal ta tu mo ready Samos Fulima iva tolu amo io e pele fa tu langa o ye swing le anga i mesi umu ta longa lo lu le de taiao ia le wa la sia e si umu ile leina score e lua ia na tau fanga le taiao malo fa tele no malo mai mobile lunga Facebook ma YouTube ro sa mo ma ta ina tele e al fatino ino o le talonga e stasini o tato o si mai sa mo malo si tele los fa inga si umu le leila to pui ele tulanga el talonga malo si ne Bula Bay tasine au fitia o te lole au mai Bay of Plenty le lo to si ne o talonga lo fanga solo e le nei fo i vai o le tai ao
Ya, na ona faftai fo ia tatu company so son mai mo fa salonga radio Samoa le ngata le G mana wholesale also so fianga na loli fa pena fo i tau tu le moana rentals ya fa pena fo i Pacific Family Health Group tatu company lo fa pena lang lang fa salonga radio Samoa on Facebook mani YouTube radio Samoa ma mai le ba korsi umu bawalo awoi ka fefe Lalo kongo le pau le na wa mawai le skoa si Mbale sumar fa le wa to la sil tato le na skoa tawai. O isi va nga lo te tip tilo to i le skate si uburu fa te ore ni. O le fa ngai no la tu tama i Suzuki le wa fa fio fia to i tono le i le ba tangata. Ya. Manu ia fa dal pau. Si umo lo sumal tasi pula beile ai. O le talonga na lo mai mo mai le tino. They take on the tie out. E peso Tavita le score ina score le ale awasi umule ta umatu nei. So ole vamayatu la ya se fulu luas fulu Bulla Bay plenty ya mal awasi umule lo fanga solo malai numel tasi ole ta longa le malai numel luo ile vamayatu lo ta aloi ya le Malisi Samoa New Zealand ya mal fa rugby club New Zealand ya mal ta longa te tasi la malosi la le ta alo malai numel tolu titia te tasi lo ta alo male uso falfani so ta longa lo fanga solo malai numel tasi malai numel luo fa pena fo malai numel tolu ele update schedule leo tu na mai moltato programa nei foi taia so te lo fa fi la fianga male tu malo siumu ele tu lango ele tong faingal tato om si mai Samoa da bola vano tala noi lungo radio Samoa programa fi mai matia tia ya kalangoar go merkas tasile manga le tele Bulla Bay skoma mo Bulla Bay lalo toru lavo de po over lele Fata malal po si umu ile. Le tua tu le ole na sawa tua i le passing al Bulla Bay. Ya mabawa la to sko mo bona na. Loso maltasi si umu fitu Bulla Bay. Mana ia le faitino al aula le Bulla Bay ta vai. Ale mana ia foi pui ngol aula si umu elai tino. Ia ai. Ale mana ia la tom fai ngol la vai fai ona la to pui no to fai ato le Bulla Bay. Ole lona fai lo talonga lo fanga solo nei tai au o mi la pala sol to tuar radio Samoa mo mo fanga solo ngol tamal sanga de nel Malaysia Pacific Sevens o le lua fe lo sumal fa tatu va vai po la solo mo championio nei to sanga tamal sanga al Malaysia I au kila nei ya mo foi mala noa o la fa fonga mai mo le tno ya po ai ni so alo Samoa la fili el fa ya onga malan pulenga ya wale tatu taito fitu Sevens sa manu Samoa ya mo tamal sanga Oceania ya tau sa dia tuisa no mo tamal sanga fa ba malo ale taito fitu ya pe amaria tam fainga Oceania ole na mau le tananga le fa ya onga titia ele proclame fifia mai e faisi fainga tante le ole awala lo asal tatu manu Samoa ya mo sa no iso na no dungo le o taito fitu lo lang ya ya ai le se me fainga tale dik Yoi, olo falong manganga male tatonunga na sunga fiangolo iai e fai me umole susani me le ia teia au fai na finga feeling mo tatu au ya mos to sai dia se vano foi le au smalu pito dunga lalang to tono la fa Bulla Bay o tom fai tuai tatu au nei mai Samoa si umu le fianga si umu na o bratu ia sole e se mo kwa ma nga ia kele foi pinging o skoa le sole kamu ol per kai so foi le ia si umu masalo lei so le wa mawale si skoa tatu o malo si mai si umu le o ta alo malai no tasi lo ia si tasi alo o la o si umu lo o fa mo lia e tono malai talo sia ia ele se manu tele se manu miti o lo ia le tamatalo le lo wa fianga si umu ia awale fa uino la tu le tatu tamasanga wa ava pena ia ti wala bea ai le si tamatsu ia lo winga ole ale faiona
tol foi numbe foi lo la uspia male tamatam talo tamai o te lo le vai ngala naval na e tawon pa te tema pui ngata fo yo tam tala mai sa ta tu ole si mai sa mo ta loi a fam do dia lo astama ia mo fang ta fo yo na mo wala atwanga mal mal si anga au pio na yai e ta la tu ta penanga ya mole tam sa ko fanga solo nei fo ta yao le tala fatalonga ya lo me tawida pele to tele fo la tu o wanga mai to lo tatu mala nei a besel bai bobo ya la fi anga sumu ya o yai ya tam fana tatu talonga pe ona fo ina le tayao fatalo fai bai bobo la tu iso se tafo nei ke lope e wa te manjo fo te tia o fe lava ta lolo ile malo le tu malalai mai bo am fa fo mai o au ya no fi anga sa bo lem fai lava tu ile lo le nganga le loto moni ia matapo ia fo ia lo matam fa nau le tano ia lo fa menan jo bina ia mo fo yo ta tu fi anga mai sabo pero ia tamo sanga de fo itaia te vai au baba ia tu le manu o le alo le fi anga sumu te vai te una le mo fai on te fa o ina ta talonga il tom sanga tu le nei olo na ao le mai tu ina o le o wa mai tua ya te do ai lo telepeia au le fiang ya ole ngana iai chansia ia ma fai ona ba ona fai se tong fitinga te fa fo ile malosi ya mo le alo na le fianga si umo ya le wa mai tua ya fa mo dia fo il talonga no fanga solo ile ne vanga le taia to fa wa talonga ile ba si umo ma bula bay le malano mal tasi si umu o le latu shoreland me mata ma le latu top sama malan me mata bula bay le latu shoreland moana ya ma le top latu sama malan moana mo le afa mo mo talonga no fanga solo ile ne foi bang on the tire lo si vai ngau le opera fitting ele fa ya nga tio le po yesia no ni swalo ni sila e ono o ile la tu si la foi le pe o tu mo pele fa tu tuanga ya lo pa fa na wala tino Samoa no be sumal fa si umu o ia voi kwa manga ya kaulo ke u ko pa u fa ko por fa mo mo awa ya la uta la si le mo super fa yeah ole sa tau final mai la bula bay le tau ino polo le score ya la famela fa di le ai ngau kilo kwa ngai sa ole le ya score kama le se mela le fo ko finga ngai ya nga ko oba ko marki le ma ya nga yo tava ia pe ona fafsinga tulanga il sa le sungal fa ya o nga mo termine o ta pena le sene o le olo tiro pe tam sanga le ta pena ini tamata alo mo le fo tam sanga ai olo ye ma fo ile ile na ia tu le mai ia mo le lumana ia ato no la tiro mai pe ia itam sanga I fa mai ia wale sa dia inta tu tam tal mana ya le so ole o ta alo ya alo o le tino I tam sanga lo fanga solo ia o te lo ma tu ia le anto to ia ona lo mai mo fo muslim yo le fa ya onga male puleng al ta mo Samoa ya mon fi al ta mo Samoa sevens international team ya mon tam sanga oceania pa mai al tam sanga Malaysia lo fanga solo I le nei fo I taiao Bula Bay Babe le oso fa ya tu si umu e mapu e mal polo mal waku mal tu mal fitu te taulo awa kur kama score to score for number 5 number 5 wala awa si umu nawa mau mai le se la tu score ele o mai toina toi la sia foi ele tu Sianga Beach Club and Rentals Siumu ia le line score o valer kiki ol malo motele ya ayal tanto au masi mai samole male fi au si umu au malo si ai se a titia o tele o lo wala ngo ba ya tunei au ia e lua mai Samoa o le malisi masi umu le ta alo il numero tasi ia la tu talonga le wo umanei
ko ma walunga mal tulanga malo si au ai man cholo tau sinio mai se tato mai Samoa ta mauli te patasi ia ma nisio au masi mai isi tato malai o le wingal fam talanga ka fe ai ke o mai foi ka ko finals murmuniani o le asa ili tato au mai Samoa champini ile baba ya tulanga lo il mal losi ia le lose i ka la laka ku ia Antu vai o lele i angai mai ia le totol tamauli le angai mai te patasi o le aula tatu so mai am Samoa a ua lava si umule mai foi ia ma le tatu malisi mai Samoa tatu lo le tulanga le o tapanga o tatu o masi mai a fa mo le tala ngola fanga sola malai no le tasi le va si omu ma le Bulla Bay os faingal Bulla Bay la to no le se folu le pui mai si omu o ia voi va fidiki ko ngol pasi nga Bulla Bay ai la kule maua la vai le fatu mo dia for malai ele ngata malai numero 2 mal numero 3 lo ta alo ini so tantu o mai Samoa fatu mo dia le mai mo le tunu ta po inga fiu anga makalapu ya fa pena foi lo matu tantu mai ngo fa salonga radio Samoa ile fatu mo dia foi e tulanga i tantu talo o mo lo fa nga solo malai mo tasi le lo mai mo mai le tunu ilungo Facebook ma di YouTube radio Samoa nei ta Isi le vanoa o Pula Pei ia o leo na ana polo yo mo le vanoa foi le to ese mai ai el au si mul polo ia mai lunga la tole na score Stimer mo mai leo ungo talonga no fanga solo malai no mele lua ia malai no mele tolu ai o le talonga le numero tasi faisi tele ai si umo leo lo leader la talonga ma Bulla Bay bona i minuto lo toyo le talonga ono fail numero tasi o sia vai ka leo nei tamu sanga te vai o lo i pe afa pe o i nei tamu te manu lua putonga ta alo lo i la vai ta to wa fumai ia awale tong fitingo i la tu e la be mo tiro tatu malai Favorino talonga o malava le Marist Pacific Sevens o la vanga solo i lalo o Lofalia o le uni la kapia o Kilani so e matua i le mato 12 favorino talonga ia lo vanga solo ile tulanga o ile favorino fo e Lofalia uni la kapia o Kilani la tona na lo fapenal favorino talonga o malava o tamu sanga lo vanga solo le so ya ile malai numero 12 Bulla Bay Papio le fa fonga mai ia le manager o le Otahu Rugby Club. Mole ia sumai e bu. Bulla Bay malalato pasinga fatali atu le wingi le tutonga vale nga waku ko mal polo ko kamia ko kongu fa sa sa ku yo lungo le lainga ai ya wenda manga ya te vai ole aris kole na foi atu nei apula o tele ile ile tamata aloa asi ubu pena Olo na mafau na polo i fa fo lo o mal time. Yo. Ya. O fa anga sel fa ta winda o time. El leile mai pema ta alo nga lo fadi malanda kola. E wa moni au fa pe ai le suile o si mo o mole le time na ki gel polo i fa fo. Ya ai le yo le o mal time ya na wa i mal final me la nga ka o kai ni wa uma. Wale ngata ila ilil final la fali awasi foi molona au lunga wala manga kalonga marmalosi umur la talonga ma Bulla Bay e malano mal tasi ole lona fayo talonga fanga solo ole taiao of tatu yele tamursanga fa ba malo le Marist Pacific Sevens ole lua felusi mal falo mai mo mai le tino e Facebook ma YouTube ro sa mo fa au tar fa salonga ta mai ni so tatu fa salonga fa business
No, Bears Yasi le tātou api fallinga o le Moana Rentals o le upenga te whailangi o le moanarentals.com. Ti mana malana tautua matavela I le atunuu. E lefe siringia le au nanga whaamalia loto angalu mare mana male au whainga ruenga loto fe soa soani. Tau sa fia toe mata ata e te tari tonu lava pe a e susu mai. Wha tau sau ta vale I so si tu a inga o ta vale. E matua e mahofa ma e fo I lau a inga male fia I le lau fafonga fia o lana au whainga ruenga. Fe sili mai ona e tali tonu rea. Telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Ti mana o le tali lava o le Ioe. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. O e sauni malanga I Samoa, ma le tualola moana. Toi whawawina talonga le nei fwoi tai au le tautua Radio Samoa nunga le Facebook ma le YouTube o Radio Samoa malo le atunu le mai moa ma le whaafonga mai le nevanga le tai au o talonga whaapsinga ina mo le toi luas fulus tasi 1040 talonga le malaino ma le tasi ta alo ai le AJ Planet Bar River stasio au mai fiti ia ma le Manuka Rovers I le malaino ma le tasi malaino ma le lualo te whawaiatu talo New Zealand Fijian ia ma le au le Marist Rugby Club Samoa ia ma lesi talonga le Coconut Productions Tamoli I la talonga ma le Luper Soanga I le malaino ma le tolu malaino ma le tasi lo mai moa mai ne tunu ne nevanga le tai au tia te leo te whawaiatu tala o le talonga lona lua lea a le Manuka Rovers ia I la talonga ma se tasi ne au mai Fiji AJ Planet Bar River. Ia leua le lewa na mata tatu talonga e se atu fo I Malaysia Fiji Airways na I lunga le na skoa le numera se futbol lua. Numera se futbol lua le wala si tatu o mai Fiji la tu toringa la mumu. Ia le tatu talonga I le tayao. Lima Fiji I le aya le Manuka Rovers. O le mea leo te wawai atu I waalele a Fiji. O mangala nguluri mai langu mumu mai a. Susu yai. Susu yai ma le Fiji e de manuia le alpau. Lima stasi le au Fiji lo tausini o maltamal sanga I le so le AJ Planet Bar River. Manuka Rovers le ai. Manuka Rovers la tu shoreland pae ma le top tustusi pae uliuli ia ma le AJ Bar River I le lato shoreland mumu ia ma le top mumu fo I peona ia le tu tamatau le malai mai mobile le tunu I lunga le Facebook ma le YouTube o le Samoa. Whaftai au nei a fitia jitia. O au manei e ta alo tono au kila nei. E se umai a vaenga au kila ni au nei a fitia lo o tausini o moltaru tamasanga nei fwoi tausanga. Ia ai o le lei fwoi lelo support mai I tamasanga tiko se tausanga uma o mawai. Ia lava tatu au mai fiti ma au tonga tausini o tamasanga nei. Ia ai paula o leo le aini au mai tatu usa mai tonga. Ia o leo pe a ma le tolu le wha au fiti. Leo lo tausini o tamasanga na Malaysia Pacific 7 so nei fwoi tausanga a. Yo o le lango fo ina tatu so mai fiti a le na mau le fingal malpe fa ya o fiti o lo ye toro tam sanga dei ia mana kiki a kwela o fiti le polo le mau mai Manuka Rovers na wa tu la tu was fa inga le tu tonga bala le malai Manuka Rovers ia le ai misia tu le no Manuka Rovers a mau ai fiti on an watu ai le Boeing 737 o fiti la po ala le tu le manu ma fasa sa o tu le tu le manu ma land tu le no nga ile Mangele International Airport. Lua lo scoa fikia. Lua. Mau ole si scoa fiti in la tu numero valo pe na mai momento tu wa no. Au le lei a fiti o isi ya vai ngo le lo mo mawina ile tai o le nei le ma nei o la tu pasinga. Tu langa le lei so tainga o tatani la tu al po mo se sia la tu lua ai fa popo. Kalapule ale Manuka Rovers
Ole lato olo tausini ole kalapule na mataile ta alo stasi foi alo sa mole ta alo tato maru sa moa sfulima Frank Bunce Frank Bunce ole kalapule ne maru Rovers na matamailan ta alo ya pike foi le au kilani NPC ya mafasolo to lava le peleki ya na foi alo sa mo Frank Bunce ya lena ta alo ta maru sa mo malala ne ya maru Rovers o ina mata tuai ya lona foi soifua ta alo ta lo la kapi ya e vai la le mani e tele o lo ia pini fa mau nei fu ta longa mani malai ya lo tam fa no ta tu wa tru pe ale le ya na fa ma fa tu le tu la ngolo ia ta tu yuni ya me fu ta tu ta longa pe on fa ngasolo le tu sanga beli tu sang e la batala ngale le o le malisi wa le te ma wo le ono ni tu sanga fa ngasolo le tam sanga nei o le tolu ni tu sanga so il malai le ai o te lo le lua fisu malai vana mantel kalapo ta hu to telefoni sol Samoa na mata mai la to si foto tu la kapi le kalapo ta hu rugby club le tu i sauti o kilani fa solo no runner reserve mangele ono ole lua felo se fulu ko lua felo sputasi o Waitemata si fo o kilani o dale na mata mai le so foto tu ole afionga ya sabai la uli Sir Michael Jones kalapo Waitemata ele sfulima na sulima Ian fasolo malole lua felo suma lua ole to sangala na mata i le Manuka Rovers le sampini ai le au lava kalapu nei fasolo malua felo suma tolu to sangata tu nei le na solo mal tamauli mai sale longa le sampini ale la ka ko va i poi le la solo mal sampini le Marist Pacific 7 yo fetau ia o to se atu fele sifiti always number suma lua lunga tatu tu madu le tuta wa le malai le ma ole sidim fa pole over fo la tu al pau le tele o to pula benaka fiti pule o ko malai le ngata le babayatu le ngata tupulanga nai matu foi tu asin sino le tonu jetia e oila foi le tau maruru le titi mo le tau mo la tau ya le faila mo tu lalo ia le nganga le fia lango ina au mai tatu fianga ma se la mo fianga mai samo ya le ono tau sinio foi mo tau sanga ne ya so ma na ia tele le anga mai tatu wa tunu e tap tapai ya tulanga lo fa solo tatu tam sanga le tayao le tu o malai lo ia le au le fiti AJ Ballet Bar River o lo fino o toile au le Manuka Rovers ile talonga lo fanga solo malai no mal tasi le mai mo mai le tunu ne tai mo le tayao mai al talonga le so ni ngalo le tunu o stai me le fia na nei Poleono o le a mafana fonga nai e le sunga le fia onga ya matamua o Peter Juna Salima ia le tatu au filfilia mo le manu Samoa tapena ai le au le tunu e mo le tamo sanga le Oceania sa ore ngalo le manu le tunu a mai aso nga sampini o le Malisi Pacific 7 so lo fanga solo le so la mo foi la no mai mo ai fa fokai e visualo Samoa la fa masui o le tatu tunu ia mo le tatu fito le tunu le for tsa la sia le tatu Manuka Rovers ia le line score le fotil manu le tuta o malai le maria la tu al pau tu le el talonga limba Manuka Rovers le o te umista no lo fa lo te toi mo talonga fa nga solo ya ole mata watu tia e pe ya o mai al talonga ha dala fa tatu talonga tavai ole fa le lo mo ya talonga lo ta le lei pa le la fa mo bona talonga lo fa nga solo malai no tasi AJ Barila Male au Malosi le Manuka Rovers Masalawa tu sa already sa mo on Facebook or YouTube lora tu lo suma tolo de asol masino November tato follow ni wa felo suma fa malo follow mo riela tu mata mo amal tato follow ile nga tu mo pa tei for Christmas la ko wa yo o vai ngale leina mo na ia inga fo lo malanga ba ia ina yalo fa no tato wa tinu lo ta pena Christmas vai na i se leni mana i me alo fa tu mo na tamai ti pe afu sa asawa Kalau lewat ke lole alba ile na mo tatu omsi mai Samoa mo bawina lava le lango sua mo le support o afiu anga nei ai ga foi ya wala la to awai mai tono ni sere nei ele tano sanga lo fanga solo ya o ke lo foi ole le alo tabala foi ya paftanga afiu anga makalapu ya foi tembela fa ma vai ko tatu omsi mai Samoa le lo awai mai nei so Iyo ia wa te no wa lama tape da foi nei afianga nei maftanga ia afianga nei awali tatarina masing bayo la tu au ya te lo wa no foi ai malai nei
Ya wale fa uida ko la tapo inga se yo la to taliwa tatu au Samoa. Mana ia la vale malu o le ea ne vai o le taia se fulma le iva le maulunga o le malu o le ea fa mawina mo o kilani I le nei fo iaso o leo te mawai atu pea ma le se fulma le fitu o iei le malu le nei vai o le taia o le taina le tula se fulma le tasi o whanga solo talonga na ona wha malu mai le ma nei la vale paolo ia tala feunga le lei mai sa ana tatu o malanga mai sa mo tau malu la titi amo la tau ia le ma ngai wala nga kamo lo kamo lunga le malai le isi ko maridi a Iyo ai pau me yo tete de mas se pe au ne te utim ia na fa manu ali le foi lai le stam ta alo ama o le ai o lo mana ia mai ngan tau mana foi lunga le malai la tau talonga whanga solo to tasi lava le alo o ta alo le o le awa si umule na mai tu o fa manu lia o talonga umalo te papa atu ia sa solonga le leia so tarsia ia bave ona fa fo si fo le malosi ia mo se tasi o tato tamta alo le au musik mai Samoa le fa si umu le na fa manu lia la tu talonga le na umatu nei jeti ia e manu miti e o tunga tele ia le manu le tamta alo ia nei fa polena foi le tapo inga le afianga ia male tu malo ai o lo solonga le o lo malo si dapo ia tamta alo te mine Manuka Rovers afal malai le tu lo ta alo mai AJ Ballet River stasio o mai fiti ia po fiti foi tono au kilan nei le ola ta alo male Manuka Rovers ile malai no tasi pe mai mo mai le tu lungan Facebook mai YouTube ro Samoa sao mai ia le FG la no muringa se mea ia fiki o uri makasi le polo ia lale wa au ka fe ngumela kasi da alu lale le po ia alu le po ia kakao lo lalo ia le Iyo e tawai wa ka manga kuai le kala malanga mali iyo pupula ku ko le mai e ja o ia malanga mali ka waso iyo pupula ku ko le mai malai ana ia varia talo ka lo paga solo le van awa fiti mole madu ka robos be na yenta nei madu ia al pau o le si fiti fa popo mo le awa fiti ya awala mal tatu tabu sanga lo paga solo nei I le tatu balai mangeli Mole mai mai la tino isa moa lua tatu o masi mai o le santa alo no meltasi nei le tai ao le ngato awal malisi sa moa le na malo la tu talong mo mua ia fa pena fo tatu au si umu lua la tu talong fa tu wina le tai ao nei le malai no meltasi malo umala tu talonga na lua o aulo fanga solo le Manuka Rovers ia male AJ River ia o au manei tono au kirani lo o tausinio I le tamasanga na Marist Pacific 7 pe ona mai mona na tunu ilunga le Facebook ma YouTube ro Samoa so masalo steme mun mai pe amanu ia mai au isi tatu au masi mai Samoa titia ia ola am fai ona fatu wino telo talonga masi na tatu finals I malai no maltasi asau mai ka ko au nga ai ele aila ko amanga ia mai mo mai le tunu tulanga la fo ia tau fai wino tamasanga nei aso lunga le malai te vai mai tau atu le wato ko fo le mele se fu le lua la wa fiti le tutu manu le futu manu le malai mo le ma fa popo tali tatu al pau ole me mana ia va lele ia fiti tamo mo nei lunga le malai umanga mai va lele languludi ia le olota alo va lele langu mo le manu ia le pau te vai le manu ia lo no winga e lo ia se tamala lengo ai fa le aila ngale awadi ia le awadi le kalo le sikai milang uludi kamalanga ko lima kiu lunga all me ai ameka alo pele ova le o kam ale malo e ai kai malo AJ Rivers fa wong talong lo fanga solo malai no meltasi Manuka Rovers le poe se la poseng le poe Aula le Manuka Rovers tia ile tosanga lua felo suma lua champini na le tamarsanga talo stasio le alo Samoa so fai maka le wa filfilia le New Zealand tato fito New Zealand le na release mai le lato au le asona nafi ia le wa le vei ma stasina alo Samoa so fai maka o stasina alo Samoa talo le aule Manuka Rovers ile lua felo suma lua champini na tamarsanga Marist Pacific 7 ora na foi tosanga Mana yo tos fa to lo fiti nei jao la talonga Manuka Rovers asia ti ola tu numela valu
Yo, ngā fo koe e mok fo ile si Fiji Airways I le pou. Ia, ole tulanga na iai mai papa atu salo le to umi stream na mai lo talo no fanga solo. E malano matasi. So e ina lo sa mo fili la o New Zealand te tia le na o mau le so na nafi le ngata le foula le alo le sa mo le de sunga ya so fai maka. Na mata tamaman ta alo fo il kalapu le Manuka Rovers ia ai o lo te mantuina sa por se fulu limas fulu no sang al tama ta alo ai le our nations I ta long fo ia na Auckland Samoa ia na vea ma player of the year na fo I taimi sa wa le ka alo le au le kalapu Manuka Rovers champini mai le kalapu le I to sang o bavai I kalapu uma Aukilani fifilia so fai maka I le au Aukilani sa fifilia fo I le development squad le Auckland Blues ia na reta alo ia no hava NPC ia le lao ki kira le sile na mai piki fa sa New Zealand ele sunga so fai maka oi sorry Mana ia te le tong fai na ia le na ta ingai po fai ngata pe e tau nu ua pe fa pe fi nau ia ole tulanga na ia stemio le so pe mai tama sanga lo fanga solo la silfia le tunu alo sa mo la fa penan fi filia mo tatu mo sa mo tato fitu fa ba malo I wal jam sanga lo Oceania o lo fanga solo fo I stemio mon mai fanga solo pel talong le malano mel tasi le vala Manuka Rovers mala AJ Pa River stasio official to sinio mo le jam sanga le Malaysia o le nei fo Italia ole aulea AJ Bar River aulea fitia a titia ile baba ia to le lei o temi o safa iai le o lenga score o le temi fo lato puipuinga po fela vai ele manosi o le safa mai le Manuka Rovers le lei kere puipuinga ile tulanga o lo ia le aulea AJ Bar Rivers ia pe ona iai mana tu vita vai le aulea le Manuka Rovers o stasili au tem sanga ni pena I fo le lantau sanga ia lo mai tau ina fa pena I la I malolo I wolua ni la tu fa ina le tam sanga ia sa le kiki mai loa I fa ka le ko le wingi le ke le kiki oi mai fai vai ngore o ko oi ia nga we ka lo fa ai au ki ia le lei malo faftai le tunu malau mai mai mal champo inga o je loa o manuali il champo inga la tunu ai mai selava il tanto no Samoa il masi mai foi o tanto o ta ala mai Samoa le lo tau ni o mo champo sang le tau sang Ioi, malo faftai champo inga le tatu o fe angai ma Samoa ia ina ua toe alua tu foi malesi tatu fitina ila le pou il lunga lenga scoa ele tu tomatau o le tatu malai ia tali atu le pou mo sisi lo fa le ai le banuia tau fainga pa ua ini foi fai lo fali o le tatu talonga ua mai ole fai ua talonga fanga solo malano mal trasi ile ba AJ Bar River stasio au fiti lo tosi ni ol tamu sanga male awal kalapu le nei lo fa ngaina mo le Malaysia Pacific Sevens le Manuka Rovers ile nei fo I tai au ma lo fa tele tunu la mai mo ma lo fa fo mai ile to tour radio Samoa lo on Facebook ma YouTube on radio Samoa ile nei fo I tai au ya ole mai ale talonga na ole sauni mai ia nisio tatu talonga fanga solo mo le tale tu las full tasi na waka New Zealand ta alo male awal le unga twai ile malano male lola ta alo le Marist rugby American Samoa ta to obviously mai America Samoa ile malano male lola ta alo male new edition 7th ya male au le Malaysia Samoa New Zealand ile malano male tolu ala ta alo male Apia Auckland Maroons so this is not talonga ya mole Charles full tasi tamu sanga lo fanga solo Malaysia Pacific Sevens ole lua
Malo fa tele tino malau mai mo mai le nei vai nga le to chual radio Samoa malai no maltasi lo mai mo mai ai ile nei time le tai au talonga lo fanga solo o le talonga ile malai no maltasi ile va o le au le nei ale na waka New Zealand o tasi nei au fiti ia mal au le urumbenga tuai au le urumbenga tuai mo le mai le tino ia o lo ta alo le latu tongi o le shortland piniki ia ma le top piniki ma le sama o le aua na waka New Zealand ia o le shortland ululi ia ma le lato top uliuli papai le lo ta mai le tu tama tau le malai ia wa mai le tunu ne foi tai fo ia o le tulanga no ia ta longa te lo le ta longa mo le au le lu muenga te vai o le ua la sia le moenga ia le tanto le na score Eu la sia lu moenga try le score le sume ya chess. Chess ile tu tama tau le tanto malai ia le na la sia tali la alpo mo si do fa popo le moenga o tele o loa se o mai atu no mele faal au le moenga o tele o mauti no le leipo le alo le Samoa ta alo le au te fitu fiti New Zealand to sanga vai lo langi visinia se yo ko kilo ko lang le is team list o mai ai ile tau baba yatu yai se mail team list ya na mauti no ai le ai la tau baba yatu o le lo ye foi ni so alo Samoa santa alo ye to sanga de lo ta alo mai au ne ta to fianga I tono au kila nei ole mani ana lito msanga te vai ole ni tama tuai fo ia sa ta alo mo niso ta alo au po ta longa longa lalang ya le lo mfo so sani ima fa matongo filta tam sanga ole le leo ia la tone la fa soul experience ole la to mai nisi fo yo alo fa ya ele tino le le mo la to mo lo mana so le na mo mawino ta longa mabaya le blackie yes New Zealand le sunga al tasi to po ya lo to papa che o ma ta le ya to ila baba ya tu na tu langa lo ye me le fale lo tala mai le o mo ngal nei tai au ya fatalo fale tapo inga foi la fianga lo moenga o lo mai moina le tam fainga foi alo tam fana la fianga ya le lo to sinio mo tam sanga le Malaysia Pacific 7 so le nei foi to sanga Tomorrow ayol calong alun mo nga 5 na waka New Zealand le ai ile calong alo fanga solo le malai no maltasi le tu o le malai o ta alo mai na waka New Zealand le lo ilos fa inga alun mo nga ya mo le calong alo fanga solo na waka New Zealand mo le silfio la tuno stasi le au fiti sa o elam salo po le fa le po le 5 au fiti lo yele tau sinionga Sawa tu na waka le ai lil final lo fali knock forward il polo sikalamu e pe ala sa wa titia no mal fale le talo mai le awlo mang tuai ya o te lo le alo le Samoa talo le au te fitu New Zealand ya le fo eta alo il NPC a Hawke's Bay ya fa pena foi au kilani ya lang di sini ma kaya sawa tu numero suma 5 le moenga lo langi visini anu melfa au le moenga na mo le sela tu score la tonu lava le pou alu le score le moenga titia le ai na waka New Zealand ya lo wa jadi la tu wa le pou mo si la tu do fa popo ya lo tu le me el ta long timine lo sfulu lo moenga ya ile le ai al tu au le me fiti o au nei of yoanga o alo lava o le fianga lo o nei au kilani ele o se au me mai Samoa ya o alo lava le fianga lo moenga lo tono o kilani lo ta la tu faia ya le au lo moenga pe ona tau sinio mo le tapa sanga ni foi tau sanga na wa spulu lua la tu ai na waka New Zealand le ai
Tautua Radio Samoa Sfulima Betolo Mo Lungal Facebook Mari YouTube Radio Samoa Toi Fawol Talonga Malai no Malatasi na waka New Zealand Malai Awalul Moenga Sfulua Lul Moenga le ai na waka New Zealand il afa Momol Talonga lo fanga solo il re foi bango le tai au Pas pasinga ya fiki ya e ko kiki sa mai le si ko malai o le si ko malai e se ko ngalo filima to Mai o kama ye pe fa pe males kai ma o pa sia kama pe o leo ba le leo e masawa ai pa sere o lo ka mo to we ke baki Sasi maila na waka New Zealand le na to pasinga sole ma ngai ale pu e sole le lei a misi la bano le skola le manga na batu ono le mai pu na waka New Zealand le na pu mai le tu mai le malai le tu tamatau mai no fanga fa salonga with Samoa it ne vanga le tai au ma na ye malu le e ai au kilani nei le lei fo le tau le se timu na na awa mai ya o te lo binga la vai o tau mo nei aso pe no vala o mai la vai tau mo ta tau au kilani mo nei aso nai So swani mai mo le fo ta mafa ta tu tu e mongo vai a barbecue tele ni me ta mafa ya e fa tau lava I lava seleni le tau la bini barbecue e se fo de mata mo fie su mai ta vai a wa mata mo to le wa sawa tu ya le tasile tamata alo ale na waka New Zealand e a mata mo e tuai I lalo le pou kakao I lalo ngau ku ka maki o ko misit ka ko skola kakao ia nga number 8 Number 8 na waka New Zealand la to score mo bol talong lo fanga solo malun moenga il malano maltasi le te umi stai me lo toy mo le afam le muli foi e afam mo talong afam mo kalo mo lua ta la lima e le mana o mia tas ya lo tala fatalonga a la sia lo e fiti al tatu wa laida skoa ya ma lo tu le be talonga wa fitu so se full balolo moenga fitu na waka New Zealand ile talonga lo faya ile malado maltasi ole afa mo mona talonga wa mai a le vai on tai alto tu amor really Samoa Sfulima Betolo mo fa talo fa ni sala tro tam per mau mai tata fa sa longa tu sao mai le Manuka Rovers Rugby Club I Mangelele tu Saute o Aukilani 5 minutos mai Auckland International Airport na lo fa solo ai tamo sanga Malaysia Pacific 7 so lo afa no sumarfa ya ma tu hota vai ole ai volta tu atu no lo mo tatu fa inga pe le fa fo mai ai e ya o lo o ai te ai mai la vai malu seleni tanga vai sau seleni nei e fa boy lo ye la pi talafu solo muli ya io va con le leo o ila le kul barbecue o leo lo Amai le seleni fa tau le barbecue le ngi ka ko me ai mo fua ye le malai fa mo ya ava pe foi lo ye ma o nga se lo ye tatu farmai ya awala tui pui nei e afia tu singa se pa o ila talo la falona do le valor mo nga mala o mai fiti so le moenga so malua fiti e fitu il mai el afa mo le tatu ye le afa lona lu le talonga pa nga solo malai no tasi te mata mo le moenga le polo fao mai o le awana waka Fiji New Zealand Bawa le lo lani visini am fa palasia choi lunga le oile ele yo le skor ko oile la skor kam ka fe le tu di manu le ta ole le maleta vai a esto el asia lo numero falo monga no mel falo monga lo langi visinia o se tasine yo alo Samoa na mata melon ta alo Kelston Boys ona piki ele au New Zealand I think perhaps full value pos full va sanga lo langi visinia na piki New Zealand lan tato fitu
ia uma malena ia ona loile ni so kon klati fafo te fo mo te alo e le NPC New Zealand e Hawke's Bay ia o le foi santa alo le NPC au Kilani ia le la o ta alo te te fitu a le mo le o mo le sala to score le foi ta au le maduia la po le maduia le mo so mal fitu na waka New Zealand e fiku ta longa na fa solo nei ta au wainga o mai sika longa ta mauli I malang mal kasi se mai mola tino male te patasi fo pio auna le o tantani fo itatu atu le ni tai au au le to to mauli ia e mse fo le tatu te patas ia e swinga le au le moinga le ua sui atu tonu wakuri ka kausulon monga ia le lei mato fo I o ni ngalo talonga o le pulea o le amio tonu malai discipleship discipline o le discipline o le singa di taua e le ala wakuri kore skam ka alo la vel tamata alo na waka New Zealand malai numero 1 la fali ka ofil ka longa oile ola faawa ola alua so ole ia well swing ole ta lo fiti le terminal aflon lua ya e mane fo puinga la wa lo ta to ono ya la wa lo moka avno fiti na waka Fiji ye pela tu tamalo o manu o lunga malai lo lang visinio cho fo polo no melfa ole awlo moenga fa sala la fori I think fa sala la fori fa si mo lunga la jo po era jetia o le vano lo moenga to fat amatua lo moenga le ta to ono ya kuri ko la fori le skamalea le ako le sfurmi kai kua e pu el kamale la kumal polo ia saulo ya le malolo lo mingo ke lunga le o le fo tanga tanga sala o ta wemo o te la se foi lo moenga ta to le na skoa Dari fo le la to wa le po se si lo fa popo ile le atu ta longa to ono lo yai ia lo mani to pinga la lo moenga le ia so le to ono la to ya mata wata lo tai ono wala ngalo kuri fo le ko le stama la awana waka New Zealand le la o faling mai o kai ko ngo le la ta alo e mo minuto lo tol ta lo fanga solo lo ko kiki le ai le manuel kiki mo skola na lo moenga fa mandolia se tasi ta alo na waka Fiji na waka New Zealand Ono tau sini o mai au al tamauli champini o le Malisi Pacific Sevens on dua fenus mal tolu malai no le tolu fa penama le awal te patasi au malosi ne ta to fitu Samoa ia le ngate le le Malisi Samoa fo I le o malata long bo bona mar malo le malai no tasi ia le ngate le la fi angosi umu au malosia au nei mai Samoa ia on field number 3 ia le na o le talonga na o ta alo le patasi mane Maruka Rovers ile malai no le tolu ia tatu fati tali manuia mai au nei mai la tu pulo lo ta alo ai ia la winga la fa solo foi ina mai mo ile tino ia fa nga solo ta to final stage mo bonu mai o mi la bala solo ta mo sanga lo fa nga solo ia ai la ye for time te la va il time la mai mo mai ne tino ia mo ta to o masi mai Samoa ia pe mo mai la tu tong fainga I pulo lo to sinio mai ai il malai numero 2 malai numero 3 atiti e lo ta tonu ngata vai e una te ua ta wa anga I mai dunga ta tu au ye fa mai polu ia mai ta tu au tasi mai amik Samoa ia o te loa ila ua ia tau tilo fo ile ia ile tulanga le fa ngasolonga tam sanga ma tamata alu ia mau e una anga I mai mo le fa le amik Samoa ia wa ole fa mo ai o leo tele I va ai se au te loa e ono fa fe ko ia le malo lo se tanto au na I talonga yo mai na paule au le na o ma wona le tai au fiti le talo ile alo le Samoa ia meni manase le na malo la talong bo le na pauna le au fiti o lo te baba ya tu pe ia fo nga mai e kau facing ma losia fo ia le lato o lato ta anu ma le te launa
pauna le au le sa o le lau sunga le au tawai o pauna le au le na mai tau wina tai o nei mani e te le lantu ta alo. Ia, mai mole fa noa le moenga. O le polo le na pasi mai ai te ua knock forward. Yes, afa mulu le talonga le moenga ma na waka New Zealand lo fanga solo. Ya, mole mai mo mai le tunu le talonga lo fanga solo le malai no le tasi. Ma au lo ta alo te patasi ma le Manuka Rovers le malai no le tolu. Au mai al talonga le tamauli nei taiao ma malo fasu tasi le ai le aure na latu ta alo. So lo no winga le ma lo si mata tu au ya mai Samoa. I malai ta alo nei taiao ma latu talonga lo mai ta tu au masi mai si omu na fianga si omu. Dua latu talonga nei taiao malai no le tasi ma lo uma latu talonga na lo no winga. O le top mai ata tu au na mai Samoa i pulo lo tau sinio mai ai. Vai vai fa kamo ia fiki. Vai vai de o ia kamo. Vai vai de la la nga pala sino marpolo ia nga lele. O le telo va noi mo le moenga. Ai pe yo le sia va no le e pe le vaenga na ka na le polo nei ia a o le mani to finga le moenga. E tipti la foi le mo fiti. Ia o lo mal pupi foi le anga i mai le pupi nga fiti la to. O le ma na ia to finga le moenga. Ya ai nei la tu mistake la ti foi le ma foi na mo le va no fiti. Le titi la to le ma ni to fe le moenga i lan talonga le. Ya atu no la mo so na va no i lunga au piton. Ya mai le fitu mita mai le line score ai na waka New Zealand. Para sekalamo tongi le moenga John Polo. Kiki mama ye le moenga manwa to tua. Ai le final la fali ka ko oma. O si mo oni ya. O si mo oni. Malo le moenga la talonga na male na waka New Zealand. Ele malai no tasi. Ola tato fatu tali mo mai le ungo talonga le malai no lua. Papena fo le malai no tolu. E ala fa na batu mo le fa fo mai le tlo. Ele nei tai au le ungo na talonga le malai no tasi le malo moenga. Male na waka New Zealand. Malo le au le moenga. Ale mo twai. La talonga na mana waka. Talonga fo foina ola so mai malai no tasi ya mo le los full judge from tasi le tai on nei ola ta alo Bulla Bay mai Bay of Plenty ma farfa rugby club in New Zealand ile malai no tasi AJ Valley Bar River ile malai no lua ola ta alo ai ma Blackie yes New Zealand stasio au malosi lea o tamo sanga lo nei Blackie yes New Zealand ma stasio au malosi mai Samoa te patasi ile malai no tolu ola ta alo ai ma le Manuka Rovers so talonga te lo talonga le langa solo ola ye na swing o talonga ona ye le au tasi wale pa au mai le tamursanga the Wellington Flyers ya ai la tam fai lava patu talonga fanga solo wale mai mobile to do on Facebook mari YouTube o le Samoa il Pasalawina le tamursanga da Malaysia Pacific 7th o le lua afe no summer fa live ma le Manuka Rovers Rugby Club e mangele le tu saute o Aukilani. One and only the Copa Salo New Zealand. This is the opening balloons on field number 3. Hello, Bakutai. Talonga le malai no tasi mo le mai mobile no malo lava le ta po mai Samoa e le bang o taiao talonga ile malai no tasi Jetia Bulla Bay o le aulia mai Bay of Plenty e la talonga le Falfa Rugby Club New Zealand Bulla Bay la to Shoreland Moana ma le Topland Moana ma sama ya Falfa New Zealand la to Shoreland Momo ya mal Topland Moana malan Momo le tu tanga vale le malai Jetia Anaya le wa anela mtaina talonga lea pe on maftu mai mtatu tunu mai mai nungo benga tfailangi awala fi anga farfa fa talo fatu mai manga le tunu le ngata au kilene au sa mo foi mai moina mtapo ia le faiva walo mtama fanau le fi anga ya molan awalo tausinio le tamu sanga Malaysia Pacific 7 so lua fe lo sumar fa lo fanga solo ile nei taiao ya le ua dunga malai alo macam fanau na fianga fa au kila nei bola na talonga lo fanga solo ile nei vai ngora tai au
Bulla Bay o le aule mai Bay of Plenty. Tasine no fanga I New Zealand mo mai ma le fa le sirfia le no tasine no fanga to che le lava ia tato malanga mai sa mo lo o nga lue fa vai taimi. Ai fa to anga foi nei le o nga le vanga le New Zealand Bay of Plenty. To te le lato lo lala ai te lo foi lo mai lu o tato Facebook ma di YouTube o le samo. Ia fa talo fa tu sa already sa mo tato ia le tamo sanga nei. Ya le Malaysia nei foi tu sanga dua fe lo se mar fa. Ya le lei ma Ole se fia tato tamo sanga le aso hai pa mai ata longa lo patinina temi nei. Coconut Production Tamauli versus Marist. Mana ia sfainga farfata ia le talonga teminei. La talonga mapula pe ona fa fonga batatu watinu. e pe ia lau tau whalongo atua te tia. O le talonga le la so nei. O le talonga le na fai le tu e fai malai numero 2. Le la se malai numero tasi. Le la mai moila tunu le aune le Coconut Productions Tamauli. E ta alo malai awal Malisi Rugby Club Samoa. O le na tu e fai talonga le malai numero 2. A leo te whanongo atu leo whasala mai. O le ase malai numero tasi o te loa la tasi la le vanga mana ia te le la ai. Le la mai moa ile tunu le talonga le nei Tamauli Champini o le lua fidusi maltoro le Malisi Pacific Sevens. Ya leo la ta alo Malisi tasi o au mai ata tau sa mo ate tia leo wa foringa mai o le ale ta alo malai numero 2 a la se mai la ta longa el malai numero tasi ta mai ta longa lo fanga solo ai al kamalanga va Maria sabra singa awal pula tasi au fiti pe na mafu mai tatu watunu male pe ngala au farfal taimini asala o le fasala la fali o le falfa o le bona call la fali tackle la way on the knees o le player ya for le ground lo wen ka release ai va pela la call la fali release ala po ya le melanga le fasala ngi la fali le player le falfa Maria o albeles fa inga au le pula pei na au le polo mai mau le tomo fa inga ta longa ta vai mau misi la bono ala vano le lele tawana la sia ilo e plape ia lunga linga score ya awazela tu ai mo le talonga lo fanga solo nei ile vam farfa ma to wino lo to fai malosi au lua le ngata le farfa au kilani ile tu tonga valo malai mo le mai mo mai le tunu ya le Bulla Bay my Bay of Plenty ile tu tamatau la tu shortland wana ya mo top land sam land wana ile tau ai uma ia lua au lua ele mo es el talonga al mera ilo ele tau fai malosi uma au lua lo fina uma au ia lua le ai misi mai leva no farfa no con le polo amata na sur mai le lawa amata fon tau ma farfana mai tau i au kilani nei le leite le mo talonga lo mun mai nei aso lo no ne to sanga sanga Malisi Pacific Sevens a lon tolo ne to sanga so o fa ngai na pel malai ne Manuka Rovers ia mo sanga ia le player falfalo to va tu le tole vai tua ia lua minuto nunga le no foa o yang sala tole mai tua ole no fo nei no foa o yang sala ia la ngai mai o ia no fo e ta wemu Wale van wala taloti. E pea la was ko man Bulla Bay ya. La wala se Bulla Bay. Sa ira le po manuia fo dia. Ba wale lua pa po fitu ai. Alo ta bala fa talonga. Ai dan talonga la fo bo talonga Bulla Bay mala wa fa. Au kilani. Le malai mal tasi. Bulla Bay fitu. Alau te tau tiro atu ta vai o le numela sio ko numela se fulu martonu farfa leo do foi ane no foa o yang sala ma sori tu la fondo to no mlai mana to foi la a tato voi e a fionga le tua ia a muia le sa vali mana no foi no foa o yang sala ia lo no winga la so tanga te no foi no foa le
amuia le muli mfata ya tu awa te tu ya au te fete no foi ale ngofo Toya matal talonga la fa muli talonga la fanga solo malai no tasi ile au falfa Auckland Rugby Club ya malau Bulla Bay mai Bay of Plenty ile tu mo Radio Samoa for Lima e tolu mo tamor sanga Malaysia Pacific 7 so lua fe lo sumarfa Tala fia lewa ma mai le komiti o le talonga sa tu e fai le malai no lua il lesi round la so nei il vale o le tamauli male au ale Malaysia Samoa o leo la se mai ile malai no me le tasi o le talonga na le la so ai pa mai talonga lo fanga solo ile terminal tayao so Coconut Productions tamauli male Marist Rugby Club Samoa sa tu ta alo ile field number 2 Ilesi round la so leo la se mai le round number 1 ile field number 1 ilesi ta longa la so ne pa mai ta longa lo fanga solo so o te lo look forward oma ya ono au ma lo si mai ta sanga leo la se mai ile malai no tasi pa mai ta longa lo fanga solo ne ta mai ta ya alo le sfainga apula pei ayo talonga fitu pula pei le tau ai au farfa kabalo tu tapo ingal tatu afi ang farfa lo mai mai ngo pela tfailangi tap to point tatu talonga lo fanga solo ngal malai number tasi ya la fo wo toy fao atu ya o to la sia fo el awal pula pei ia le laina score lalo tono le pou mau le sini ma fa popo tari fo ia la tua le pou mo se silo fa popo ayo talonga se fulba le lua pula pei le tawa ile o fa ya Mole balo la tro sauni ang mai le no pangalo fa tatu wai le tamasanga Malaysia Pacific Sevens i Maruka Rovers i Mangele olo yai ata mafalo fa tawina pa wala le meole lavor se le ngi kanga ana ngai mai le olo tele ta mafalo fa tawina i tono tato loto nei ma poi mawar barbecue ya Malaysia Indonesia ta mafalo ba tu tale apa timing Mai ala fa mo talonga lo fanga solo malai no tasi le Bulla Bay. Ma falfa Auckland Rugby Club. Fanga solo. Ayo talonga super fa Bulla Bay. Falfa ile tawai. Pai mama yo tatu wa tunu idongo penga fai langi fela vai te mau mai al tatu fa salong ngol vai ngol tayao mana to solo ngol le manuia fai valo flipa wa ngol ya joy ya olo o awina sa wa tatu fa salong ngol tatu malai manu ka rover sin i mangele tapi natu tatu a falo na lua talonga ya pe ona i le talonga le va ole au mai fiti tasi o tatu au mai fiti fa pe foi man tatu au mai fa tatu uma yo ai sila tu e se polo le toau se fa fai polo le tato kalapu e longo fia la polo le tato kalapu lo pia inga e ale loko le tato asocia le malisi na mawina malosi le ama one kia afa morbuli talonga lo fanga solo malai no tasi lo fa mai mo mai le tino idong on Facebook mari YouTube Radio Samoa ma fa Auckland Rugby Club ya mal Bulla Bay station au Fiji mai Bay of Plenty le mawal le falfa Auckland Rugby Club ya le kiki mai Bulla Bay ya na fa sikalamu ile afor malai le tu falfa Auckland Rugby Club lo taro le tu tamatau mai le tu tamatau the screen a lot mai mo mai le tu ile ne foi tao vai to tolu au fiti o talo tato au il malai mo tasi ai wa ma lo uma au ia fiti to ya ole tu nanga le ole au ma los fo ia fiti o to sinio mo tama sanga ne tu sanga stasio au fiti au manei au lava au kilani e se vangana au lo talo terminal au mai Bay of Plenty au tele au fiti lo ta alo pelta tama sanga ne fiti sanga o au ta alo lava tono au kilani de lo tau sinio tama sanga na ona toi fam natu na tunu o leo o mau mal committee o le talonga sa tu e fai le malai no lua le tama sanga le la so o nei le va o tamauli sa le longa ya male au ale malisi Samoa leo le ase mai ile malai no tasi
le tamasanga o le aso o nei ia mo le sit fiola no so le tamasanga na 11:40 il taimi ia Coconut Productions team Tamauli ia ma le Marist Rugby Club Samoa le ala se mai la tanonga ala aso o nei le malai no tasi o te rola mai mo fo le no ele mano lo sio tanto o mo yem si mai Samoa le o tos ni o mo tamasanga nei tos anga tisi ma na yo pasinga le to fa te mine ma i mau vai mo le banoa on le polo mai fa mo le banoa pula pei ya a todo se sia banoa le pula pei to vai wal man tu ta longa ta to fitu e fai en sa ma le lava fo i le manava Mata wina inisio au neil tai au tala noa le malosi au ia mai Samoa o lesi au malosi la uti tilo le sata alo il numero tasi neil tai au le au le Blackie yes New Zealand le au le vaiala tasi na au malosi la uti tilo neil tai au la mantua e umi al tamu sanga lo fanga solo tato bull games o neil tai au ai o pena tulanga masani top 2 teams mai punte tasi o au na rela filia ia mo top 8 ia mo sa lingon championio le po 2 o le Malisi Pacific Sevens mo le pula pela le tu tanga vala malai ma na yo tu le boy va ai la le mo support player o mo le Palasia ila lo tanga tala mal polo ai Palasia ai o Malisi pasi ai le tele pui mai fa vai le pasi yo pasi le makasi ai se pasi lima kasi ang ia fiki lang ang makaukia lele ia se fai ia arwoi ia chole so si kepu ka mangeri ka ko lele lunga le ia ka o mai la lori mana ia le ai fa sala lo fali la o falfa Auckland Rugby Club Sfululua Bulla Bay le te master mo te toi mo le te umiste mo toi mo ta longa lo fail no le tasi de lo mai mo mai le no le ne va ngolo te tu already sa mo donga le Facebook mo YouTube already sa mo e le va falfa Auckland Rugby Club mal Bulla Bay o ma na yo le son falfa le ta vai pasi atu tonu ma na ia la sia matato ole vai ngai fia fa o le fa sa lango al committee tia e le o nga lo suisa mo fa ka nga polo e fa malu duak le yese li go o la fa ka polo fa moli wala sia lai fa le ne score e la tu numero 10 o football ya le ole Palestine ole Malisi dengan le malu sensiti ya le tafailo foi e le tua le tamari ole tino le tato te fitu fa pena force for lima man Samoa ole kapteni le tato man Samoa le luafe anga le luafe mal balu yo ya o la toia telefon time fa wow fa board nei fa boy ya le wa fa nga solo le fo il tamar sanga le to sanga ya malo fa tai le malo to committee le malo le tu ale o le sunga ya Wallace Titi the rising star of the All Blacks and Luafe dos Malfa man of the match player of the match le talonga mangalani ya o le fo o alulon swafa le flinga o tamata alolo langi atoa le World Rugby breakthrough player of the year so senior Marist players mais foi tonu langi le sunga ya Wallace Titi so all the best to all by so wala filiale breakthrough player of the year ale World Rugby New Zealand leo ye male swafo le alo na tonu Wallace Titi o le alo na sunga le malu semos Titi presidente o le Malisi e aukila nei ya langala ete akamo so kami te la sia foi falta tu le na score fo tu manu le manuela al pou ono lima fo pom bale fa ma ne tele to yo sfinga fa wanga tuai ai o so bale tu bale sifiti dia sa tam be tu sa mai pe Bulla Bay ai a voi ka fe le tele support play a Bulla Bay
ole le lei ole au le la chichilo a chichia so se ka ngaka ya no mal polo e ia le tanga te wako so ku ye pasi mai polo pe ama o lo fi na te pel ta longa te minita vai o lo mani le to inga ale au ne ye lu tu langa lo ye le la ta longa so bula be ole polo te mi nei to minuto lo tol chamar sanga male talonga lo fele mala no mal chasi le va bula be my bay of plenty male au Falefa Auckland Rugby Club banga solo ia se yalu awo ye sawa ka ngaka ye sawa ka ngaka ta vai so fa pel ngumele ngol fa fingere me va ya kula ale aila e baka u ki ale le pula pe ile ngwa ko ya lusi ko mai maris to le mano le tu tama tau male no fa sa longa vele sa mo nga wo se kwai ele no malado ale Bula Bay ya la sia Bula Bay al ja tu le na sko le fo tu le mano le tu tama tau le bala e lima fa popo Bula Bay tari la tu al po sei silo fa popo ta tu talonga penaka maka levu pe a folinga mai o lo faitio le au fa pe anga out le mai o le tamba ia fa marka fu le ai ola nga sa awar sko o le vainga na lo chama pa ia chia ia ma wo le formal final lo foli o mai al chamor sanga Falefa Auckland Rugby Club Bale Bula Bay oile sini la ko ai chia oile au le sini la ko ai ia le te ba ya se confirm by the committee le yung talonga al nawa mai al talonga pe ona ile Falefa Auckland Rugby Club ya male awa bay of plenty full fitu se fikus fulua Bula Bay ya talonga ma ta ina ta vai pe na fa ilo atu mai mobile ta tu wa tunu to si ko la valea Bula Bay alo se full fitu ilo au te lo ma ngana le na complain la jiji mai la wa Falefa pe alang out to ba kama ya fa mai la ka fu ale ai la se ki kama e se me polega ko talonga la so ale malai mal tasi o se tasi me talonga ma ta ino ta mo sanga ne fo ta ya le wa se mai le talonga sa tu e fa le malai no lua au le ona se mai le malai no tasi ola ta alo le champini o le Malisi Pacific Sevens lua fe lua sumal tolu the Coconut Productions Tamauli mai le ango sale lo longa mai au le Marist Rugby Club Samoa le ona so le malai no tasi e le tau mo le Samoa Sponima e mo tolo amo no Facebook mo YouTube mari tu foi ta vai o le sul fa ya nga Tamauli o lewa fa ya nga ile to fa ya fo mua se manu Francisione ia o yo le lewa fa ya nga tatu tolo Tamauli ya ile tabersanga nei ya o se tulanga foi le la tilo foi la ia le tunu mamai mo ia po le ale tulanga la ia le tapenanga tolo Tamauli ile la tu fai anga fo le wa se e maltemi nei tabersanga nei ta fai o le ma tawa tu le wa tau au na mai le ipu le na champagne el Tamauli lua felo sumal tolu le ua tu na tu le ipu nei mo au umala wala tau sinio ia po ile la sola mal champagne o le lua felo sumal fa talonga mata ina tele talonga le na so nei malai no tasi o la fa mai boy le va tu tamboy meta tu out tonal malai ma nei el talonga Coconut Productions Tamauli champagne lua felo sumal tolu Malisi Pacific Sevens ma se tasi au malosi mai au Malisi Samoa le la ta alo ile malai no tasi ya ole na ile mai mo atu le tulu Malisi Samoa lana Tongi Masani Shoreland Pai Male lato top lanu memata Tamauli Shoreland ululi Male lato top lanu memata male uliuli Talo male tu tonga balal malai ole tele walo Samoa ta alo au ye lua le ngata ole Coconut Productions Tamauli pabena fo ia Malisi Samoa o to tele walo Samoa ta alo ile foi ta alo ile tato fitu ta to tunu ia pe ona mai moi i lungo service le ona tau sinio foi awani galo a mai al tamasanga le so le fa aido foi alo matama fa no Samoa ola a Filipinia mo le tato fitu le tunu mo tamasanga lo Oceania espero le tama ta longa malai no tasi tato au mo mai Samoa il Malisi Samoa fa pena foi le Coconut Productions Tamauli o le kapteni al tau Tamauli le sunga ia opeta sunga ia
Lofi po. Kick off mai Malisi Samoa. Le tu tama tau le malai. Baua mai la to polo manaya. Stasio alo Samoa lo taalo i le na BJ Lima. Taalo fo le to fitu fa malo Samoa. Fa sala la farila wa Tamauli. Malisi Samoa. Tasine o malo losi lava. Tau sinio lava so ingo champino le po tu telo tamo sanga i Samoa. Ma nei le fa ya tol Malisi Samoa. Le leifo pui mai. Te tonu ole se fulmi tamo le score ye Malisi Samoa. Ile os fa ingo lo il tamo sanga. Ile talonga tua tu o BJ Lima. Score bol talonga sul manu. Ile tu tanga vale mal no fanga fa salonga radio Samoa. BJ Lima. Ta vai mai ta wa tor ta longa le wa ngai wa mele tunu e mai mo ina bala no marcha se temine pe o ta longa le tu le tunu Maua ele radio Samoa e pe mal to tolu to fa ia tamo Tamauli le malanga mai Samoa a to telo la to o lo tono o kila nei le lo ta alo ile al Tamauli ia mo ta longa lo fanga solo nei time al watu kiki le ai le manuel kiki Lima Malisi Samoa Tamauli le ai afa mo talonga lo fanga solo ile malai no maltasi o le talonga le tu e fai le malai no le lua le se mai malai no maltasi o na swinga na lo ai ya wal mai mo mai le tunu le foi tai Tamauli, sao! Fasa sao, quay lalo le pau! Si koma mo Tamauli! ta vai e sele mele nga fai mal Tamauli le lalo le ilu mo linga skola to le linga skola ia Marist. Mantua o le pe o tala notebook la mel nei tai o ti o le leo tatu au nei mai Samoa langa ta alo fatasi la to nei tau sanga tolo ta alo mala malamba le lesi player le tuainga ta alo mal kuainga sawa tau nei ai o le tunanga ra lo vai el talonga lo fanga solo e vai ngalo tai over kiki Tamauli fitu Malisi Samoa e Lima Number 3. Talonga mata inal talonga lo fanga solo malai no maltasi. Tatu au masi umamai Samoa. Ile tamol sanga Malisi ol nei foi tu sanga au kilani nei. Mantu al fai ko fo lo tu lai mail tatu au le tolo Tamauli ta vai le to fai a funga mua. Ya ono le wasi atu le fai au Tamauli ma tu sanga vai ele sunga ya matamua ubita Junior Salima. Ya vea mafaya ngaulo tato maru Samoa nei foi sanga manuel o tulai mai ya ole na was wi el faya onga le Tamauli ole nei foi sanga talonga lo fanga solo malai no maltasi Malisi Samoa los fainga le lele pui ato Tamauli le tual Malisi Samoa o fail talonga Malosi ma nei le watu Tamauli malato pasinga Ili file la fali knock on Skalamu le tual malalo ta alo mai Malisi Samoa score mo Malisi Samoa mai sitasi fo alo le tunu ta alo ta te fitu BJ Lima tali atu Tamauli la tu score lalo po na ma over mo lanto ai fitu ai na talonga lo yele afa mo talonga lo fanga solo malai no maltasi Tamauli championship lua felus mal choro Malisi mala au Malisi Samoa per mai mo mai le tunu nei foi vai ngol tu already Samoa no on Facebook ma YouTube Malisi Samoa
Malisi Samoa. Lelei mai le poa tamauli. Lelei for support player le Malisi Samoa fasa o toyo. Mau ai se la to score. Score la lua Malisi Samoa. Mai le lato numero iva. Vai atu le whaingo fia le talonga. E le o whaingo fia le talonga. I le vau to tamauli ma le o Malisi. Manuia le alpo. Spulma lua Malisi Samoa. Tamauli e fitu. Ai o talonga la fa momo, talonga la fanga solo. I le malanu mal tasi o tato amasi mai Samoa. Tamauli sampina le tausanga teatu nei. O le tamasanga nei a Malisi au kilani. Ia fa pena fo i mal tato amasi mai Samoa. Le Malisi Samoa. Au malolosi tele au nei lo tausinio. Ile ne foi talonga lo fanga solo. Ile ne vai ngona tai au. Malo le tunul tapo inga malo lo mai mai. Sungai api celi ma fai musuyo tato atu tato pito na Samoa tausanga tele. Mai se foi suyo ole Tamauli. PJ Lima. Os fainga le ai fa tamala mai Malisi Samoa. Mana ia los fai atu pe amars full meter mai online score tu manu. Ya pasi atu pola e pau. Skalamu. Avanol Tamauli pui mai ai ia los fainga ale Malisi Samoa. Tu mau ai talonga Malisi Samoa sumare lua. Coconut Productions Tamauli. E fitu. Leo te teles time o toil afu mo talonga lo fanga solo. Talonga mavai au mai lulo ta alo Tamauli fa pena fol Malisi Samoa malo umala talonga lo winga au malolo I lo winga le fa ina mo fo na ya wa ta fa malo umala talonga nei tai au. Lo winga talonga lo fa ya. Ele pa au I mai puro lo tau sinio mai ai. Tamauli. Mana ia le wato fitu Tamauli. Ma fasa sawa tuai. Oi kalo fai. Sawa kama. Ta vai o le mele le tatala no ai. Ia wa fu tatala no wa le tatai tai to fu malai a. Mo le le o so ta inga tamata alu. Ma le lava le manava. Ina ia mafai ona so sani lista mata alu pe au na le polo. Fitu Tamauli now scoreless score alu tonu na pause au mole ai no score. O valele a Tamauli for fa. Malisi Samoa fu malua. E leo whai mau mai le liso nei tamata alo wal whai roi no la te sua whai la tau olo whapena on la sia le inga skoa i le mai mua mai o le tātou atunu ia e whai la tau olo o taptapo e mai a whioanga ia olo o olo mai mo ina le tātou pakalame ia ai o le le tau rume o tā lisi ia whai do atu isi wa whai la tau olo o la sia le inga skoa te whai mai ala fa mo talonga lo fanga solo le au Coconut Productions Tamauli mai sale longa ia male au le Malisi Samoa ia pera mai mo mai le no foot fa Tamauli o le champini fo na Malisi Pacific 7 so lua fe lua sumare tolu leo au mai pui le lato champini o lo lead mai lato ai sumare fa talonga lo fail malano le tasi male Malisi Samoa e pul fa tasi au malosi lo talo a titia e al tulanga lo iai o le au lead mai male run up ia au na lua so ele mau tino te mine nei ia wa te lo au malo mal talonga le o le fa na lead mai lado pu ia run up mai fo le si au e ia ala kai me ka alo foi kama ia al tulanga na lao ia so o talonga full games lo fanga solo le time le tai au muriane ia le afa tatu fanga solo try finals quarter finals semi finals ia mo swinga champini time mo mai ala tam fana por radio Samoa batu wale mai mobile tunu le ngata ile tunu pele Samoa pa pena fo news na name so se tafa o le ke lope Sauri la falona lua le jalonga le va le toltolo ta mauli mal mo tele sala faila fianga salo longa male au le Malisi mai Samoa afa mo le jalonga fanga solo malai no le tasi mata ina le jalonga la fa mo mua Tamauli foot fa Malisi Samoa foot lua afa mo le jalonga fanga solo kick off mai Tamauli misi mai le Malisi Samoa skalamu
ole tasi le vai ngau te loe tau fo on matala ye au le 10 million kick off for the polo ya wa amisi mai lang lai va ve fo ile le mai au lo kick off ya pela mele tu punei le mo mai el marisa mo le sapoi no polo le wa skala boy toron afa ole tual malao lo ta alo mai marisa samo ya pela mai mo alo au mai lua ya la tona ta alo au tele ta tu te fitual marisa mo il ve fo tu sango ba vai ya ele mo chinoa pe che fo to filia la tau wa lo mai mo le sunga fa ya onga le ta amsanga le so na filia ta to mon sa mo ta longa Oceania well for ka mai la fo wa se atu tamauli ole tu manu no me le lima tamauli na o sko mai ile tu tamatau le malai le fo tu manu ya wa le fam na tu le committee tasi le vanga ta wa lava me ne ta longa mai sia ta longa ta wa fa benei ya ole lava pulea ole lava pulea le mana bia le mai mo mai le tno ya male mai mo tu foi o committee la tau ya ele pulea mio tono malai ele mana bia ya man to follow my mon fa ya onga bai e ono su ye fo ia fa unga fa ponale le ta alo ai le le mio tono malai ya ele fa la ona fili ai ta vai pe le vai ngana ta mai tau atu le mafanga tau fa visi mai o pe o le puina ele awa malisio le number 5 ni squad pe ole ya o te lo o alo ne Samoa Thailand ta alo foi lan to ta sanga fanga solo Samoa ni to sanga ya o masang ya la ko ta alo ai ta sanga Samoa ya te lo fol tulanga na lo yai ta si o ne to ya ni mai fa pe fanga solo ta sanga ne yaso ya na wa salo le over ele ta maudi le ile manuia le pouta vai ya o lima fa popo mo le au to ta maudi se fulu malai va ta mauli se fulu malua malisi Samoa la fa mul ta longo lo fanga solo malai no tasi au ta tu ye le ta sanga malisi Pacific 7 so lua fe lo sumar fa ta mauli to ma ta longa ina fa mul lo fanga solo ele vai le lofali skalamu malisi Samoa mai tawida dungo penga te failangi to tele le afionga to to mauli o tap mai te vai Manuel ta po inga la fionga alo fa tai pini na to sango babai e u le pa au mai tamata alo ole au ya te lo ni si fo la to lo tono o kila nei lo so sani mo ta veno la o ta mo nei fo to sanga Tamauli passing al Tamauli le tu tau le malai le mau le ya tu le pasi le na Messi le polo skalamu malisi Samoa mo minuto lo toy o le afa mun mun ta longa lo fanga solo ele malano maltasi to mau oil ta longa ta maulis full malaiva malisi Samoa suma le lua ole pul le lo tau sino mai au malosia ta tau malang mai Samoa ia ele mau tino fo i tulanga iai but ile tau papa yatu tau fa malo su mai ta tu au nei le lo po le lo fo le la filia mai la to pul mo tulanga e sa linga o le po tu ile tau fa winol ta sanga nei fo yaso malisi Samoa tong il polo ton passing al malisi Samoa le po mai tamauli pasala la fali le awal tamauli bave ona fanga mai malisi Samoa polo sa mai malisi Samoa la passinga vai mana ia telele pui mai to tamauli mana ia telele to fai to tamauli mana foi las fai nga malisi tau fai le o mau lu I mean ele titilo on attack le pui nga mai foi le si au
tau fai te tusa uma e tulango e alo e le nei tai mo le tai au o e suinga la malisi te milei o e suinga malisi e le te mal tatu afalo na lua le talonga ya ile malisi mal awal totolo te mauli o lo sidi ayo totolo te mauli Tamor sanga fo faina mo le tale tula se fulu mo le lua pe mai al talonga lo fanga solo e le malai mo le tasio la ta le Marist Rugby Club mai America Samoa ya male au le lumang tuai sa el moto fi fianga America Samoa la talonga la so le malai mo le tasi malisi Samoa la nos fai gale tu nga balo malai sawa tu yo pasi Misi la manoa skoa malisi Samoa mana el Paulo le aso o dia fo le malai le malo le tunu mai moina talonga lo fanga sola masi la val talonga le malai no le tasi a yesu ingal malisi Samoa o ve tava yo le fo wa mai i le pule ngal tatu moana ale tatu a Moana Pasifika assistant coach o le Moana Pasifika le fionga e mafasa manaia se lala mapsua ya le fo wa fates mai ile ne vai ngole tai au o le Moana Pasifika mal tapenanga mo le Super Rugby lua fe lo se fulu male lima fa ya onga fa longo tana manga ai fa ya onga lango mafasa manaia si lala mapsua le foi fates mai le tanto tamon sanga lo fanga solo le foi tai au ai ko lele ko mo le fitu le tamauli masikoa vai ese le mana yo pas singa le na lo tu ne tolo tamaudi ya le wa fatini ati o le tu to mata le malai ba wala si lo la tu no le fitu ya lunga le ngasko mo le silma fa popo mo le au tolo tamauli le mafta bel la tu tapoi lua sumar fa tamauli le aina la to sikoa to mau ai o le malisi Samoa se fulu ma le lua a o tantu ia nai toe se kone o lo toe o le afa mulimuli o le talonga lo fanga solo i le nei vaenga o le taiao o le mole mai mo mai le tunu o lo fanga solo pea tantu pool games e le mai a talonga o pool te tasi ia mata watu te tia leo pea o fora mai waidin final lo fali o mai ai le talonga madu malo Coconut Productions Tamauli ele la talonga para malisi Samoa lua sfumar fa sumalua ele se fulu male lua e o taupa u mai le timu ele nei vai o tai ao au to tuala radio Samoa mo oi lunga tato Facebook ma YouTube wal mai mobile tino wow te tia o le tava vai atu malolo le malisi Samoa la o tamauli ai ele taltonga o au fo ye lua na sao mai le pula ya mo so nga sampino le po tu yo te loa mo fo le samno malisi Samoa te te mo fai mai ai kali le malos yo ka mai ki mai sale longa yo e tavai o le swinga fauna ina wa sai vai le swinga fa ya nga fo al totolo tamauli le to fa ya fo mo se manu Francisco yo le le ta mai ti ai lo fa ya e ka o ya ta fo nga mo o pa wa le ya ka mai ki talonga la so ai malano mal tasi le o sauni mai ai ya tasi le o malosi le lumenga tuai Rugby Club e malano mal tasi le o ilunga le malai le la final la talonga ya male au le nei le masi mai America Samoa tasi nei au masi mai Paul au masi mai tutuila ya le au le malisi America Samoa le la taalo malisi America Samoa la tu short la me mata ya mal top la me mata mal pai le mwenga Auckland Rugby Club e le lanto short la piniki ya mal top sama mal piniki le ta ala tu tong vala na ya tetia ya lo to lu mai tu timunga wa to mai timunga e mo ia o le wa fa timu ai le ma fa tele timunga o tau le mal talonga le mwenga mal au le ta tu mai am Samoa al mele ta u mo wanga o fa mo yanga wa fa mo mai le ri ya ta to le ne yaso ia se kau fa malu ai kamalanga ile la ngona ta to le vela la ai kamaru le malai ma ia ia
ia le naos fainga le Malaysia Amerika Samoa misi ona puia tuai le lato numero sumal tolo le moenga fasa sa tuai le tuli manu le tutonga vala le malai skomo mo talonga le malai numero tasi le moenga tuai Rugby Club ma le lato numero lo sumal tolo al pasinga Malaysia Amerika Samoa le ngalaku ai fa lava mai mal numero lo su tolo le moenga ma fa sawa ko yo sawa mo ya marka ka ngana ko mar polo yo mani chele to finga le moenga ta vai mani chele to finga le mo ole chele pola na talo ngolo no lu ole a ile malai no tas ale sa balon talo mo ya so le lo o ana yel to finga au le moenga o au ne fio anga mo le silfio le tno o le tele au nei au lava fai e tono au kilani nei o lo alom whanau o lo ta alo tono au kilani se vangana e tātou au masi mai Samoa pio na ila whiango si umu whapena foi Malisi Samoa ta mauri lefta mai atu la ta longa ia whapena foi ia le te patasi o lele i o mai lava sta longa le te patasi le malaini mo le tasi ia alo te mau e latu ta longa o mawai atu lai manu malo mai langa le mako i ku malo e le whaka malaka baiki le makamakan vai oi mana ia te le tamu fai mai a le tortolo le pito i mata vai ya le lei o le tulanga na na o fa tim like titi e le tim mafa o tau mase se fo la male o le va vai atu wa fa ma bisi fo le pu a kamala o ma foi ka mase se el polo la to yo wa nai wanga le po mai a ia lewa ma tau tu tau no mai al tatu fa ngal tatu ngal sambo te to fitu me se foi le la tu pulenga ia fa nga solo ta longa le tai nei ia o lewa matawatu o le upatas mai ia le fai ngal tatu te to fitu le sunga ia matabua upita Juna Salima ia le ngate leo le te malanga ia sua hezidi Yeremia ia ma nisi foi el pulenga ya matole pe na ta ua o lo o mai mol fa ya onga mal pulenga langa e filfilia alo matam fa na le tu o mo ta to mano Samoa ta to fitu pe mai alta sanga lo fanga solo le so te loa o ta alo ya alo le tunu o ta longa ma ta longa o mo le so ma ko ai ku o ele best oni le lei o te toe ma ko ai ku o ma ye le loa pe ke o mai fa na so ngai Walaki aku ni tamata alo mo tato man Samoa ta o le te vai ia o le no ta ingana to te le tolo ta alo le so ina ia mo so la tu vano i le fifiringa fa iao fanga solo talonga le malai no tasi no male sful solo le moenga tu atu la no male sfuma le luor kanga kingo le lei male malosi fa solo mai tono le moenga le polo il fa la falis kalamu le mau mai le tamata alo le moenga le polo skalamu ole afale tuolo ta alo mai le moenga fa skalamu afa mo talo ngalo fanga solo malo fa tele tunu mala mai moanga i ngol Facebook ma di YouTube pro Samoa o si vai nga tona mata alo ye ia tamata alo te mine yo no le masi si ole polo e mesinu ngol malai te vai ia maule le sapoi no le polo mal pasi no le polo ya wa ole tulanga la ilfa tumtimu nei tai au ma se el polo ale ma kai anu mala fitu Malaysia Amerika Samoa fa sa tu lalo le po score ole score mo mole al Malaysia Amerika Samoa titi mana ia ole wala si el tatu au Malaysia Amerika Samoa le tatu le na score to Saudi fo number fitu la to wa ia le score ia to ia ali le por el po o si sido fo popo mo lanto fa malu no atu ona le fenemo el tatu so na ia team list po swa fo lanto lo o ta alo ia ai ole to langa na ia Manuia al po ayo talonga fitu ia Malaysia ba Amerika Samoa lima ai alo moenga ia wa matawatu le aule lo moenga lota aloi ia le sunga lo lani malo so Sebastian Bisinia e ausola la wali to le ta alo mal aule a le moenga o ni sina o li pote le o tano mai fa tai fo ni pulenga al ta to au malo Nations
o ta alo le au le tamasanga o kilani Samoa ia a peona o ta ua I le tai o nei ia o lo langi bisinia le sa ta alo le au New Zealand ta fitu ia le au for le nations le na amata malta alo le o so fai maka le au filia le au New Zealand le na piki mai le au New Zealand ta fitu mo tamasanga I Dubai I le basa fau le au filia ia so fai maka sta so alo le tro Misi no man falo lang misi nia. El passing alor moenga. Otherwise we will move it for you using the tow truck. Lewa mata na tau bawatu le ngai wanga ia na po mai te tia. Ia o wanga nei o famodianga mo tato umare nei aso asusuai makamaka alo e nga suai kamaka alo. Ia ai manui o mai ka ko. Ioi. Ia ai asua toi malau mata lono winga o le rotu tai au. Ia lelei Garcia o nge furu se sir malu lu le ai malu lu tau. Sawatu America Samoa tu tomata watu le malai. Ma pasi mai te tonu le lato numela balu. Ma fasa sao toi lalo le po so le. Awoi. E anga le le kama. Wale fisiko aku ure siang kama le. E lo far kamar kama. Ana ya. Bola si score ale malisi America Samoa fatalo foi le mano le tunulo mai America Samoa tapo inga foi o tanto au tasi lava au mai na yo tanto se sae le moto fianga America Samoa dolo tau sinio mo le tamasanga malisi Pacific 7 so loa feloso marfa le wa mai la fo mo talonga le le moenga malisi America Samoa Io lewa ayo talonga lewa tala fa talonga lewa se mai ya malisi ba Samoa fulu lua la tuai limba ai alon moenga ke la bon na pangasola mombua o se talonga manta ina mana ia tele te mo fai mai al aule America Samoa te vai ile toyos fa ingale nos fa ia tuai ina la tale afu ma le tala o mo te mela mombua ia to la siolona ia na skoye lua ya ma ta ko fio winga tau le te mata fia tu nei timunga pe on to ulu mai le nei aso ia ai o le mai tawina I le nei fo I te me le tatu malai wa fa tu muria pe le atu wa ngai mai tap tapo ia fo tulanga lo ia tatu talonga ia ale tapena tatu a falona lua so le talonga le ba ole au mai am Samoa simal tatu awolon manga tulanga masani te tia o te lol to tele le atu no a fai na usu ni se fai ngar wenga e pe na usu foi ni se ta polo ia po ni se foi fa tava de polo tala no fa tava de polo o lo ile au Samoa ile Oceania bowling competition o fanga solo ni se le nei ia fa pe na usu ile tai au o te lo to te la to fa ta mo ke ni foi le la makanga fanga solo finals ia pe o ke mi ma ngai le mai mo le no ia le mai mo tu ale va vai tu o le kwa fa kumuria mana le temine nei ia te no la silia tu fa kumuria te na fa ga solo tato finals te mo le fia na nei Io te lo ai vavel fanga solino tatu talonga ni te tu ai mal tatu atu e mo me mal tatu America Samoa na pasi atu tonu fa sa o tu ai Polemo kulia tu numero fitu la po tangata lon moenga pasi mai misi le avanoa misi le avanoa malisi America Samoa ya ngafo ko la kuleso Spain ele fai la valley ia faisi knock on ia ta vai la sa tilo le mana io le avanoa te tau ana si ko ai ia malisi yes ole va vai atuna sa fa pe ai a sa ko le malisi le na ia ole mo le fo ile na avanoa mo si score so ole tulanga na ia le mai mo mai le no Manel trong phanh al tanto ole chasi mai America Samoa fa tai fo ile fai ona pa mai ya lang nil chama sang re chu sanga
ngai mo ele lo su ko ru le sot or ka kom ko ai kingo le leia umi sawa fo o le vai gala lo ye la ule lu manga fasila po tangata to e mo lunga al sa tangata pela da ilu fitu le na tulial tatu o le ma mixamol na mo le leia lo langi visinia kama kwayo Kelston boys matua tu la tu numero se fulu malelua o kingo le leia ka sawa sole numero se fulu malelua la si le ngar score ma ngai sole sawa mai lo langi visinia ma pasia tu tono numero se fulu lua ngalu mo nga fa sawa tu na lo pou o de score na la o mo nga wa ma sawa ni mo la ai no le polo over. Good morning, sir. Yeah, ole, jangan faya awal jatuh man Samoa, bertemu. Pero my phone jatuh official night time awal. Ayo talo ka vai leu se football lua ia lu moenga se football fa ia malisi mai amuk Samoa. Baba lata lama ayo talo nga mo minuto lo choyo le afa muli. Tamar sanga lo fanga solo le malai no tasi. Awa tasi mai Amerika Samoa lo tau sinio mo le tamar sanga de tau sanga ia male awal le moenga Auckland Rugby Club lo fa penan ta alo inisio alo Samoa ta alo le New Zealand tau fitu tau sanga baba lo lani visinia. Ya mala nauso ya Sebastian visinia. Le lo ta alo mai le moenga. Ma ngai ka lo nga finau uma awe dua. Out to Monaco Rovers and Uso Califani, you can make your way to the tent. Tepatasi and Becky, yes, New Zealand, Famolmole, Coconut Production, Tabauli versus New Zealand Fijian. Let's make your way to field number 3. The referees are waiting on your arrival. With your toss, Famolmole lover. Le mo se vano al tanto o malo sinei mai le matamatangi le Tepatasi. Ta alo numero tasi le vai ngolo ba toi fasa longa radio Samoa ia le fa mo stay mo mai pe a sao mai le pulo lo tau sinio mai ta tu o malo sina ia ol fai fo on se mai ta longa uma mo finals ile mlai numero tasi on mai mo fo le no so far results le fa no atu ia o le le tau fa mai te tasi ta longa nei ta hao ma malo uma la tu ta longa le mai a ona le fa no mo se la tu ta longa il malai no tasi lo fanga solo ma mai mo mai le tunu tua ale radio Samoa o se fai lo mo nga toi sao atu numero fitu lo mo nga or ka ngaka kingo le nei ko sao tu atu la tu numero suma le tolu ma pasi ma tu le tu tama tau ma fa sao ko ko ma au i ka fe ma ngai sikoa ma nai sikoa lo mo nga te vai tu langa le te mai tau atu talonga e faisi lai tu tino le au Amerika Samoa ai tu studi a ol tu langa lo yela ulon moega e faisi mo lo lunga te la poa a ol sawa tanga le loai la baba ya kul aule sa baba de ka ko ole lo pole aule al ma ko pim ole Siapa pele to ningal au ala fi ongal uri tasi na aule misi tama sangal de na lauli Lions de lona mana fola tong fingal tau sangal ja tu nei ala ke lo baba ya kuile ele o manuela ale pou lo winga tu le me elta longa football fitu lo moenga ile se football fa malisi Amerika Samoa le o te sai no lo join le o te sai me o mi te toi mo le talonga lo fa no le tasi ia po le round sala po le round number 4 le number 5 for pool games on talonga o lo fanga solo so far my mo le tunu i tatu o masi mai Samoa na fi ongo si umu ma lo la talonga le tai ao pa bena fo i al tamauli talonga bo le mlano le tasi le ta aloi ma le malisi Samoa ma lo fo i ia le ya le so far la o tau fa longa tu titia o le ya tau fa mai tau sini o mai tatu au ia masi mai Samoa i ta longa le wa mai atu nei io le mana ia na o le ala o mana ia le
Ai mo tu lo numero sumatasi na lo mo. Sumatasi lo mo ngal Sulemano fa palasia tuai. Last kali la fali sikoa. Yes. Le kuku le makabakar ka pa fo le. Leo sikoa le. Sikoa. So no lang misinia malano so Sebastian misinia le numero sumal tolu. Ola wale le sekia ko wale skola le skola numero sumatasi. Lo moinga. Ya nawa mawala to score. Ele Sulemano le malai. Lima fa popo mbalo luenga se atola tu ai le luas mbalo lua tari ale po le ai le manuia luas mbalo ai talonga alun moenga se fun malfa ia malisi Amerika Samoa ai lo male talonga wali final la fali mar malolo mong tuai Auckland Rugby Club ile la talonga ma malisi Amerika Samoa mata ina le talonga peona yai so langan na ipea te longo lua talo ngalun moenga lua la kamalo a sa ole te vai ole wa mana ia pe na fa ia tu mana ia te le tu lai mai lun moenga ile nei futam sanga le wa lua so ia la tu manu malo ia ile malai number tas malo na yo tato uso tato au tasi lava mai isa sae Malisi Amerika Samoa malo lava le ta alo mana ia tong fainga alo ta alo tong fai mai ni si ta longa lo joy malo foi le au le moenga tuai rugby club le malo le talonga ia pe ona ia le malai no tasi sau ni malis talonga ile malai no tasi o le si round la so ai ile mai mo mai le tunu o le talonga le so ai le o te vavaiatu o le ta alo ai ia le au Manuka Rovers ia maleuso Falfani ile malai no tasi o le malai no lua leo te pavaiato la ta alo ile au malosi mai matamatang te patasi ia mal Blackie yes New Zealand au malosi foi au ia la ta alo malai no lua ia malai no tolu leo la Saudi mai ai ia le Coconut Productions Tamauli ia ile la ta longa mal New Zealand Fijian o ta longa na la fanga solo mo le tamorsanga fofoina mo le lua se fulu te ai se fulu mal lua ia fanga solo ta longa ale Malisi Pacific 7 sole lua se fulu mal fang malo fa tai ia ele tap poi mal tatu wa tino ule nei foi vai ngol le tai au lungo tatu kalam tatu fasalanga tu sa watu ia wala wala mai mo ngai tulang ngolo fanga solo le tatu te fitu le nei ale Malisi au kilani ia ma tango fi foi le vai mai tawatu ile lango tatu wa tino ia la itapo inga le so ia fa tumulia ia tatu malai ia wala ngali atoe o lo mo pe tatu fa inga wale fonga tomafa ai te anga i mai lavo malu seleni ia nei e fa mo mai tatu api ai talafu o tepuni o ai talafu mo le sirfia le tino ua fai langi la to na tustusia me nei o ai talafu le o te faia i nei vai taimi ai sau e mana fai lau ai talafu e solo muri la o la fa ka barbecue ike kukula le pou ia makimu ia ai oi fafo ai le so barbecue e maua ya ole tulangarna yai mota longa o mavae titia o le musu mai lo mafafau ia te au o au nei o le faisi mawarunga o lato fatinonga o talonga nei tai au tatu amasi mai Samoa Tamauli Champine Lua Felus Maltolu o le Malisi Samoa le au le Blackie New Zealand yes New Zealand fa pena foi langalele o mai le tatu o te patasi ma le au tasi fitilen ta alo i numero tasi o te lo au na le ilau mata watu le tai au nei o au le malolosi ma le mai ai ele o afiel te no isi au le tam fai mai ala tanto ai o walanga mai alo pool games lo fanga solo ona fili mai la au lua au lead ma le runner up mai pool te tasi mai fa ala ko langa le la safanga ia mole sadingo le sapini pole po tu nei fo tsa nei fo le tu mai au le Blackie au va yala yes sasina au o titilo fo il tu langa mata ngofie pe ona ia na talonga fanga solo nei taiao so talonga ile malai no tasi mole mai mo mai le tunu ile tu tamatau Manuka Rovers la tu showland papai male top lanu liuli kuskusi papai ia male tatu au lea ile tu tonga valley
o te lol tasi lea au Fiti I think te o lea fo I Manuka Rovers o le uso Felfani uso Felfani le lo tala mai le tu tonga bal malai I le tala ngal malai no le tasi lo fanga solo el nei te mo tai au ia wal mai mo mai le tino au le Manuka Rovers malakalapu le nei lo fanga solo le tama sanga Malaysia Pacific 7 so lua sumal fa talo se tasio alo sa mole o piki mole teto fitu New Zealand sunga so fai maka ia mana ia wale foi amatal vasole ia kai ko fiku le ka alo mai lungo le TV titi ole tamsambo mole fai Dubai ia o telefone au talo ngale la ia tu tatu le fai ngoni masina o le no ngo mer spuru lima le so fer fan le fa pu le apa ya le fai ka alo ka ko mang samo to no ta vai to fa to la tala tau le fa ki ngui le pu ia le nga kongwa le fa to la tala ia o wa ule mau o le fa to vai to o le sa talo tatu mang samo ona le fingata e li tau mai tali si o nei tamu ta alo si kavi sa kava va ai le mingoi I e tu sama mingoi le sa mingoi mo sambo o lo ngore nga ia le lei a fale tu la tala maleu so fel funny a fale skalamu uso fel funny tongil polo ton kamale Pacific la kamale sama polo leo so fer funny no mela lua se forma lua leo so fer funny a woia sawa la kama sawa la kama alapo ya kakao wala kakao lima ai lava sika ko vai pe la kursu lima le vai ka ya sawa sko mo leo so fer funny talonga lo fanga solo o ai mo fa na talonga lima so fer funny sao di mo kikina la to polo fa la kikile len kakarngwa ia lelei over le kika kama ne ka alo ka ko kai ko fik ia o fika o fiku fo ngai ia sa ola ia lelei se mau mai le so for ka mon ka wa ku le ai ka ko woi pe nga ia pa wa me su lima lai doi la ngo mela kamale ia su lima se fai songo ngo makai sia so pe audio pa makai as fu numero suma lima Spurlima, uso Felfani. Mole te fa winner talonga. Uso Felfani fitu. Manuka Rovers lea. Oh, sole. Masa sel polo. Neuweli. Ya nga ya ole o fori va pegare ngole uso. Fa sua falo ya Neuweli. Ai ngo makaya Spurlima. Ya la nga. Pe fai ya Spurlima fa makaya Neuweli. Ele escala. Ia, ele escala la vaya ngi. Sei ngire pringo. Neuweli numero suma 5 uso Felfani. Sao ne tong il polo tong skalamu. Le afale tu Manuka Rovers. Alo sidi ayo le uso Felfani. Le lo tala mai le sunga Neuweli, stasio alo Samoa tatu te jo fitu. Fa ma lo le manu Samoa. Neuweli kiki aku polo yo. E mo aku Chico pe fikire polo le ai fa mai le fai o la wai fai la foli il fai la foli Chico au sole Chico mai lai me argo mas fuli male ar kiki o aku le lang kama sa le Chico e le luas ko so ala uso Felfani Neuweli leu tu fia ia nga e wa mo fai u mo longa ko e fa makaya sulima le ai ko vese ngo makaya kam ele skala ko over kiki kam over Neuweli leu tu fia over le kiki ma e ko sulma lari sulma tangu fia me la lo fa asalo tatu talonga o si kaili se fulima le ala ke ka wa wa ka sui mo ye fu ila talonga ka le nga mai ba kam ka le nga aku mau dibayar kamu. Awak kau dah malanga mio malanga kalau level. Neuweli leu tu fia. Tu fa winner talonga se fulu mal fa. Ayo auso Felfani. Ele tau aile awa. Orka kaki gola kiki sola ke fa ko lem ko ai. Fa sa.
pala ko la ko fik o ka fe pala sir ka mai o malipol yang lai masih se mala le sa fa kimun ka ya misi la no au sfal fani ya on wa pala sir ka mai le o kai me pu ele polo ole mai ta watu nai ta tu tamasanga ni ta vai to tele o anu to fana o le tunu sa ta alo te to fitu le uto yo mai ta alo ini so o au ni ya ina ia ma fa mau tu e perfiti ngal ta tu fa ya ngalo wo ye ya masih tentang ia ya pola tu langa o lo ia le ta tu tapanga ta te to fitu o te loa le lisia matambua la ia o masalo pe ko e kasi pe ko luangi players o lo matua i sila to ia le tamasanga le o nga ko lo ki ngor kama ta ko ka ku au fo le le fa fonga le tunu il au filia le manu Samoa e mo tamasanga lo Oceania pe mai tamasanga le Marist no fanga solo le so numero fitu ala uso fa la fan o so ka fi si ke por kam ka usao numero fitu de e pe se fikir kamari ke lo son kamar fikiron ki ngal Samoa so mai le ngor kama se i son so mo yar ka le so au te loa o le tasi le au te le pesa au la laudi langa ia le wingi laudi e fa pea e sawa tangata wa ule ma ua la suafa ki so ko o for ki gramalo le weli so vai ka fusi o marcudi ole fa le ko marcudi ora ki so le mo se pi o so me ya kamange ya le weli wa to e se lo ngo matai as fu lima ai fa nga pela lo swa fa nga ne weli lo ona le sai ni pulenu le ai ele sai ni pulenu ya de los pisu pe ma ka o pulenu ele le skalanga makai ya asa ai wa pa no to sang ke no pa ngar ko sang o le fa lo ngoi le au malo si le lo li lai on sa au te no ta singa au sa fo du ngo nga sampingi ko sang ka ku nge mo le lo lang ke o sui e te o sui le ngo le au a sa o kasinga au malo si tele to sang o bai o lo o mai mo mai tunu le talo lo fa nga solo e le malai no me le tasi e le vale maruka rovers male au le uso fel funny mo le mai mo mai pe on Telenor Proclame o lo o talo mai tasi le o alo sa mo no me le suma lima ne weli le tu fia ya ele po malelo to silfia o tasi le alo sa mo fitfiri ta to te fitu le man sa mo fa va malo o lo o yai le pulenga mal fa ya on al ta to mar sa mo la to yo lo o mate tu winal ta masanga le so they fail to final decision ele filfiling al tato te fitu fa va marol man samo e mo ta sanga lo e nei uso fa funny sao mai numero valo la uso fa funny sao atu le tu fa palasia tu le manu le tu ta matau no fanga fa sala on radio samo ta vai o ta ma tonwa ka ma konga le dunga limar kafu lunga limar kafu o sole ala wasi kor kam ya wala balanga wa pe ala umar kalong ya lele o la fa la fraka ya lele ada yang calon le tu dai mai temi de le sofer fan ya oleh mau ko walo ke vesili po se fiki le wingi de o samo okay lele samo oleh matua sawa tangata dia aina ole mana yo le tolo vai ko ese foi fina o yo le ala alo le tunu pe fa pe ole la to fai foi yo sa to fa le ya mo so da no ta tu fit ya de lo lai awe uma tamata alo ole vano le matua e perform al tangata le best e o elan na fa tine no talong le so la le o lo sila mio le fa ya o mar pulenga al tanto mar samo ta to fitu ia po ai la filia molta to manu Samoa e ui le o a walta to manu Samoa ta sanga fa va malo te fitu la langi le amata Dubai la sto fulu al va so fo ia ole la to sa dia tu sa vanol ta to manu Samoa e talonga la Oceania e se temi le to sanga po le to sanga fo foi e le so lo sa vanol lunga o ta manu sanga fa va malo te fitu ia pe ona yai e mali te to sanga mo bai ai manaya ka masanga manaya ta alo ele le ka alo kamal baba ya tu aje tia
Yo, tele swinga malata sanga. Mai tau na foi talo malata sanga wa ya tua tele swinga. Ya ai fo tamiti. Yeah. Fo tamata. Tua le fo ya so. Ya olo mai au le tatu na ya tatu fi anga ya bas foi di so tatu kalap. Afa morboli o talonga lo fai le malai no maltasi pe ona mai mobile le channel le tau tua le video Samoa no on Facebook mali YouTube. Radio Samoa. Ole talonga le vale Manuka Rovers. Ole aule ale malai mo le kalapo lo fa tinoina po fa tino tatu talonga. Ya mala uso felfani lo fanga solo. Le te mo tai au malai no me lua te lo la ta lo ini sia malo si mai Samoa titia. Ya le tamauri fa pena fo le te patasi. Ya ole a mau fo ile ungo talonga. Ona malai talonga lo fanga solo malai no me lua mal no me tolu. E se tai me lo mo mai. Nick Patrick's. Mandela swinga Manuka Rovers. Mare fo puinga mai au ale au so fani. Ya talonga lo fanga solo tatu malai no mertasi. Pas pasiat pea ya Manuka Rovers. Sekolah tu nombor semua vat. Okay, fa ko ngau kilo ko ngia o faile. Le ese mai le lango longo foi Manuka Rovers. O fa pea ola la ko faia, o ngale le sa ale. Ale o ka mo e marka malo ko ngolo. Vira kapira uso. Embot. Awoi au so fela fani le la tonu mela se fulu male. Tasi ngaru ko e fa sa ngumere se fulu. Se fulu. Numero se fulu. Ala uso fela fani na fo ko se ku yo ya ta for po. Bawa desi sekolah uso fela fani. Le mo yan au na uso fela fani ya. Ya. Tidak tu man tuala ya le wala tu se tasio. Lo suya tu au le awa numero no le. Iya. Silau. Okay. Silau. Ya le lei. Tasi foi alor tu nu sa ave fu o tatu te fitu. Anaya. Tatu foi pola altuanya sa va silau de la sa va. Ade vai pola alma sa va silau de la ya. Ya. Le lei le weli le tu fia. Te fa o wino talonga male tu te matau le malai. Le awala uso fel fani. Ma nga yeso le puenga mar polo le uso fel fangi so le a. La le ko le nei or ka ko kamala ele o se fiki la kam Samoa la kam a. Oh, bright. Ya, le wa. Komang ko ko ngor kam. Ya. Ma sa sole. Ya, mau le si skola uso fel fani talonga lo fanga solo. Wal mai mobile at no le nei fo time ni ka. Teams for next round. Match 84, Marist Rugby Club Samoa versus Otahu Rugby Club. O le si Marist Rugby American Samoa versus Nawaka New Zealand. talonga le tamur sanga le fanga solo nei le la so nei. O le am fai fo time mai moile tu no le tatu orne marisi mai Samoa ta aloma le Otahu Rugby Club. E pe mai al talonga lo fanga solo. So le si amo fo na to ta fai mai tatu marisi Samoa. Ya mo le si fo I talonga le so ai le la talo mai le Otahu talonga le so ai. Pe mai al talonga lo fanga solo. A fo nga mai le wa sui mai a ne weli le tu fia. Ya malesi tamale ale awale auso fel fani. Ano me lo so mare lua. Ya le wa sui mai. I mo minuto lo tol talonga lo fanga solo atete. Ya, wa lo swing alo ye le au le uso fel fani. Uso fel fani wa lo swing alo ye. Manuka Rovers. Final la uso fel fani lato numero sumare tolu. Numero sumare lua pasiatu I ole lato numela 5. Makua kwa I ole tu tamatau mafasa sao ne numero lua le uso fel fani mamo ine sina ko sekia sona na uso fel fani ali ya. Mawale sini mafapopo male au ole uso fel fani. Cari foi la tua ngadi po mo se si do fa popo e le talonga lo fanga solo le te bidei le valo uso fel fani. Ma le tatu ole Manuka Rovers pe on yai. Mata watu le wa anga ya tu le awal Malisi Samoa.
le no fanga anga mai mo le talonga la so mai le malai no tasi le la so ai le la talonga ma ta hu rugby club ya mai talonga lo fanga solo mana ia le wa mata na sur mai la ya o ma fan ai foi male ea ya o fanga solo le tama sanga nei foi vai ngole aso to video Samoa no on Facebook mari YouTube male talonga o lo manuia le tapo inga le tino le ngata Samoa ya so se tafo nei club e fa pena foi ia New Zealand Nai minuto lo toil tama sanga male talonga lo fanga solo le malai no le tasi ale Manuka Rovers male auso fel fani Wale va ia nisio alo Samoa sata alo pole tu sanga le sunga fa minga sele a tia o nisina o to manu po tanto te fitu me tu sanga babai ya na o tasi tu paule nga alo mai le Blackie yes New Zealand le olo ta alo o le simala numero 2 po numero 3 fa pela sa mai ke lo winga la to mai mofo le tu tanto babai nisina o to manu te tu fitu ale manu Samoa mai tu sanga babai ya le lo ta alo ya fa ka semba to tele o alo le tunu e o fai el fil ngal fa ya le to la si fu el uso fel fani ya lenga skola la tu numero sumontas ya tal foi la tu angal pou le mo ya so le au le uso fel fangi ya le manuia to fa ngal ta tu numero sumorfa il fotul manu sa la si el lenga skola ya to fa tu angal pou le manuia la tu al pou ta tolo fita tunga juja mangar wenga lo fai ona mai mo mai le tulango ile le fasalonga radio Samoa le YouTube mal Facebook malo nga luwe ta fai la radio Samoa batu mo lo sil fil tulango ile ta musanga lo fanga solo lo tato ye pe le taimi lo fanga solo ia ta lo uma la tono pool te tasi mai ia ta lo uma la mai pool le fa ia ona fil no leo au lua mai le pool le tasi ona au lead mal run up ia au na le asa fanga mo le ipu tu ia o te noisi maenga o au na tausinio mo isi foi maenga pena ele bowl male telta ia au e valu pito lunga ia mai pule falo tausinio ia ola fa pena o tausinio ia mo le ipu o tu o le taman sanga Malaysia Pacific 7 so le foi sanga malo fa taina tino malau mai mo ele nei vai ngola so wata tu ia le o ma vai tu mana i mari suro le la ya le lei foi mo tamata al uma sole vai fenga la uso fa fangila le foco se aku ngomera spur ko ri so ka fe eri ele fa mai ya ri au le ari le uso fa fani le lei ma what is skola uso fa fani ya mo na se kone lo toyo le le I mai al ta mo sanga male ta no fanga solo ya for nga mai te tia ele fa ka lo fa mai kam ya ole unga fo nal talonga lo fanga solo malai no tasia ma tango fia le wa ya tu wa fa mai mal talonga mai mal talonga la le ba ole auso ferfani male au al tatu Manuka Rovers pe on ya di terminei ya tapi le sta tu wa lo fanga solo ngal ma manu pe tu langa fanga solo ngo tatu talonga ya pe on ye le tayao man le oli tamar sanga ta la so ai mo le to lo se furu le tasi 1240 ile malai no tasi ona ta ole Marist Rugby Club Samoa male talonga la ta male awa o ta hu rugby club ile malai no lua la ta alo ile Marist Rugby American Samoa ia malawa na waka New Zealand malai no tolu ole ta alo ile mwenga tuai rugby football club mare Wellington Flyers o te lola man malo folo mwenga ngalele awe mai awe le Wellington Flyers Marist Rugby American Samoa versus na waka New Zealand. Ele está no talong al mga numero tolo. Ya le fama ni maila al committee man malo folo mwenga ya ona le o maila au Wellington Flyers ile tamo sanga le fo yaso talong ma na ile na so nei avano fo toi mai moila no stasi no tato o si mai Samoa le Malaysia Samoa malan talonga nei so far tasi talonga malo tasi talonga
malolo ale Malisi Samoa ia la fatali la talonga le nai loile tulanga mo le pulo lo to sino mai ia sa le ta vai te lo le te mau fa mai elo tato puten tato puten spe ona ia ia ai o va vai atu ia wa pa fo ia tasil tato au le on fa na pa mai ia o le va vai atu le te mau fa mai elo tato au ia mai putetas so Malisi Samoa so ninga masani la tu show la pae ma le top la me mata e tu tonga vale le screen ia ma le au o Tahu Rugby Club la na tongi masani short la luli ia ma le top tosi mumu ma le uli ele talonga lo fanga solo ele malai no maltasi Malisi Samoa single Malisi Samoa PJ Lima sawa tu PJ Lima mana ia tu mai tonu fasa sawa tu ai skobo mol talonga Malisi Samoa ale number fitu skobo mol talonga ele malai no maltasi number fitu Malisi Samoa 5 au le aina le score over leile Malisi Samoa e fitu ele tau ai ia le au o Tahu Rugby Club Pangasolo talonga le malai no le tasi le mal le tasi neo tatu o masi mai Samoa le Malisi Samoa mas tasi au tono au kilani nei le o Tahu Rugby Club talonga lo pangasolo malai no le tasi o te lo talonga te tio te le lopo talonga mulmuli e pangasolo talonga pu te lo ta vaiolo o talonga mulmuli pe a fu iai ia te lo te fo ila le vave time ia ile vave fa so ngo talonga ia ai fa malo for committee ia Malisi Samoa na mo le score Malisi Samoa te tia ai el talonga leua se furma le lua au le aina el polo le score na Malisi Samoa na mo Tayo amalo Malisi Samoa talonga le on babaya tu le lo winga pe for ngai Ola lead mai tamo di la topu. Ya malo Malisi Samoa talonga lelo winga la to le la tu nga lua. Ola winga la maua banoa. Sa fangai dunga le po tu le manuele a mo le score nal Malisi Samoa. Ai talonga se fu le lua Malisi Samoa ai le tau ai. Wa baia ile. Baia I tu mo malai. Ia le tau pati mo le tunu. Ile mai mo ino talonga lo fanga solo le Malisi Pacific 7 so lua felu sumal tolu lua felu sumal fa taloa ngai le lua felu sumal tolu o tau sini o mai le sampino lua felu sumal tolu le tama sanga nei ya le amasi mai la fi anga sa le longa le Coconut Productions Tamauli lewa malo umala tu talonga mo mai atu saro peto tasila tu talonga lo te toy but so far lo lead mai Tamauli la to pool te role tu nga lua mai ai ia le au Malisi Samoa le lo ta alo te mine nei mala maltasi mana isul mai le la nei vai ngole aso o tau mafanfana mai fo male ela tou au fa nga solo talonga Fai si mau nungol puel numero 2. Mau nungol puel. Mau ai malevanoa Malisi Samoa mai le Tasiolo Samoa
Talo pun jatuh mana Samoa BJ 5 ia matu atu o le si tamarana le Malaysia Samoa mafasa o tu lalu le pou bawa di skor Malaysia Samoa Malaysia Rugby Club from Samoa le skor ya le suma ya labi maniti over le ya Fumalaiva o tahu Rugby Club ele tawai Jelo mo tanto o Samoa je foi le o jelo lai fia tamata alo ile ea I mean le vela tele I mean masanyala to ye ta alo Samoa le vela foi le ya o jelo le mana ye le vela le maruru le e o ye o kilani nei ba ngole asu ya le tele fe ngole mala to mana ya yo tulanga na le o lo mai to ina foi o fia el ta tamata alo le wala sia mai e o tahu Rugby Club ye ta to le inga score ya le ua tu le me talonga 5 iles Fumalaiva so tulanga nai mo minuto lo toyo le talonga le malai no tasi le ba tasi no tato o mai Samoa le Malisi Samoa le o lo sfurui bala tu ayo lo o lead la talonga ma tahu Rugby Club the fitu ya mo na minuto lo toyo le talonga pe ona fai le malai no tasi ia o toi mo foi Marist mo le poron fasa o toi tu atu o le la ko kama sawa so le ka fe le manga is fully ma number 4 wala score number 4 wala sia le Malisi mai Samoa nei score ayo talonga lu number 4 Malisi Samoa ile fitu a o tahu tari la tu angal pou over foi male al pou mo le sido fa popo Mana il to fai to Malisi tamai o tasile awo le te kilo ila pa pe na sauno ya o tasile awo le mata ina fo la to fai ngal lia so pe na il ta tam sanga le I mo foi sia mano le malai no tasi ne o awo le te le va pa tele le apia maroon sa kilani te lo fo tasi na au le la to ta pe nanga o lo te pa ia tu o te lo pe isi time te wo pa le malai no tasi ta lo to ya le apia maroon sa te lo tasi na au fo I le la to ta pe nanga e lo ma o le o la to ta no le mai atu le ta yao e mo to lu sumata sila tau alwatu sa war ka yo ma fa le nga skola tu le manu le tu nga mal ta tu malai ya to la si foi lai o tau ta tu le na skola so vai ngara na le manu le tino le fa tu modial malai a tia mol mawina masala bal mlan mal tasio lo fa tu mo ta lo mai mo mai le tino lo le YouTube mal Facebook a Radio Samoa Andrew Williams le au ya mana for ngamai wa mai foi mal talonga ma cha ina na le ba le tasio tato o msi mai Samoa le Malisi Samoa male awa o tahu Rugby Club so pa kenan pa ngasolo le malai le tasi ya o te loa se yo ba mai atu le pa ngasolo o tanonga but looks like ina te tele talonga to pa ngasolo mo talonga I pull te tasi tamorsanga ala soal tal tasi hey how te lo tamorsanga mo muri le o pukai ala tasi la oli le la so nei ayo talonga lo ye do smole ono le awa Malisi ma Samoa se fun mo le lua awa tahu ole mai mo bala tino ile Samoa ole talala tamai o le lei ia tato au mo msi mai Samoa e talonga ua mai atu tai au le ngata le au msi mai la fiango si umu
Papena foi ia le champini o nacho sanga wa filoso mal tolu le Coconut Productions mai tamauli mai sale longa o no le lei foi papena foi au te tasi ona le yo le sta no te tasi malano mal tasi ai mau i unga la tu talongo mabai i malano mal lua mal numero tolu le ma na il tang mai al te tasi ia papena foi ma tatu au malisa mo per mai moila tu no so o le tu la mal mai ya o ia talonga nei vai ngora so tete yo e lewa to e amatalia talonga le afolo na lua le talonga le va o le au malisi ma sa mo fa se male au o tahu ia ele tatu malai no maltasi fa mo mo talonga malisi sa mo male kala pula kapi o tahu o le au le al kala pu o tahu ina matai talonga nei al marisi a tete o le malai o tahu le ono te sanga terwai o nale na mata mai ta masanga nei fa solo mai le no runner reserve I mangele I ona se ai le o I sifo le wai mata I ona fa solo mai no le I le lua fe lua se fun ma le lua I nei ia fa pena foi mal sanga te nei lua fe no se mal tolo ai no sanga so o ta masanga nei marisi I le malai le nei le manu karobas I mangele le tu saucho kilani tanga isi se lava tulanga le ile so te vai male mai mai tatu wa tino tulanga lo ile tatu wa talonga fa solo pe tulanga lo ile talonga te milis o so tu no sao aiya se manga I mon sao so le ta vai pe o ngomber se forma tasi le te mai tau atu o ia le o ia le lenga se kinga ne au le malisi o le master bersuma tasida o le master alo la para sese alo committee ala malisi fa poino le ta longa fo io lo fanga solo mal chama sanga le fo yaso ia ini soalo Samoa lo ta alo le fan filfilia mo ta mo Samoa pe mai filfilinga manga ia kipi ko numero fiku sole ka fe numero fiku malisa mo na o toe poina le score manga longo tovi manga longo Samoa asia le score tawai ole tasile va inga taua pe ona malanga vai tatu au ia mai Samoa mai tau ina fo ele tulanga le lei mal mo ngolo ele tatu talonga lo fatini ne tono tatu tu ya pe ona mai mo yai masisi mai fo tatu tu le vai ngale so ya ta po inga fo ya tatu tu Samoa tulanga lo ele ta po ile tatu awal mari Samoa ya le na o se mela tu ile tolu se fulu male valu se fulu malua au tau mama le leader le malisi Samoa ile talonga lo fanga solo le malai no male tasi ya male kala pala pio tahu te loto tasi le rano lo toi pe mai ale tamusanga le iona mai ale lo talonga mai pool te tasi fa na vai au se fulma le lo to sinio mo le tamusanga malisi o le tu sanga ia o te lo la fashion tato ma pe mai al talonga le na so nei ia on foi mai o te lo le ai no ai au valu pitu lunga na to sinio mo le po tu ia fa bana foi ia au la so mo ai ia mo isi bang o mo de bo ia male telta ya wan fanga solo talonga po lo fanga solo so la sia foi balisi tatu le score ile la talonga ma tau tu lo eselo ile le aga me balisi le temil le tapa wa abel fa in malolo Malaysia tamau ia ma be wo mai ai wo makua I BH umanga kau tu so mata alo temil ia le manuel la toa le pau ole vainga na le telo fale I le tuatu I ole malai o lo fa motu le telo tatu au te sneo mo tamal sanga lo fanga solo le ngate leo le mainga fo I lo o te pena mai tatu au le mai tono malai no maltasi
ia ai masau ko ilo palo ta sole ole mo kwa sa war ka sole spul fa oi skip ina tama fase por fase que foi pecar o mingoi go como ia ai teu kau de ver fagi mapai tu fa wo ngo linga skota vai maraya o valele ale awal tahu rugby club Bino jalo mole calon kalau fanga solo le malai mole tasi ini va Malisi Samoa male o tahu rugby club mon mai mobile tunu mai alol calon ale ya on fa solo tu le calon mon moli mo ta tu calon mai pool te tasi ya on mo tino e folo ta tu awala tu snio e mole po tu le nei calon sanga fanga solo al Malisi Pacific Sevens le po tu sanga ya masawo ko lo mon Malisi le Yes. Numero 1. Al Marist now to a Morris score. Dan Patricio. Numero 1 al Marist Samoa. Marist score na. mai to watu to dua ta Malisi ta o to malai to dua ta Malisi ta o to malai au ta jadi le ale pou watu le ai ele manuia ele over ta tua ole number super ta sile ta o to malai ta mai ya lo to tulai dunga la fai ma ka fai singa manga ba kama le lei fana o tahu hule trong fai mai ona fai si malo si kele la le Marist mai Samoa ale ba vai atole ma ngai ale kom fai mai o tahu rugby club le ta longa lo fanga solo tele ele tasi fo yo tulanga pe ona yei mane res fai nga Malisi fasala o tau tapi number ona Malisi polo pas bala tu number fitu o so tu number fitu na Malisi na ya Sol. Iya. Koi savon mo melong ngoson. Ole tulangan na trong fai kal Malist Samoa. Mela le ko fa koi wa bel malolo Malaysia tamo. Wa mai nge wa ko ka ti umai sia fio ka mai. Ele le nga te pena mo ska ngone mo muria. Ani tele tulanga pe ona mai tawina ai talo temene wo tele swinga. Wa tele le baba ya tu dia kai me Malist ia toi fa ton tonu ma toi fa sa tu dei bai ka sa fa le tonu talo ma ton tamo ya tapi na tu le ai le out por ko Ya wa mai ai fa mal chalonga. Fer mai ba mai le tunu malai no mal chasi. Ele ba cha tu am si mai Samoa Malist Samoa. Male au mai au kila nei le Auckland Otahu Rugby Club. Baru malo Malist Samoa la calonga. So calonga maya Malaysia titia. Lua la to malo. Tasil la to malolo. ya lo tolu malo Ko loi malo ah. tasil malo lo forum je tasil la talonga Ladies and gentlemen, let's welcome the Bula Bay from Bay of Plenty. And Tai Elavale. On field number 1 for game match 37. Ole. The Auckland Maroons and the Tusiana Beach Club and Rentals from Siumu on field number 2. And for match 39, let's welcome Tipatasi and AJ Pellet Bariba on field number 3.
Ia o le tamarsanga mo le tau le tasi. Ia po le round e le tau le tasi. Leo te papaiato le talonga leo le malaina me le tasi Bulla Bay, a Bay of Plenty. Ta alo ma le Malisi Samoa New Zealand. E le malaina me le lua la ta alo le Apio Auckland Maroons. Ia ma le au malosi mai si umu. Ia ma le malaina me le tolo ta alo le tatu o malosi nei mai Samoa le te patasi. Ia ma le AJ Bele Bar River. Talonga na mo le tamarsanga le tau le tasi. Ia talonga whanga solo. On nei foi aso. Nei mau e tanonga wa mavai le Aukilani Samoa a New Zealand Tiam male tunangolan tanonga mavai atu te lo le Malisi mino le Malisi le Samoa le na mana yala tu tanonga kasila ko malolo ya le lo talo le si au le Malisi nei Aukilani ia le mau atu la tanonga yo mavai pena na mai la tu tanonga ia tasi ele malolo le aua Malisi Aukilani ai lo mawaju siala tu calong ape ana yai ya lo se mala tu calong on dia le calo le male aula le Bulla Bay Bay of Plenty. Bato ina pe le paso solo le lei mai o le tau. Malisi Aukilani Tulimanu skor mo talonga. Last year le mo pa Samoa New Zealand le na score. Skor mo talonga Malisi Samoa New Zealand nei. Marist. Ja, mo le Malisi Samoa New Zealand. Fatali mo le aina polo mai la tu numero suma le 5. Le aile manuia le a. So ai o le talonga Malisi Samoa New Zealand 5. A Bulla Bay le ai. Matantali yung talonga lo fanga solo numero 2 mal numero 3. Leo lo tau sini o mai tatu au al te patasi. Ele mo sala tu talonga mal numero tasi lo au de toi fa salonga re Samoa. Ya ai tausia manuia mai wale mawoi te tia i talonga te patasi lo mai atu. Por nga mai na marmalo mala tu talonga lo vinga la le tau fai mai te patasi. Ya mai le pulo lo tau sini o mai ai. Ia atonu filia mai ai la topo la mole vano ai mai moi fo le tino le malai no tasi stema mai ta fa solo ta to quarter finals ma semi finals ia ma so ino sempre Lucky yes New Zealand ya ma le uso Falfani au le salonga muli Fatimina ya in the field number 1. So le maua mai al talonga lo fanga solo tetia on so lo le mal talonga mulmuli ia mo talonga pool te si umalava ia ile malai no tasi ia male lua mal ton lo wingala o le round mulmuli o tam o pool games ia mai al tam sanga no fanga solo ya te tasi lo talonga le toi ia ona fanga solo le ia lo noinga pe foringa mai au on felias malo longa fo ilia. Ya, ona tu tapena tu le tatu au fo ia mo le settinga sampini. So ile mata watu talonga o mavai o sauni mai le talonga mulmuli o talonga pool zuma i lau mata watu malau chichilo. Looks like Tamauli mo tatu awaya mai Samoa. Malisi Samoa, te patasi, si umu. Ole so far ole mo chino la sao mai I pool ta tau sino mai le mo chino le Malisi America Samoa
po mai la tu trong whainga. But so far atato au ia mai Samoa e manino. Lai sao mai puro longo tau sinio mai e pe afu na tu tanongo ma vai a. Ioi, mare tele pi ona va ingana le va vai toi. E ma wa e tulanga lo ia tatu au mai Samoa. Ile tau sanga le. Ia ai me se foi tiro ile fangasolo ino o au. O Paul au le tau tiro foi au le a yala inei. Yes. Yeah, black here, yes, New Zealand. Tasina au de lele ya tele mau le talonga la pia Maroons. Po amen la talonga la lai fa tino mala talonga I le malai le lua mal tolu. Te loa o taspoina au e tele na le leila tu tamfainga I tu sanga oma. Ya se tanto va vai pe ye but so far le fa le na. O le fa mo tinora na lo te va vai ye. O mo ya tato mai samo. Ma le talonga lo fangasolo terminei wa la sia pula linga skoa au fiti. Ia, ma le fores fainga Marisi New Zealand. Ia, tari mai foi le au la fiti. Ia, le foi mani lo fangasolo ngola tu talonga. Le tele pe au te loe lima au fiti le ta o lo a wel tamat sanga le to sanga ti le tele sapora tatu au nei mai fiti. Tasila au fiti le tasina au malosi le na o va nei tai au le ta lo ile alo le Samoa. Tasila lo Samoa le ta lo le a fiti le na marmalo nei la tu talonga nei tai au te lo tasina au le le sa mai fo ile valu pitu lunga. E pe afua tu I unga la tu talonga le mai atu nei tai au Ya la tatu titilo wale mai lo talonga lo fanga solo e on tatu se atu le ile round mulmuli ya mo tatu talonga o malava I pool so nei foi sa fanga solo nei tai au ya ma fa tadi lo le ngal committee ya po ya tatu au valu ole a fa penano tau sinio ya mo le ipo tu ole Malaysia Pacific 7 so nei foi tau sanga ya ma nisi foi au la tau sinio mo le bold ya ma le tilta ya fanga solo tau sanga nei foi ya so wa ya tu mana mai ale surma la ya mata fo tau ma fana foi ma le ela tau Mana ia le wa ya tu se di ngal lima ta fua. Wa auti le vai o le tatu numero o le Malisi. Le namo ya tu mo polo. Ya, tapena mai ia sauni ia le au fiti toni por tono line out. Bawa Malisi. Fata mala to inga polo le tonu. Vai a sila ia tulanga pe ona I. O le polo le toni tongi tonu e fiti. Ia kukure le ia la polo le li os. Easy try. Mo le siliba fa portato o Malisi. Se atu la tu ai se furma le lua. Se furma le lua I le limba. The four-way connection. The ama one here, the sunga ya ama. La le fa foi na talonga o le falia le au kilani Samoa la tu fa foi na talonga ale Malaysia ne foi tu sanga le le ato to fa tu no talonga o malava marketing and design o mata ngo fa tu sanga la toa Tala fa talonga. Tala fa talonga se furma le lua Malaysia au kilani au fiti limba la tuai ya na la ua anga ya tonu fa yaonga si ala tu toi ba vai foi po anime te fa le ia a o ta pede a falo no lu o tatu talonga ile tatu balai no tasi pe o fa sanga solo mata ko fira sul bele la le yaso pa tu bulia fo de anga i bai o tatu wa tunu malo tap tapai Malo pun bang tu bai to telo ila tolo bang tu bai ngo pena tfai langi. mai alta bersanga lo fanga solo no solo le talonga bulbuli o talonga pool se tasi lo fanga solo ya no tatu talia ile po ai au le fa mri ida mo le balu pitu lunga tadi ko champini sa bersanga Malaysia ne foi sanga but so far pero tawa tia mo le mai mal tapo mai le no isa mo o tatu au no masi mai mo tang sanga nei so far they're doing really well. I mean, they're doing a talanga. Lai leia tau whainga mai I pūte tasi tarai ono le tele o au sa tau sini o mai lato talonga I le malai numero 2 mal tolu ia se mangana au o le ta alo I numero tasi le olo mai mo le tano o lo le leia to ia tatu o masi mai sa bo ma lo le on sai ma lo ta puai
Ola famanino tato uma balu pito longa. Pe mai al talonga le la so mai ai. Ele mai al talonga lo fa solo temi nei. E le ngata numero tasi fa pena fo numero 2. Bale numero 2. Ya ole last two games. Ya mo loto sila. Ya. Pai al tato malolonga mo sila 10 minute. Ya ona tato fa solo le mo tato quarterfinals. Ladies and gentlemen, all pool playoffs will be played on field 1 and field number 2 only. So lewa famanino mai le komiti mai ale talonga mulmuli le so mai le mai al talonga nei. Ona failo malolonga mo le 10 minute. Ia ona tato fa solo lo lea I playoffs lo winga quarterfinals semifinals. Ia masuenga sampini lewa maua na le malai numero tasi. Male malai numero 2. Ia la fanga solo mo playoffs ia po tato finals fanga solo. Ole so tulanga lo famni no mai komiti a chetia. Ya bore mai mo mai na tino mal tu already samore ne bang ras. Ana ia e va vai tu faia si va faia si va tatu talonga le nei faia. Ia mai bo mai pel tatu wa tu fanga solo talonga terminei le va follow le follow no lua o le tatu to sanga por tatu talonga ile va le pula pei mai fiti ia male tatu malisi au kilani. Fanga solonga talonga le so on time talonga umalava ma lol committee on time talonga umalava ma nei fo vave fo fanga solonga yo talonga lo fanga solo mo sanga native sanga so te loala o ava nola mai moile to no initial awele mai mo mai malano maltasi pe fanga solo to playoffs ile mai el ta ole round mudi de la fanga solo ai mo le tamo sanga le maneno sfaya to Bulla Bay pe amale 2 mita mai o le line score e Bulla Bay il la talonga male malisi Samoa au Kilani New Zealand le lo fanga solo Bulla Bay stasio au fiti le lo to siniol tamo sanga ole nei foi sanga mata wato le mata go fiele tau fa solo ga ile fiafi yo tal fianga le foi mata to talonga lo choi mo le foi yaso umilaso ma lo le tunu lo sai fai ma fai de ki yo fai ma fai sta mo tanga la to fa pete ga ibe le so seleni yo na ya ga ya tu le mo so wisi to fale wa so to mo tanga le uli sikala mo le tu lo talo mai le Malisi Samoa New Zealand. For your information, ladies and gentlemen, the results for Pool A. In 5th place, Lupel Soanga with 4 points. Lupel Soanga on the Pool A Rugby Club with 6 points. 3rd, New Zealand Fijian with 8 points. 2nd, Marist Rugby Club Samoa with 10 points. And topping the Pool A all the way from Salaloronga Savai, the Coconut Production Tamauli with 12 points. Manino mai Pool A lead mai Tamauli run up ia Malisi Samoa pe alam ta o le sa mo mai tanto au ia mai Samoa le Pool A 4th place the Marist Rugby Club American Samoa. 3rd place Nawaka New Zealand. Tato fa te tali Pool B poi au lu le asao mai lead male run up male Pool B lo fa atel tali male committee lo fa ngasolo talong le malai no tasi le va Malisi Samoa New Zealand ya male Bulla Bay stasio official o yel tau sinionga ma ta masanga ale Malisi Pacific 7 so nei foi tau sanga so Pool A bol fa fa male tunu to fa mo tino le lead mai Tamauli Champini on le Malisi Pacific 7 so lua fe lusu male tolu run up ia tatu au mai mai Samoa run up ia Malisi Samoa ola aula na lua le sa mai le Pool A ia o fa te tari ai ia Pool B boy au le sa mai ia mo le balu pito lunga o fa te tali tatu committee mo le confirmation o le tulanga i le Pool B ma tamasanga i Pool Manchester fa nga solo i le Pool B ia fa pena fo le Pool C ma le Pool D ia no tino ele au le fa ele draw. Let me correct that. 4th place goes to Marist Rugby Club American Samoa. Malisi American Samoa tulanga fa. For the 3rd equal, Nawaka New Zealand
and new edition sevens. Tutusa le numero tolu na waka New Zealand and new additions. Equal on points at 7 each. By points differentiation, 20 for Nawaka, where they became third place. 21 for New Edition, they came second. And topping the pool B, 22 points, Leunu Moenga Tuai Rugby Football Club. So the Moenga Pool B, lead Melacho Pool, runner up New Edition, au na dua mal Pool B, lewa famo Gino Mail Committee. Ya lewa sao mo de valu pito lunga, olo talia Pool C ma Pool D. Tulango yai so far New Edition, Leunu Moenga, Malisi Samoa, ma Tepatasi. I mean, Tortolo Tamauli. O le whana leo mautino le valu pito lunga lo talia ia isi au lua mai le pool C mai le pool D ia na mautino leo au la whaile draw bolo suenga sampina le ipo au tu o le Malisi Pacific Sevens o le ne fo i tausanga Pula Bay Malaysia la to score na ua makuai ma ngai atuai Te vai e whaoringa maila o leo manino le si lua. O au ia ma tātou mi Samoa. Ia, a o leo talitari. Fo ila le tātou le si lua la lea mi Samoa. Te tasimba le tātou o lea mi si umu. E manino si umu pia fua tu talonga le sa whaia i Malaino Maltasi. Lena manuia umala tu talonga na iltai au. O le foi na maua na manuia mo mai talonga te patasi leanga ile mo sia vanoa le Malaino Maltasi. Ai na maua i talonga o mabai. Laina manuia mai le te patasi lo nominga. Pe la mata o nei tai au foringa mai o le manuia umala mata o mai Samoa. Ia mo le valu pito lunga ala a mai le confirmation. Mai tata commission na faino le mo le fa fo mai mai le tunu. Ile ne vai ngona tu radio Samoa dunga le YouTube ma le Facebook radio Samoa ma lo fa tele tunu. E lau mai moanga le nei fo i vai ngole aso. A lo fa tele fa te mai. Ia a mai alo le talonga lo fanga solo le temi nei. I on tatu wo le i le round muli o tatu talonga mai pool te si umalava i on taurunga i le vaenga mo mua le nei aso fai tatu malolonga mo se fulu 5 minuti o nga lua committee i le tu fantasio le draw ia mo tatu playoffs le la fa ngai le Malaino Maltasi ma le Malaino me le lua so o vaenga na le fa ni mai committee o vai mai mo mai le tro ia o tatu ia nei minuti la fa mo muli le kalonga le ia fa mo muli le va tole sili ai le pulapei e moi se furma le fa. Le lei na ona toe whamanatu o leo manino ia tātou pool ze lua le A ma le B. Lead mai le Coconut Productions Tamauli i le pool A. Runner up i Malisi Samoa. Ia lead mai le Awadul Moenga le pool B. Ia runner up i le New Editions o auna e whao. Leo mautino mo le valu pito lunga. Ia o talia i talonga lo whanga solo. Ia na mautino ai leo isi pool C ma le pool D. Ia o na whai leo le draw mo tātou talonga whanga solo. Ia mo quarter finals. Ia ma maua foi ma au mo semi-finals. Ia ma au la asue sampini mo le tātou tamasanga o ni foi tausanga. E leo whaingo fia le talonga temi nei ta vai. E leo whaingo fia le talonga temi nei o le se fulu i le se fulu ma le wha. O te lolo talia ia au e lua mai puli e lua pool C ma pool D. Ona lo fate tali i unga talonga lo toia. Marist Samoa New Zealand talonga mal Bula Bay i le Malaino Maltasi. Leo te umi stemi o lo toia o talonga lo whanga solo. Faisi fina o talonga le jeje. Ioi, faisi fina o le wa saules fainga Malisi. Tumala te numero le sumal tolu. Ba, na yo fu oh. Ia, fa mai talonga. O le na wa le final la fali wa mai al talonga. Pula Bay, very plenty. Ya, male mopa Samoa New Zealand. O le la malo ia Pula Bay. Se football fa. Es football lua. Football fast food. Football fast food. Sola Pula Bay mal malo. Le talonga ma Malisi Samoa New Zealand.
Le malai Montasi. Yes, New Zealand. And also Alfani Patimai. Last round of our pool games. Ladies and gentlemen. Tasi le talo matai no pool games tia. Au malolosi umai ila baba yatu te lofo i leo wa whangitao na release mai ia tatu au e lua lead ma le runner up mai pool se lua pool C ma pool D ono lo fatu tali ungo talonga ia au malosi e lua lea la ta alo talonga muni ia mo talonga pools ia tuana iai pool games muni le aso au uso Falfani mai le tu tamatau le malai tasi o malosi o tamarasanga le Blackie yes New Zealand ya pay ona yai mangair ka longa le Tasira talonga mane ta vai ya le la to talo fa ia disi no alo tam fano tato tunu sa yele tato fitu ne weli le utufia no basuli mala uso le tasi o alo sa mota alo tato fitu fa va malo ja ole Blackie yes New Zealand ja ole talo mai ia stasi fo sa talo tanto au ala tasi tupo number 10 faya ongai ya stasi fo io tamari ole tino sa faya ongal tanto tato fitu fa malo to sang baba Stephen Beetham to Loris Wafa ala manela na talonga le langa le ko fai malo si uma au e lua Auso Falfani numero 10. Pasi mamao le tu tamatau. Sawa tuai, so le wingi sawa le sole. Auso Falfani score mo molta longa. Il malai numero tasi. Falfani yelling score. Talonga lo fatuina. Ya manau malosi le New Zealand. Alam ko sawa ali ole. Pai sawa Ile ali ile Auso Falfani ali. o te tiro foi wa esele anga i mai le so Falfani le wala tu la siele le sko an tu le 11 amatel talonga le wala siele la to le sko Overkiki Auso Falfani fitu. Blackie yes New Zealand le ai afa mo talonga bulbuli mo bull games ole tamasanga lo fanga solo. Mai al talonga lo fanga solo ona failo tatu malolonga se fulus fulima minute ya nga luar committee to fatasia o tatu draw mo playoffs ole so mo tino fo tatu au pau mo le wa yai mo le balu pito lunga o le pool alien lead mai ai Coconut Productions tamauli sale longa ia fa pena foi ia male au le foi au Samoa le Marist Samoa awal mwenga Auckland Rugby Club mwenga tuai Auckland Rugby Club in the pool B lead melato pool run up il au alle new additions ya mal ola fatu tani al pool C mal pool D poi au le asama yai ya mo mautino le mal pitu lunga vai le wala sia el awal Blackie wa yala il tato le score manaya ile lato numero fitu o le sile vai ngata vai tauna va vai fo ita mata alo awan le iva va ai yang le va vai i sign lo voli o le score le va pene ia uso Falfani ai fa pena ka ona le ya na fai mai le lo voli fa wa pilta no ya la ma fo le ma wat score le numero fitu a Black ala tasi to po
Just alo Samoa level hon tau tuol tau fitu fa malo tau man Samoa tau sanga mavai. Leo lo talo mai numero tasi ele au Blackie yes New Zealand ia koi emo koi Malaysia tanto player le auso Felfani. Le mo ia au le auso Felfani soli. Wato tasilia au le tu va ia tu le ang mai le tu langa le ili tom sanga ni tawai. Se foi mana ia o le tom fai. O le tu va ia tu anga lu fa tasili tatu se furu lima le. Ka ko fa king o kila le la alpolo. Ma le tatu kamiki lo le fa peta u se fiti o bright. Ia. E se le mana ia tu langa lo ye swing ala wa ne weli le tu fia ele overkiki ang numero lima. So ayol talonga suma lua uso Felfani. Blackie is New Zealand. Ele tau ai. Radio Samoa, Click X, a pefia la so tu ke ba so tai fa tua ya la mua, ka tu patasi nei. Owel Pau. Auckland Airport, the Community Trust. Ma ngai ele pu el Blackie is New Zealand numero valu. Tua tu tono numero fulma le lima. Ma nei ele malo se numero suma le lima tu tu numero valu Blackie is New Zealand. Ala pou, ala tasi, numero fitu sole. Si ko kama. ana ia te le va ku ngale polo le va tu numero valu le te vai. Seki. Or kick off na fa ia tu le uso Felfani mo numero valu. Oso mo ngala va po le polo. Abatu ia le na va tu la tela vale ngi su numero linga squad. Ia le was ko le numero fitu. Final for talonga le. Moana Pacifica, Taile na Polango, le Maslin Orleans. Vai var kiki ngo merkas. Sela. E ko kiki a kiki numero po ala lele o le mele po. O le lava. Malo ala tasi. Ya malena so. Sfululua ai. Na minu jalo toyo le afa momo talong lo fanga solo le talong mulmuli. Mo bull games al tamal sangar Malaysia Pacific Sevens. So ale mal tanto malo longa. To foi mai fa longa tanto wo in playoffs al nei for yaso. Quarterfinals, semifinals. Masuk nga Sampini la fia na nei mai na. Ya la asil fia le tnum tanto lo po la solo mar Sampini al Malaysia Pacific Sevens al nei to sanga. Ele ngate leo le la winner foi o tanto au o alo Samoa le afa penana filfilia. Ia mo le tanto fitu fa va malo le tno. Ia wata mal sanga na Oceania. So fa malo tu tapo ingal tatu wa tunu lo ma wa tatu program me se tatu fa salong le yaso ta fa fia la langi. E me se foi tapo inga fio anga ia pe foi a no mai kalisia. Ia lo ma wa tatu program me Samoa. Numero lo suma lo uso Felfani si kepu aku. Oi. Sao numero lo suma lo uso Felfani. Mamawa ele si score. Ka vai o ke vai ko se fa ngo vai e fa ele ala uso Felfani. Numero lo se futebol le lua le na la tune pasi mai la. O le si le va inga pe na mai tawa tu le tai o ile de foi aso. Se furu limba le nga ke se kia ngi vai ngai lua. I tu e lua ole au. Le ba foi na mo ane pa lua ia la iti lo la tu la si linga score. Up your Auckland Maroons, 4 points. Fourth place, Mopa Samoa New Zealand, 6 points. Fifth place, Whalewha Rugby Football Club, New Zealand, 8 points. Second place, the Bulla Bay. Lewa me tawatu ia wa tale a patalonga. Ina uto la sia el tatu au lo uso Felfani ia linga score. Ya, ayo talonga lo ia se fu fitu. Ia uso Felfani. Ya, mawa por si top boil por si tatu o si mai la fiango si umu. Por si tuna luai ia Bulla Bay. So au na do no fa mani mai. Top el tatu au si mai si umu ia the pool C. Run up ia Bulla Bay. Lesi dua na lo sa mai. Na tasi pulo lo toy to pool D. E poi au la sa mai ai. Por sa ringo sa pino le go tu.
o le Malaysia Pacific Sevens. Lua pelo sumar fa. Mena na finga tai fi na wala ba tu talo ngal ba tu de la bay. One of these two teams o se tasio au ye lua o te loa le asao. Ya mole moisi au lua mole top 8. O lo fanga solo. Lono winga pe fori ngo au ye lua. Ola sa ini se au mai mate petas. Yes. Leo mau tino tato au mai sa moa. Lenga tau le champino lua filo sumar cholu. Coconut Productions tamauli mai sa le longa top mala to pool run up le Malaysia Samoa o tatu au mana le Samoa sa mai pool A si umule top mai le pool C ia au fatatali la ile tulanga ia tatu talonga lo fanga solo ia na mautino le pool D a te patasi le na mautino malo mala to talonga le na mai atu nei lang sa fai le malai numero 2 mal numero 3 lo na winga yes e mautino te patasi la top mala to pool fatatali la talonga lo fanga solo po ai leo le asao mai e lua mai ia ona mautino leo tatu au so far ono tatu au leo mautino mo le ipo nga champini o le tamarsanga pa te tali la talonga lo fanga solo ia ona mautino leo pool D e le au lead mai la to pool pa pena fo le run up fanga solo le afa mo talonga lo fanga solo au so fel funny pa pena fo ia male Blackie, yes, New Zealand. Sao aku koe sao foi. Sale. Ngale fai o fari ngal gumel fikku. Kamalo Bright. Sumaya Bright. Last year playing the score. Yeah, Moya Malos so funny. Bawa sini bawa awal le tato so funny. Ayo talonga se fulu mal lu supun mal lua. Dos balua ya ole plekje bayala ya ese full la tu vai tali la bom Le weli le tu fia markeki ai Malayo solo la Tarfeu wala lei mabayangal bulbuli o le tamarsanga ilenga tu cha playoffs le fiafi to tasir pulo le mautino mai ia awe lua le lead male run up ia mo le balu pitulunga le ua mai awe ono ala fate tali talonga lo fanga solo para mautino le silua mai le pool D ia ole afa penao na atoi le balu tatu au le balu pitulunga le ole asa sauni atu mo quarterfinals semifinals ia mo saringo sempini taman sanga Malaysia neto sanga afalo no lua lo fanga solo le talonga terminei ma tongo fele tu sul mele la atu mulia fo ilalo la au ia ile mai mo ngal tatu wa tunu upe ona fanga solo le talonga ile va o le black ki va yala Wingala i ole se furu liba le no fatu tavai. Nga kiki ai no mai ko yang kama sawa i ku. Ko sanga ko aku fa pupu le kiki le polo le weli le utufia. Ya ku yang kama sawa la o ku di lo po Tavai e sele tulanga. E sele tulanga le sawa le te va ia tu ile ulini. Ile wingi le a le uso fel fan. Yes. O tele o loa le tato manusa moa. Al tasile maenga ile imawa se playmaker le leia sa moa pe o me kau fa ka merka male o le weli. Bon me forward 6 kinga o o le lor kai me kikele polo, lor kai me pasere polo, lor kai me la asao koi ka mai Suzuki sawa fo le o me umanga e seki babawa nga ile ya fua ye de fa me vesi de vesi ngi ai ko ai pingi ko ka kalapa le ale ane weli ale nga skoi lo langa la to wingi le numero fitu le ia sele mana yo ka me ipe ngi me fa kei our black yes Bayala, New Zealand, o faya onga mayele sunga Stephen Beetham tulole swafa matai. Ia o le foisa tu le foio le faya onga ulu.
o le tatu au mara Samoa te fitu fa va malo ai se a ko lo mar ngomre suma di ma ko kikia o numele iva ia parasiro o dunga lenga score wa score kam kama score Blackie yes New Zealand. Le wala si atu le aua leki ia le lenga score i le futul manu. I le mala le futul manu le mala pe na ia fanga solo le tatu talonga alwatu mo se no fa popo le ai se le tu si fo le tatu wa pou. Ilo le te mauna mai alo tatu talonga lo fanga solo le te meleso. Talong mulmuli leo pool games ia on tatu se atolo le mo se malolonga mo le se fulu minuti. Ia o ngalo lua for committee mo tu si o le draw mo tatu playoffs mulmuli mai. Istemi o mulmuli mai o vai for le surmata ngo firma le la ma na ile tau. Tara fe unga le fo ma nga mulmuli lo toy on tamu sanga le Malisi Pacific 7 so le fo tu sanga. Ia pe ona fanga solo il Maruka Rovers Rugby Club in Mangele. E mo e vole fitu. Sole. Ma kwa faya fari ngar ka le ali pikune ali. Well, I won't be surprised pa o le fa longo male la berle le swafa. O le alo le Samoa. Le filinga faya o ngale va ya ko faya fari ngale wingi. Sole. Awalul mo ngalen le top mile pool C. Ya le talo le ausol le lo langi visinia. Ya ma Sebastian visinia. Ya o nisi po na walo Samoa. Ya sa filia fo ya lo langi le au te fitu fa malo New Zealand. Ya pa na po lo na uso le for kalo lo uso le Sebastian visinia le talo mai le o mo nga tuai rugby club. Le top mai le pursi ma le to finga monga ia ole la sanga finga tau tam sanga le lao ne ye pe mai ai el talong lo fanga solo o winga fam talanga le piki mai au de leila ba mai purte tasi ia le ola to e sa dia le si foi vaenga ole sa ringa ole au ole asau lunga tanto wa finals semi-finals and finals o le tamu sanga no fanga solo. Ono tatou audo Mautinoa. La veia tatou au tolu mai Samoa. Te patasi a mena Tamauli. Papena foi le Malisi Samoa. Ia male au male fe angosi umu. Ia lo fate tali te patasi lango le te lo le pule te patasi le au ia taalo. Ia fate tali la ile ungol talonga left confirm mai ai. Ia le au lai lead mai le pool D. Ia mai le runner up. Ia au na la papena na el top 8. Sa dingo le April 2. Tatu ia nai se kone lo toi mo le afa mulmuri talonga lo fanga solo. Ale Blackie yes New Zealand. Male auso fel funny. Ile malai no maltasi tato playoffs uma. Leo fa mau tino mai le committee. Leo le a fa ngasolo uma ile malai no maltasi. Malai no melalua. Ai se atoi lo mal au stasi. Let's score na Blackie yes New Zealand. Over kiki. Ya wa ili mai foi mal fa ile lo fali. Wa mai ai mal talonga o le talonga fo na. O tato pool games uma. Ia pe ona yai. Malolo sai le tno malolo tapai. Ya masel tapai nga fioanga ia matato klapu I au masi mai Samoa. Ia la tato fate tali. Mai committee ele tulanga le ai. Ia lesi lua mai le puldi. Ia toi le balo tanto au la saidia. Ia le champignon le po tu tam sanga Malisi Pacific 7 so lua fe lua so fa tato malolonga. Toi foi mai stemi o mon mai.
O e sauni malanga I Samoa, ma le tualola Moana Rentals o lo maua I so si tu ai ngā taavale mautotongi mo so se mana onga. E mawhai ora piki le taavale I le malaiwa lele I whale olo, po le tātou ofisa au tui ala fua. Pe momoli atu foi I le whale tali malo o lo e wha mautua ai ngā whaabitoa. O lo o iai le insurance cover e te fili mai ai. Te tupu se whaalawe ai o lo o iai le wha mama avenga, male puipuinga mo oe. Mana tuolo o wha ngā solola na whaabitoa se 5% le wha mama avenga. Pe a whai e tolu pe sili atu foi aso I te whaonga I nai, so se taavale I le masina ato November. Mori se whaamtalanga wala au le tātou paanga le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono. Pe a siasi le tātou apia fōlinga o le Moana Rentals o le upenga te whailangi o le moanarentals.com. Ti mana malana tautua matavela I le atunuu. E lefe siringia le au nanga whaamalia loto angalu mare mana male au whai ngā ruenga loto fesoa soani. Tausafia toe Ava pe a e susu mai, wha tausau taavale I so si tu a inga o taavale. E matua e mahofa ma e fo I lau a inga male fia I le lau fafonga fia o lana au whai ngā ruenga. Fesili mai ona e tali tonu rea. Telefoni, lua fitu o wha o lua fitu. Chimana, o le tali lava, o le ioe. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time.
Fifth place, Manukau Rovers with 4 points. Fourth place, Blackie 6 points. Third, Uso Alfani with 8 points. Second place goes to Tepatasi with 10 points. First and final placing for our cup quarterfinals, we have our brothers from Fiji, AJ Pellet Pariba with 12 points. Fa'afetai. At 2 o'clock, New Zealand Fijian versus Blackie S New Zealand on field number 1. On field number 2, the final number 2, Whalefa Rugby Football Club New Zealand versus Marist Rugby Club American Samoa. At 2:20, Nawaka New Zealand versus Mopa Samoa New Zealand. Quarterfinal number 3 on field 1. On field 2, the Uso Alfani versus the Otahuhu Rugby Club. And that's the quarterfinal number 2. Cup quarterfinals. At 2:40 on field number 1, the Coconut Production, Tamoli versus Tepatasi, Samoa. Quarterfinal number 2, Tusiana Beach Club and Rento Siumu versus a New Edition on field number 2. That's the Cup quarterfinal number 2. Cup quarterfinal number 3 at 3 p.m. Leulu Moenga Tuai Rugby Football Club versus Pula Bay from Bay of Plenty. Cup quarterfinal on number 4, the AJ Ballot Pariba versus Marist Rugby Club Samoa on field number 2. That is our playoff schedule. So at 2 p.m., first pole quarterfinal on field number 1, New Zealand Fijian versus Blackie S New Zealand. On field number 2, Whalefa Rugby Football Club New Zealand versus Marist Rugby Club American Samoa on field number 2.
2 whamole whamalosi mai tātou komiti leo tō me mau ia mai a leo tātou talonga. A special acknowledgement and a big whawhetai lava to our lovely referees, ladies and gentlemen, Pachipati Mai, Marist, and your group, whawhetai lava, for your great contribution towards the Marist, the Marist Pacific Sevens Tournament 2024. Yamatan Fanga Solo, yeah, il New Zealand 15, New Zealand Fijian, Taman Mole, and Blackie Yes New Zealand, say Suatloa, yeah, il Tent, yeah, Mole Toss, Taman Mole, Falefa Rugby Football Club New Zealand, yeah, Mole Marist Rugby Club American Samoa, on field number 2, yeah, Malaysia Tato Pole quarterfinal, yeah, Tapena Tato Talo Le Tulalua, yeah, on a Mataina Leo Tato quarterfinal, Vaftai.
Matoe whawhirai, matoe whātala whātu le tautua Radio Samoa i ana whasalalaunga tu sao. I lunga o le YouTube, ma le Facebook, mai le Malayan Ta'alo, le Manukau Rovers Rugby Club in Mangele le tu sautia o Kilani. O le nei vaenga o le Tamasanga le Malisi Pacific Sevens o le Luape Lua se fulu ma le wha malo whaftai le tono. E lau tapu inga malau mai moanga le ngata i so se vaenga o New Zealand nei. Whapena foi le mai moa ma le tapu mai le atunu pele i Samoa. Ia mo tatu au masi mai. Ia mo le Tamasanga pia na whanga solo i au Kilani nei. Le mai moa mai le atunu i so se tafu na nei ke lope. Ma lo lava le folau maria ma lo foi whaftai le whatasi mai. E le tautua a le Radio Samoa. O lewa mai al malolonga o maua foi ma le Taimir Committee. Whapena on whanga solo. Ia matu whakisia le draw mo le maenga mulmuli o le Tamarasanga le Malisi Pacific Sevens. I le alo atu mo tato playoffs o lewa mai au na whai mai le draw. Ia wa fo ile mai mo mai le tanohu. Ia o le wawaiatu i le whanga solonga talonga o lo tutoe. I le maenga o le quarter final. Mo le bold, mo le ipu whaofu le tānoa o le tālonga mua i le tāo le lua i le malai numara tasi o le ata alo le New Zealand Fijian ma le Blackie Yes New Zealand o le quarter final mua na i le vaenga o le bold o le malai numara lua o le ata alo i wha Rugby Football Club New Zealand ma le Malisi Rugby Club American Samoa o le lesi quarter final na ia mo le bowl na faia i le malai numero lua o le lua sefulu te le lua ia o quarter finals mulmuli mo le bowl le ata alo i le Nawaka New Zealand i le malai numero tasi e ta alo ma le Malisi Samoa New Zealand i le so titilo atu ia ma le quarter final numero 4 ia mo le maenga lava le bowl le ata alo le uso falfani ia male au ale Otahuhu Rugby Football Club o le draw na ia mo quarter finals mo le vaenga o le bowl i le ipu au tu o le Malisi Pacific Sevens o le lua sefulu ma le wha quarter finals o le quarter final mua i le lua sefulu le tolu i le awhiawhinei leo la ata alo ai i le malai numera tasi ia le champini o le lua sefulu ma le tolu ia le Coconut Productions sa Tamauli ma le whianga sale longa ia male tepatasi o le quarter final mo morna o le ipu au tu ia mo le nei foi vanga o le fiafi o le malai numero lua leo te vava ia tu o le ta aloai ia le TBC RC umu stasio tatu amasi mai Samoa ma le new editions o le quarter final lona lua na ia mo le ipu au tu i le vaenga o le tau le tolu o isi quarter finals mo le ipu au tu le rumboenga tuai Rugby Football Club o le quarter final ma Bay of Plenty Bulla Bay of Plenty ia ma le quarter final mulmuli mo le ipu au tu le ta alo le AJ Ballet Bar River ia ma le Marist Rugby Club Samoa o le quarter final mulmuli na mo le ipu au tu ia o le tulanga na ia talonga whanga solo ia mo tatu quarter final sa tia Malau whaktai, malau whakonga lau sunga te vai le nei whiwai ngalea sa whaidoi na whuntu langa o la iei ia tātu talonga o la aso nei. Ia, i le mai mō sila le tātu watunu, mai se whanga mai ia le tātu watunu o lo mafto mai lunga o tātu wa whasalonga. Ma watu o lewa nga ima mai lunga tātu awe wha, mai Samoa, se urenga o le tātu i pautu. Pe ona ia tong whainga tātu te patasi, aua totolo ta mauli mali motere se la whai, aua Malisi mai Samoa, matasi ei mali aua le awhianga si umu. O le manuia tau whainga ta vai le tātu au mai amawika Samoa, po tātu au mai sae, ia, aia ta tononga, ia, o le whai o na maua avanoa nei tātu au i ala, whai fui ia masao mo le malanga mai a tātu au mai malanga mai Samoa, ia pe o ne le tātu tamasanga nei tausanga. Mata watu i le whangasolonga o le talonga pool D. O le anda rana api a te patasi, a lead mai le au Fiti. Fiti, ia. O le mela na wa whaia nei le draw, ua quarter final i a Tamauli. Le anda champingi mai le pool A. Ia ua quarter final ma Tamauli. Le anda rana api mai le pool D, ia. Ia, so tulanga na ei, quarter final mua o le ipu whaafofu mo le bowl leo whanga solo i le malai numero tasi
Ya wa fo mai mai le tunu le nei vai ngol tu Radio Samoa mai le malala ka pi le Manuka Rovers Rugby Club in Mangele ile taru quarter final bomboa o le vai ngol bowl. Lewa ele swinga toninga le awa black ya vayala lewa sui mai le lan pai pai tawai ia mal le ofaila no lioli ona o le fo ia va ya tu salilla toninga mal au dadi. Yeah, so New Zealand Fijian mai le tu tamatau le malai mal black yes New Zealand mana ia sa sa atu numero sumar luar na ale New Zealand Fijian ana o mo score mo bua o le talonga mai lato numero sumar lua score mo bua o le quarter final ball bowl ele val Blackie yes New Zealand male New Zealand Fijian to ti leva mana ia sa valia Kau fia quale passi fa mole mole. Di tiap mana sa valia la tas tu pau to i mau le le tu sfudu ofitin. Score ball quarter final ball bowl New Zealand Fijian Tasilalo sa ball o talo aule afiti la tu tongi la nululi uma le short ma le top Blackie is New Zealand short luli ma le la to mitiafu la no pai ile tu tonga vale screen wala mai mai le tano ilunga Facebook mari YouTube Radio Samoa ala tasi to po la Malaysia kama e malas o Malaysia le ya le mo ai o le fa sala la fali ele au le Fiji New Zealand la tasi to po pasi mau tu le tu tonga vale Blackie yes New Zealand fa sala la fali ele au le New Zealand Fiji ala tasi tu po le tole manu toi pasi mai ko le ai anga fa pe sao ala tasi tu po le kuli mangu ala ile se furu ka usanga karuai ai wale vanga le lunga le lenga ia po la fo ia sao la na pas ia afa ko le winga la tala le sao le nga sao ngai anga fa pe se furu ka usanga karuai wale vanga o lunga le lenga ala kami wo ka woki lafi lai okay ar kingo ala fi woki pas wau ku wai ala quarter final ball fanga solo New Zealand Fijian Male Black yes New Zealand mana ia miringa mela ka mela ka o mo le afifo ko fo mo swau le ai o Toyota le me Bawale si score le Fijian New Zealand Wadua ya lato score le afa mo ball talong lo fanga solo Korfano mole ipu fa ball bowl ile ta amul sanga al Malaysia Pacific Sevens dua felo sumar fa First bowl quarterfinal field number 1 over Tay over le po le sido fa popo mole au afiti bowl quarterfinal number 3 on field number 1 ya Maleuso Falfani ya Otahu Rugby Club bowl quarterfinal number 4 on field number 2 so mo se fiala tino na o tanto malai numero tasi ma le malai numero lua le ala fanga ina mo tanto quarterfinal solo fanga solo ya mal fa mo bo tanto final so mo la se mai ile malai numero tasi ya tetia yo o le va ngal fanga solo ngota tu talongo lo yente minne ya o lo anga ila va ngo taimi le tau o lo o tu mo pe ona le tau e u ele matua isu sulu le mai le la ale mangai ya le la fo ko se ya como so le misi ya le mana ia tu mo finga tu le la tu dal fiti dia ala mo ya ko sin kamai kala pa fo le luma ko fa tu dia tu ya sion ala vole ai na ka on le polo ia skalam polo tongi le awa fa yala
O lo whangasolo le si quarterfinal o le bowl i le malai numele lua. Malai numele lua lo ta'alo i whalwha Rugby Football Club New Zealand. Ia ma le Marist Rugby Club American Samoa. Tatu au le tasi mai American Samoa lo ta'alo i le si quarterfinal o le bowl i le malai numele lua. Sao mai lala Blackie, yes. Go! Go! Ngai le pasi to tonu saolo lalo oh ya way fail support player. Ai fasala la mela le nga ati fa football le taia. Ole 7 sa ya support play. Ya marsa fa pop marsa sa mal la barkes. Ba venga score Ba la lo se furu le ya wala. Ba ngayon kikinga so le kamalol por. Nangingi ba o ya. Faku agora pasi va bole. Le fai por solo murió al pasi. Bawal se score Fiji New Zealand. Le quarterfinal o fanga solo. Malai no metasi. Wala que le lengi ba po ulang pasi o tambia ya fikir. Ya Maraya. Leu to la sia tato o Fiji tato le na score. Le tato fortune manu le tu tato tato Malai. Ya te on fanga solo le bandalonga ile bala le o Fiji. Vale au Black ya yala lemon yala alpo. Ya bata watu leo mai ala fa bombol talonga titia. Lewa tala fa talonga. Ya mai tawina tulanga solonga le leima le maduia. Ya olo ia tatu talonga lo fanga solo. Mai talonga lo fanga solo. Ile malanu matasi malanu malua. Ya ona so ile ma quarterfinals mo bole le bowl ile malanu no matasi. Le ala anta aloi ia na waka New Zealand male malisi sa mo New Zealand ole si quarterfinal tolu na ya male quarterfinal mo bole o le bowl le ala anta aloi Yusuf Alfani ya ma ta rugby club il malanu malua Mata watu titia wa mata nanga mai mai buanga le tino i malai tasi male lua ona le o te fanga ina malai no tolu ya le mata watu o mata fa tumulia foi ya bainga o malai no tasi ya malai no lua lo fanga ina mo tatu quarterfinals o ye ta longa mo quarterfinals mo le ya le bowl ya mo tamu sanga nei foi to sanga mata ko fie me oma le ngata ina le lei mai tau ya lo le lei foi no ta longa mai tatu lo fali le ya to foi matalo mo foi au langa le tatu wo i taimi ya la mo ko fa pi u mai ya vi ta au uma le tatu wo i playoffs yo ya alta sia le vai ngo le wa mai to le wo i fa ngo lam fai ta longa ya matua i fule le talu wa le la volo fanga solo ia le sa si le fol tatu fa ngol sa mo mel puleka ole mai ole tamarsanga ile so mo le fa fonga le tunu ole ama faiona o to silfiai ya po inisio alo Samoa le amfana lau tongia mo le tatu man Samoa 7th ya mo tamarsanga le Oceania te to tau sa iliese avano tatu man Samoa i tamarsanga te to fitu fa ba malo le amate le ba sa fo i Dubai il vai ngoli mal vai ngota mata falo do al talonga lo fanga solo te mine le val le au fiti ia fa se foi mal au va yala sa uni le li al tasi po toni po tongi le politono scamu mal tam tali al talonga afal balalo o ia le Fiji New Zealand o tam fa toile una lei ia po le black yes New Zealand Fasala la falile au ale Fiji New Zealand ala tasi tu po ma na yel tamo ala tasi tu po tu watu all around to wingi le tu watu le tu tamo tawala malai le le foi pui mai
Fiji New Zealand. Naya miss sila manoa oleh Blackies New Zealand. Ay mo may loa le Fiji New Zealand. Yang hausaw le sila ko baalili nga ia le sao mai sao le sao ay pe ku kongu makaya mo pasya ko alay le play wa tu wa fa si la wa fiti ta vai ale va no le tu na la tu la si linga sko wow fua tu le tai au le telo ta longa safanga solo ya o sala fo ile vai o tamata alo because ele tal tununga o ta longa umma te to fitu a tele a ka ta longa la au po le tonu ile aso ai afua tu la le tasio le aso le fanga so le ta mo sanga ya masalo le usabani kai fa pe kai di mo ta longa po le au ya o sala fo ya le vai o tamata alo e matua te vai na to sfulu a tolu tamata alo yes au de tasi no winga lai wa umbi fo ianda tu itino na tama ia por tu langa na vai vai e te mantuala au ia la asao anga ilungai finals ia longo winga aka alo malka ya ole alu wa ile malolo ya le ya sao tama ala malosi ya wa te lo le tama sanga male baenga le wo tama sanga fa inga lo ta longa ya ko se mai se mo le sanga pa uli tu langa sa te sanga tu le na wa sawa del fitil da to sa fai fiti Malo fa tai lo to nanga ya volta to fa mo le to sama makanya mo pasya ko ala ile ele le sela ala ya la ku ngolinga sko Mole si sko al Fiji New Zealand ya na we swing ala over yala wa mai tu le li just fo anga ya tonu le sela tu sui talo na tolu asu ya yala le wa mai tu falo lu or talonga lo fa nga solo nei foto ya al just po le ka bo ya I mean therefore to yellow sambo la to foi vai taimi au que lo pe ko al just po le ka bo mai ai au ya monisi la to vai taimi el cha to vai ni tamo sanga la ka pio ka lo to tele le to le to vai ni malai ya pio sunga le tase ya ole ala vai lu na nga ta alo ya songa la be wo foi le ainga ya mata mai ya walu to no malai to tu de ta vai tiftangi siati Fiji New Zealand vale tu tonga vale molto fa wina le oto tele stream o toy ya mole bold quarter final ele malano maltasi lo fanga solo lesi bold quarter final ele malano melalua mana yel sawatu aplaki yes vayala le po mai fiti Toto Morwari Samoa mai le malai talo le Manuka Rovers Rugby Club a whakasolo ia quarterfinals i le vaenga o le bowl tamo sanga le Malaysia Pacific 7 so le nei puto sanga lua felo sumar fa ta vai to sanga tu nei na tu mantua na faisti munga ya faisti munga ale so ia fa tai foi le tu le lao le ia me se tau fa tu ni ai le to sanga pi ona ia ia le si tam sanga malisi mo ni tu sanga Alo vai pel malo ser final ale Blackies New Zealand a ole le fo le pui mai ia ole Fiji New Zealand ma naya ma losit ka mo pasiatu yes score le Blackies New Zealand score.
Toi lo le quarter final le pu o tu mai al talonga o la tala le tawhai atu o le quarter final Silion Fangtale la nei o le tamauli ma le taptas ia wa afua nga italonga le masan fai samo ia pe o awa ia sa lia se bin ia le la afkawi la quarter finals mo le po tu ia o mafua ona langa na lead mai Coconut Productions Tamoli ilato pool ia run up mai taptas ilato pool le la afkawi le quarter final Yoi, sa fa pe nei ia aman tu fo ia na fa pe se me tulanga mamua ia mo tino ta alo male au Marist samo. Ia le winga nal fam talanga fo le o fitawi au malosi e lua langa o lenga run up miles. Ia I lead miles in lato pool. Ia marmalo Fiji New Zealand il quarter final mo le field number 1. Tava yo tasi le banga tau ali tau sanga le mane fa ino talonga e sungai lo fali. Yes. O la fani le ole uni la kapia o kilani. La tau le lo fa ina talonga o malaba. Ma te ko fie fo ia panga solonga le tamur sanga le Malaysia ne kutu sanga. Quarter finals la so mole bowl il Malaino mole tasi na waka New Zealand Malaino mole tasi ta alo mole Malaysia sama New Zealand Malaino mole lua uso Fialfani mole tahu rugby club quarter finals molia mole bowl na fanga solo baca watu lewa angai metono tatu au mole field number 1 na waka New Zealand Male Malaysia Samoa New Zealand. So Nawaka New Zealand. Lato show lanu luli. Ipa fa bena fo lato top. Malaysia Samoa New Zealand. Lato tonginga masani short pa. Male lato top. Pa malu lanu me mata. So mo ala rede Samoa. Pasal wina tu sa talong ay lungo Facebook mari YouTube mal fa mo lo mariale tapo inga le tenu. Ay mai sala mo tu mal mo panga mar tapo inga na yo tato fio anga. Ya makalapu foi ya tato o masi mai Samoa. Le ua manuia foi la tu tom finga I lesi stage ol tamor sanga. Ile se atu I quarter finals mo le po tu ya tato o masi mai Samoa. Na waka New Zealand o lesi au le fiti mata watu le o matu lesi au fiti le fo sa lunga le quarter final bowls ale fo lesi au le fiti na waka New Zealand ya lo ta alo male Malaysia Samoa New Zealand ta do quarter finals mo mori o le ipu fa o football bowl ya wal mai mo mai le no mana ia sa atu no meltasil na Malaysia Samoa New Zealand score mo bol ta longa ya score mo bol ta longa la sia ai ele mo pa Samoa New Zealand. Ja, we lijnen een score. Sumaya Kalolo, Jolefon. Score mo bol Malaysia Samoa New Zealand con el Leo numero 10. Skoma bola na wa taupa o mal timu torsia o dispo io wanga fa murianga titia Hio sa le vai le ua le manuia le alepo mo se sili fa popo le au Malaysia au kilani para wale mopa tuma pe ayol talonga on lima mopa Malaysia au kilani le tawai ya le tatu au le mai fiti le mau mai le unga le talonga le si quarter final le bowl le sa fai o le malai numero 2 le ba fa le farfa rugby football club New Zealand Malaysia America Samoa
si fate tali komiti ia le ova atu sao atu numela se fulu ale na waka New Zealand ia ma fa sa o troi lalo le pou wa ko mai na waka New Zealand Malaysia au ko score ma ke lo foi me ko le score o vale ale pou se vai ai talonga fitu na waka fiti ia ayo talonga lima mai ia mopa sa mopa marisi I au kilani na waka New Zealand mo fa o winol talonga quarter final muli bowl il malan mo tasi o mai mo mai le tino ilungal Facebook mari YouTube already Samoa mali malanta alo ale Manuka Rovers Rugby Club mangele ngaya sao yes iya vai pai al tangata foi le lenda skoma bo so la lang dua Tali le ale pou Scott tonu la vai lalo le pou bawa le sido fa popo se ba e talonga fiti se football fa mopo ni sila lima quarterfinals murmuria mo le bowl ama elo na ia ona fa solo tule quarterfinals mo le po tu quarterfinal mo mo malai no tasi leo la anta aloi le Coconut Productions Tamauli ia male te patasi mai le matamatangi o le malai no le lua la anta aloi ia le TVC RC Omo ia male new editions bagay el po ya bagay mo iya le pingin ka le fikira le mere so ya Hannah from the Waka New Zealand. Crossing the line. bawa desi score na Waka New Zealand ale pokor ka kale ngal male polo ko saya lu maka fo lang ka mo ka kale la ko toy ya al mata fo pasi mai ya la fo ye pupusa kule mes ka mo la ko wa ala ya lo te bawa le si dua fa popo ina o mole ale pou bawa le si fitu fa popo mole awa fiti lo sutasi le lima lo sutasi lima Bawa tu le tu cama Malaya te tiolo o ma mai le au malo sile te patasi mo le la quarter final ya male Tamauli ya pe mai ale talonga lo fanga solo le mai mo mai ale tino na Waka New Zealand ngaya le pinga ko ulu mai ngai wanga o family yang ya mo ko o esak yo ole na ta fa balu mai nan ta fa malu mai fo ile ole aso ya langa pe moni ona saude lawa ve vela tele ya ma langona ile vai vai ta matala pe ta fa malu mo fo le tino na ta matalo Malaysia Samoa New Zealand malo sit ka mo mai el Malaysia la to passing ale tu tamatau
Mai mo le tunu I quarterfinals muli o le bowl. Sorry matatu quarterfinals muli po 2. Tamo sangal Malisi. Pati mai ni macam okey. Ya, oleh aku membuat calon kalau pati ni ya ini mulai número tasi. Mai ala mo le quarterfinal muli ya. Malai mo tasi mo le bowl. Ya, o na fa sauni mai lo tatu quarterfinal mo le April 2. Ya, male tepa tasi. Ile malai número tasi. Au malosi mai o tatu omsi mai Samoa. Ole Coconut Productions Tamauli. Na biango sale longa. Male tepa tasi. Male matamtangi. Lale pata. Ile malai number tasi. Lesi quarterfinal le po le ta aloi. Ile TPS RC Umu. Tasi po neo tatu omsi mai Samoa. Male new editions. 7th. Te papalo tu tapo inga tatu watu do lo mafuta mai tapa fia langi. Mai se fota tapo I mai o anga I Samoa. Ya, mai se foi la tolo tapo ya tu inisi vai ngal kilape. O ia panga solo tatu talonga ia so. Tulanga bolunga pe ola yai o la sia mai tatu awe fa mai Samoa. Ya, le tulanga o yai tatu su ngal po tu. Ya, boleh deh foto sanga lo binga olo mau ngala vale anga mai o tatu o Samoa ya le fo lo matang o fie mai au ni so tatu matang o fie fa solo ngo tatu talonga te vai le au tasi tatu Samoa manino le sau lungo I semifinals ono le quarterfinal ya au uma Samoa lua Tamauli champion lua filu sumal tolu ya male tepatasi so tasi la au Samoa ina ya ona le mafaile le si au le tatu malasi mai Samoa ona sau lunga quarterfinals mo le po 2 lo fanga solo ya semifinal mo quarterfinals mo le bowl ya tatu si atu lo le quarterfinals mo le po 2 ile ne vangol totua ale radio Samoa malova tai de tno mai Samoa ya te lo nai tu mo panga matapo ya foi ya ne sa mai o tatu au si mai Samoa ya mo sanga ni foi sanga Malisi au kilan nei ya malo le sai ya fai le ki yo e koko Samoa male se fa po e so tu lo Malisi tatu fiti dai tonu mana ia sa siko score fiti tu manu na waka New Zealand mau ole si score tatu o mai fiti waka fiti tali foi la tu wa tu ko alwatu le ai le over limba fa popo mau ole si limba fa popo tatu o mai fiti o ia suinga le tatu Malisi mopa au kilani wala tu tono la tu no belua ya wa te atu foi ma timu la tau le foi wa matan toe mai atu langi le lei e sa wala na wanga fa murianga le fem ko mai ante te sa ole le te vai ole wa mo sina malu le nei foi aso mata watu vai nga o malai le ngate lai tu atu o ya o luma tu foi o le vai nga fa salonga radio Samoa ya o matua fa tu mlia foi le tno le wa anga mai ya wai tapo inga foi o vaenga fanga solonga nei o toenga le Malisi te to fitu foi el Malisi e au kila nei ya fanga solo ata to bowl quarterfinals ya na ata to si atu ilo le e quarterfinals mo le po 2 mate watu le au le taptasi la wanga ya tu o ile vaenga e mapopo mai le anga mai tono malai o le tatu quarterfinal mo bona le po 2 ya ole au malosi ya por champini for natu sango babai le Coconut Productions Tamauli mai le fanga sala longa ya le ola quarterfinal ya male au malosi ne tapatasi male matanga tamtangi ale pata
Mana ia tele le safai le au pui le au fiti tafai. Finga ta tele ona mo pa singa foi le au ale mo pale au kilani. Ai ese le mari o le safai nga au kilani. Ia finga ta la nga lo mani foi le mari pui atu le au fiti. Finga ta pas singa malisi au kilani New Zealand la nga lai va ve nga ia le pui le a na waka Fiji New Zealand. Ya. Lawan malam lama lawan iel calon ngofoi le oleh foi soel ba nga ya wini sa mo le sfa inga le si au wa tolu le swinga fiti do to tonu to lu ole malisi ya lo we swinga la tu au na mi to tol tatu afalon lu lo fanga solo tatu calon temi nei tamar sanga lo fanga solo ol pa umonofo lo no winga do or die malo ya wa sawa tu lesi la sanga semifinals ya fa inga ya malo le fa malo mai to trong phải mai molesta sanga pe audi sa ole te vai ya ole na wa le fai on na fa wina le statu so mai fiti le ia le talonga te milnei wa fa manu alia pe folina mai ona ao anga vale ya le wa manu ai mau mai tua malolon sai male mai mobile tno le ngata I New Zealand nei fa pena foi le tno pele Samoa ya male lala male papa awai is foi vaenga ole langi olo fa na mai mobile le tu radio Samoa fa salonga tu sao o tamusanga ale malisi Pacific 7 so le foi tu sanga lua fe lo sumar fa ta tu yai ba murmur le masina lon sfutasi ole tata folonga le foi tu sanga fa ta mo tata folonga le ngatu mole mai temi for Christmas la to titi yo sa le tavai ya le o tato yai yo te lo tam sang mo muli fo le molito sang yes mo to no ai New Zealand ai ole va se fo ma tai tam sanga fo te to fitu fa malo ole vai mo ole IRB 7s mai mo fo le to no television ya le host Dubai ole vai nga mo na yang fasol ole Cape Town kalango ya Cape Town ole pauna le vai ole tato fitu to sanga bai lenga shopping mai ka ko mon samo Cape Town Africa os vai ngana waka Fiji vai pui ngana waka Fiji so se kai mi ngoya nga ya le malisi Samoa New Zealand la fo male mana ia tong fai ba ia le tu nga valol malai malisi te o le matango fiel tu langa lo fanga solo ta longa te min to vai ti la foi le tu langa lo ia ofisila po la o malisi ia le mau le malisi le polo na pasiatu pesi mau lunga lagi ke pasia o ni ngambi wo piu kau se sela tau se sela ai o le alu le aso tu itido na tama ya salo le te mau pe na to se kono lo toile talong lo fanga solo le malai no tasi o korfanos mulia ya bole vaenga le ipu ofu bole bo ya ka ko sauni tu lole mo korfanos mo le ipu tu ya te lole o look forward for ile tu no mai sala mata tu om si mai Samoa ya tu langa la yai korfano mo Coconut Productions Tamoli ya male tatu o malo si te patasi il malai no tasi la fai o talong mo la le te patasi la mai mo le tu tatu fa salong nei foi aso yo mari te vai o le to la si au na waka fiti yel tatu le na skoa ya le tu ta tau o le tatu malai ya na u to la si mo le si bo mo le au fiti tari fo le tatu angal po ya mo se si do fo popo au tu langa te midei o lo si ai fiti la talonga mo le mopa au kilani New Zealand
malo le au le afiti no winga o le sao fo ilunga pe o le si au fiti le na malo atu nei le si ko fano le na matu nei no winga le mane o le sao mai au ya fiti ya mo semi finals el bowl ya na mai ale tamor saga ala jo foi mai fa salonga be sa mo pe mai ani so tanto stato malo longa popo New Zealand feature. O e sauni malanga I Samoa, ma le tua lola moana rentals o lo o maua I so si tua inga ta vale mautotongi, mo so se mana onga, e ma whai ora piki le ta vale le malaiva lele I whale olo, po le tanto ofisa au tui ala fua, pe mo moli anto foi le whale tari malo o lo o e wha mautuai, ai ngā wha abitoa, o lo o iai le insurance cover e te fili ma iai, te tupu se wha lawe, ai o lo o iai le wha mama avenga, ma le pui ngā mo oe, ma le tua lo wha ngā solola na wha abitoa e se 5%, le wha mama avenga, pe whai e tolu pe sili atu fo yaso I te whaonga I nai, so se ta vale I le masina ato November. Mori se whamtalanga wala au le tātou paanga le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono. Pe asiasi le tātou apia fōlinga o le Moana Rentals o le upenga te whailangi o le moanarentals.com. Ti mana malana tautua matavela I le atunuu. E lefe siringia le au nanga whaamalia loto angalu mare mana male au whai ngā ruenga loto fe soa soani. Tausafia toe mata ata e te tari tonu lava pe a e susu mai. Wha tausau ta vale I so si tu a inga o ta vale. E matua e mahofa ma e foi lau a inga male fia I le lau fafonga fia o lana au whai ngā ruenga. Fe sili mai ona e tali tonu rea. Telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Ti mana o le tali lava o le Ioe. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. Toi whatara whatara re mangara tau tuara radio Samoa mai le malai la kapia le Manuka Rovers Rugby Club I Mangele 5 minuta mai le Auckland International Airport o le malai o whangaina mo le tamatanga na Malisi Pacific Sevens o le lua pe lua se furu ma le whaua mai ia quarterfinals ia mo le vaenga le ipu whaofu mo le bowl leo o tātou se mai I quarterfinals moa o le ipu au tu o le Malisi Pacific Sevens o le lua pe lua se ma le wha leo le a ta aloi tātou au masi mai nei Samoa na ua sao mai ia le Coconut Productions Tamauli lead mai lato pulai ia run up ia le Tepatasi o le tasi fo au malosi mai Samoa in run up mai lato pool D le la ua fitau ia nei ia mo le quarter final mua le malai mo le tasi versus Tepatasi. Talonga mata ina la tapena mai ai le uli nei te vai. O le fo wa va ia tu le turim tai mai le tunu o ila tu le anga I mali tatu lai no tasi ia le quarter final o le ipu auto le tortolo to bauli mo tasi tatu au malua mai Samoa On field number 2, cup quarter final number 2, TPCR. Masalo ana sa mai Tepatasi lato pool le lead mai lato pool ele mafai ona happen le quarter final lea o inga tau bafo no le semi final la war pe ona ta ua e ele au ta tom si mai Samoa le ale sao lumo semi final ya ona leo to quarter final so mata to au dei au malosi nei mai Samoa le ona in quarter final mo bona dei e po tu per mai mobile let no malai na tasi ta longa mata ida ora dei foi mai ole fiafi mai bo let no Tepatasi wale mtamatanga yale pata short lanu be mata ya malala to top lanu be mata mal sama mal pae ya mal Tamauli lato top short lanu ruli malala top lanu be mata mal lanu ruli talonga mata ina mal normal tasi Tepatasi mo le kick off mo la mata ina talonga Tamauli afole tu al Tamauli lo ele polo sawa tu ole pasi ma na ia Score mo talonga
Sampini lua filoso mala tolu o Malaysia Pacific Sevens. Tamauli. La quarterfinal mal Japatasi. Tawai na yai matumatenga ni so la mai mo mala matumatale. Afa apia o ai la vai madu malo matumatenga le tunu o le mai mo ile talong. O ile vai madu malo matalonga le Japatasi mal le awal totol tamo. Do ngo se tanga o se au nai masampini tau sangani. Olo yai setasi o tamata alo ale Salopol au ale Japatasi. Olo fa manu alia. Il termine nei. Yese for ma im fayon na seswani. Pastu ngal manu ole. Ciole fa jenga fole le tamata alo. De tauna yai for ma ile ngayo inga mua ina ya mautinoa e sanga le multa mata alo. Ia. Ole tu inga ngayo inga le tatu e mana o fossil tama ina ia turn be e fa jetinga tapa fa pe tu ngale manu ngalo yai. So fa mo le tu ngatele le manu o tama. Septasi lo fa manu dia. Four-way connection of the Pata, Penny, Nga ye tawan na tapin penal ye tatu ngau atawai ya moto inga pale tonu fa petu lai mai nei tamata alo ya alo ba ya tu ya lo ba tua ya se fo ya lo le anga ya alo te ba tawacho le la ba fe fo dinga mai la tau se ki mai lava ai mo talonga le quarterfinal mo le April 2 Tamaule 5 le I Manuela le Manuela lima ayol Tamauli Japatasi le ai le afa mo o le quarterfinal I le Malaino Maltasi e mo sanga le Malaysia ne foto sanga pasala lo fori la au le Tamauli le foi ba jo lo fa mo di stasio tama le Tamauli le nga tono Malai sala le vai tamata alo wa foi la so e fori ngamba yo le tau au o number valu Sikalamu numero 5 Japatasi afal malai le tu al Japatasi lo fa Sikalamu tajo fitu le masana fai samo tia amine te fa longo wa Tamauli Japatasi final Tamauli Japatasi e o ma losia nei tato samo e la fo mo le no malanga mai nei New Zealand mai mo foi le tunu tulanga ia le to mai male fatino no talo yo tulanga na pe le o to ta alo lava ta bai ni tato malai ya la fa sala ya Japatasi te fatu te peta bodul polo ya misi mai fala vado to Tamauli misi foi la no Japatasi le leile pui mai le Tamauli e oi le malosio le osfai il Japatasi le na mana ia tele le pui mai le Tamauli tono lena no fulua le tu al Japatasi falling forward bus polo tole tongi tonu ele au ale Japatasi Fodinga mai malo le au so felfani le si quarterfinal le sa faile mlaino me lua na waka New Zealand tolu Matasi mopa Samoa New Zealand elima fai wana talo le na matu nei malo mai le au so felfani le si quarterfinal mlaino me lua e mana na waka New Zealand Fiji le sa
Malo atu i lesi quarter final le malai no tasi quarter final mo o le po tu tamu sakal Malaysia le tu sanga lo ta alo malai no tasi tamauli male tepatasi sao atu ata ina le talonga te vai fai si fai ngata le talonga le val tepatasi mal to tamauli te vai te bilei o le tulanga na iai a tau fai malosi uma aulo no inga matua i fai ngata fo le fina wina no maltasi ale tamauli tasi le ala samo telefon tu sanga o ta alo ta tu mar samo sevens le sunga lofpo o te watu fo tapo inga le tunu le lai tu o le malai fa tu mulia mai lalo la au mai monga le tatu watu no ma nei le sawa tu te patasi tuli atu ma nei le sawa tu numero valun la te patasi sawa ma fa sawa tu lalo le po o le kwa sawa ka le so io e te vai io le tulanga esena le mai tau tu te minei e le o fai ngofi le quarter final le vale te patasi ma le toltolo te mau o le au e fa le tonu ma fa tamala ya o le au fo ina ya el asia e la tole ina sko over kick el te patasi fitu tamaule lima afa mo talonga le quarter final mo le ipu au tu mai mo nei la le tunu ile tulanga ile malo se tanto au Pero ia tamu sanga isa mo alewa mai te mo fo fa tas mal te patasi mo tamu sanga nei ya le Malaysia Pacific Sevens ya ole nei fo te sanga te patasi mo te fa o wino talonga Pasala la ferila o te patasi Fai mo lungo le poe avano mo le tamauli tasil tamal tamauli la tau to mai tonu malai la tonu le lima pasi mai le tamauli mo le te patasi le tu tamatau le malai no le fitro te patasi fa sao atu yo fa pa o tu al manu sikoa ole van to mai le numero 5 ole awal to to mauli ya pe falling am mai ole vai ole wing ole to mauli la ole fa le to mai ya le wa to la sia fo te patasi al tatu le na sko ya le tu ole le tu manu al tatu malai le tu to mtau al tatu malai pe na fa ngasori ta longa ta vai ma jawa to lo fa manu le fo i le tamol te patasi le na sko mai tu manu tulanga ton fa che mai au langa le a fo i sta longa mul mai ya telefon ina manu tamata along ya la fangta fo yo na fa wa mo na to le au sia isi vainga ya mo semifinals ma ya ma se final nei fo ya toi tulanga le te va ya tu ya lo ta ya le malolonga ta la faltalonga se football le lua se football le lua de lima ayo talonga afa momona talonga ile va le chapatasi male tamauli quarter final mo le ipu au tu ile mai le tino yeah the first semi-finals for the bowl competition bowl semi-final more New Zealand Fijian versus Falifa Rugby Football Club. New Zealand Fijian Falifa semi-final more le bowl. Field number 2, the bowl semi-final number 2. Nawaka New Zealand versus Uso Felfani. Nawaka New Zealand mala Uso Felfani malai numero 2 semi-finals. Ya mo le bowl le fa mo mai committee. Ya le mo tu mai semi-finals. Ya mo le fa for bowl. Ya pe ona yai o le malolonga ya mo le quarter final mo ya ole
ipu au tu le nei foi tamasaga na Marist lo ta alo e tatu au manei mai Samoa ngata le Coconut Productions tamauli mai sa longa fa pena fo te patasi mai ile mtamtangi ale pata mata mo fie mo lunga le nei tamusanga i lo to wa fie mai matala mai ao o lo ia alo Samoa ta alo tatu te fitu Sevens International mai to sanga babai lo ta alo au mai lua tia ya ma to foi lo o mai mo le fa ya onga ma le pulenga ya mo filia tatu au le mo tino pe to filia ya mo tu le mel tatu fa ya onga fau ya matamua kita Juna Salima ya ma le tamfainga la sa il tatu te fitu ya mo le tamasanga o Oceania afa mo mo ta longa le malai no maltasi ele va le tamauli mai sa le longa ma le taptasi mai ale pata ile quarter final mo o le ipo au tu mai mo mai le tono sfunu ma lua te patasi tamauli lima aina le afa mo ia le talonga lo fanga solo mana ele va tua sur mai de la tulanga mana ia foi mo talonga lo toi wa le fanga solo ta quarter finals le fa mau tu mai semifinals mo bo ia lo fanga solo quarter finals mo le ipo tu ma tango fie winga le tau ile le fo yaso au fanga solo tatu talonga sao numero suma lua te patasi numero suma lua te patasi fasa sao toi lalo le po ya Toi la sia foi e te patasi le line score ese le mule na fa nel te patasi ta vai ke foringa mai o le tumu o ana kofo ko ko sfunu ruore ole vanga leila pe on tala no le tai au te tia ole masani le tamata alo a to foi au de one levanga alo la bodi no le leia ko ai nga mo ele kai me pasere polo wa kilo ko lo mo la no pasere polo masawa to ai pe na yele score na te patasi Spul malaiva te patasi tamauli lima te vai o se tasi fo yo alo la tunu le sa ta alo tato manu Samoa no me la suma lua te patasi ia fala Nico afa bol al talonga quarter finals ipu au tu te patasi ma tamauli malai no tasi Mana ia sao atu choice te mau le score te patasi ele tu mano le tu tama mo no fanga fasa longa radio Samoa te patasi lua se forma fa au le aina le polo tu mau ai o tamauli le lima ya luego te la sia le patasi le line score Oneone Fanga numero 5 te patasi len score na lato score numero suma le te patasi saune kiki le polo o lato score ai le manuela le ball Ayo talonga terminate te patasi luas por mo le fa Coconut Production Tamauli Elima Minuto lo toi mo le quarter final mo le ipu au tu te patasi mo le tamauli mantua le Coconut Productions tamauli o le whanga sa le longa champini o le tamasanga nei lua whelua sifumul tolo lo pui ala lanto champini ya le olo quarter final ma le au malo se te patasi e malai no maltasi le mai mo mai le tino ele talonga lo whanga solo Fasala la falia le aua tamauli fa mai polo mai tono le rock peona iai
Matawa tu laulel tapatasi Jetia. Ole teamwork ko nga lu fatasi I mean so se mea yo ya tam evakwa ya kanga ka ale ko ru ko yo fatasi ale ole pue ole attack time uma ole lenga nga au mal mano sel ole tapatasi la wa ya tua se swing ale lena ta pena ba yel tapatasi malila to wa porque ya wa ofiti lena la to maloloi ya ale wa ya ole wa matua matango fiela tu ta pena ngamola tu ko final ile latu talonga mal totolo ta mauli numero suma 5 al tapatasi tongil polo tono passing al tapatasi mana il sawa tu fasala la fali le awal tamauli fasi maulu ngol pue lolo te mauna mai alol taimil talonga lea baba ya tu tapatasi ole pe mana o kikili lanto Para watu Matalian. Mwenga Tuai Rugby Football Club. Ya Malipula Bay of Plenty. ale ai ole baenga kikil polo tua ya kasia baenga umai faado e foli le kaimia so kikil polo fafo mo le line out so fa ingon ta vai pe foding madala ngai di ko kolopula le ai le manuel tam fainga ale te patasi wa vai aku le ol te patasi la oi ao ga por ka ko kasi ale ko ru ko lo e por ka mana ya te patasi male tamauli o se fai mal tamauli le leil pui pui atu te patasi passing al tamauli sampino lua felo sumal tolu Malaysia Pacific Sevens mane ola fa inga totol ta mauli au matua mane ya le avano mo le tamauli mana il po mai le numero tolu al te patasi le sawa tuai fina u pe totol ta mauli se la tu score na minuto lo tol talonga sawa tu tamauli le ai misi penalty try for Tamauli. Production Tamauli Salelonga. sepuluh malua ai al tamauli tumau ai al te patasi lua sumal fa Te patasi e lua sepuluh malfa. Leo te mamao ona fa lina lea le talonga. Ono to sina tia. tauna lel pui pui te patasi na minuto le toi e babe ale o ai na wel swinga te tasi tonu no winga te vai la mo fole si fasina Malaysia te tasi ya te lo wa ko te me kongi Congo reserves ma wa si malosi ya tau la te foi le taimi fa mai el talonga quarter final of nga solo te patasi mal tamauli tatu omsi mai Samoa mo tamu sangal Malaysia Pacific Sevens au kila nei sao atu te patasi le tole manu le ai lil file la fali ya malana wa ile mal file la fali ma il talonga mata ide la bal tamauli champini le lua fe lusu mal tolu Malaysia Pacific Sevens wa malolo le la talonga mal tapatasi i ai lusu mal fa ile se fulu malelua babalo atu te vai le tapo inga fi anga Samoa pe ona mo mawina tatu ko final o tatu ko tu ya le ua malolo tatu o totolo tabauli malu te sala fai ai se football lua ile lua se football fa ale te patasi ole vaenga mana ia le tia o tama nei masani umala tau ai meni tele o tau sanga o ta alo lesi au masani le la tau nei le ngata au tamauli ya va pena fo le tapatasi ya o mata ina fo ile talonga de niaso fa malo tapo inga afio anga fo i makalapu ya le afio anga sale longa ya ole tulanga na wele ungol talonga bo le tanto matanga mato pikoko ko ya le paka ya malo la volta poi ya le saul tanto ol te patasi longa semifinal fa sa ola tau mai tau atu le numela tolu le fala binga serseli ya ole asa ka kilo ko ya sa ole
Ya le sa tal no del proclame del tayao sa papel vai mol au be of lentile masanin ta ala mayan. Ya la wa mal tasi tu po. Ya le la ma ya la le wa. Ai sa oi. Do mal tot. Number tolu fala binga so sele le ala ta alfa ta sima si tasi ala tunu sa number suma lua. Le fala Nico. Ya ole manuel ta mo final ta tu au ole tolo ta bauli. Mai le motel sala fai. O se vai ngamatai na tele le ai meni baba ya tu le fatasi uma au fako. Ele tulango ai tulanga le tele le ele mata watu au lua. Ya ole o saudi mai le se ta tu quarter final mo le po 2. Ele au le lumba tuai rugby club. Le quarter final. Le lumba tuai ta alamo Bula Bay. Ele malai no Maltasi AJ Bele Bar Riba Malaysia Ofiti for the final lepo to Malamalisi Rugby Club Samoa. So wataru quarterfinals na lela fanga solo. From Bay of Plenty, Buddy Jackmai, I'll got a big round of applause for those two teams. And on field number 2, AJ Pellet Bariba versus Marist Rugby Club from Samoa. Dasi deo talo nga mata ina ta vai. Pia na ta fa so te mo solo tulanga ole aulo lo mo. Pia tasi foi le au fo le inta bisak. Te mo le ole aulo mo nga Tuai Rugby Football Club. Ya mo le tamu sanga. Ya le mo le no ilunga le quarter final. Mo le po 2. Te loa o Beoalo Samoa. Sa talo le au New Zealand te fitu fa mama lo lang Visinia ya malaruso ya Sebastian Visinia ya oisi time key players ya mala au luenga talonga ya ile malaino maltasi le luenga la to short biniki matsam sama fa pena for the top ya mala au Bula Bay ile la to short lan buana male sama top male lan buana lo talo male le tu tong vale malai mole mai mo mai le chno ile to mo le radio Samoa Bula Bay la tu was fainga mana ia le pui atu le moenga Matango velo saulos fainga fiti Bula Bay. Mane fo pui atu le au le moenga. Dasi au foi tanto tam sanga malitu sanga. fasala la fali la o le moenga pa popole full mita luma Bula Bay tasine au fiti malosi ile tamu sanga nei fo sanga ele mau mai le ungo le si quarter final sa fale malai no lua time la fo no mai mal tar ko mitche la fa ai lo wala mai mal fa fo mai le no ya tasi le quarter final le mau tinoa le fa unga mo le ipo tu o le mara malo le tapatasi la to ai se fulu mal lua so mal fa ile la quarter final mal tamauli se fulu mal lua Mana ia les fainga anu ne fiti Bula Bay ai fainga le anga wana ka polo ya skala polo tono le awalo mo nga tuai a fale tu al Bula Bay o fail skalamu avno foi mal au al mo nga tuai rugby club foi nos fai ai mo le tau ai uma au lua no bela lo so martolo le au le lumenga tuai rugby club sau de tongi polo tonu pasinga le lumenga le tu tamatau skalamu le ai bisi atu pasi le tu tamatau to sabra pasinga fiti Bula Bay pai bela tu widi mana fon pui atu lo moenga fasala lo fali mau ngol poe mana mai au fiti a meni pe fa pe lima au fiti le o a tau sini on jabla sa le sa uma mai lunga ia tel au fiti
e leo fai ngofia fo tulanga talanga tu binai chalos fai ngal pula pei Fau bola bail bolo. ta vai se le mana io fo yo le aulia lu buanga fasala la wala buang Sebastian visinio le usole o lo langi visinio le usole le ta alo le alu buanga tua ia rugby club. Pai si umi o fina talonga ele se ai wa maua alo mana ia pe ia tulanga lo fanga solo ai talonga au nei lua Kora fara mulmuli o le ipu au tu ia ona amai ai ia talonga ia numero tasimal numero lua ia ona mautu e foi leo tatu au e fa o le asawa tulunga semi-finals ia le mautu mai semi-finals mo le bowl ia la tatu fate tali ia poi au le asawa tulunga semi-finals mo le ipu au tu ia le tamu sanga fa le Malaysia le tu sanga va vela val fanga solo ngota talonga skalamu polo tono ele au fiti Salva pasinga fiti ana ia fo pui boy la don moenga os fai pe fiti terminei sawa tu fiti na tono numela se follow malet lo se tolu tu atu tono le sila tu fiti tu mai tono numela lo se tono lo atu pe Le lei ole pas pasinga fiti ia la fo ia pipi ia kwala support player pasi male polo ala fo ia final watua skoma mo talonga lo fanga solo ele balo boenga tuai rugby club male amalosi le Bulla Bay by Bay of Plenty por fanos bon bolo le po tu lo fanga solo malai no tasi terjadi pole al tulanga atu polo le ai le ova ayo talonga 5 pula pe fiti don boenga ile tau ai Sau ni le pula pe a fal malai atu polo wala jam tadi talonga Cup quarterfinal number 2 sa Fatinuina ia i le malai numero 2 i le vao le GPCL Silmu ma le new edition 7s so le mai ai o talonga Tusiana Beach Club and Rentals from Silmu e Lima new edition 7s e lua se fulu matasi le sa ba Silmu la quarter final le mo mai le fa ngol talonga a Chetia marmalo le new edition ele la quarter final masi umu ia o malolo foi le tatu au masi mai Samoa e le si quarter final le sa fai le malai numero 2 o ringa mai le lua au tatu Samoa le ua malolo tabauli male tatu au masi mai le fa masi umu ai o talonga tula mai le temene Bulla Bay o Bay of Plenty le ua la sia e malisi le oye le moenga le linga score mana e score le moenga le no matunei over foi male over male pe ale over kick fiti alo no ngala le le moenga fitu fiti lima pa marulu atu ai o talonga Bulla Bay lima ya e o moenga tuai al fa sa ngona tulanga i talonga le afa mo al talonga lo fanga solo Bulla Bay lima le moenga fitu mana ilos fa ya tu le moenga to sawa tu le si mau le si no le moenga tamu fa tu le line score sawa tu line score fa palasia tuai numero falo lagi visinia te vai ole tulanga esele le wa ile alu monga mai ala matanga ya le la wa vai tu wa ye fo le swinga ni wa se mai lunga o talonga ile po tu o le leo au ye le o lo ye so alo Samoa sa ta alo fo i au tele amasala ta alo ni sila wala ile o lo lagi visinia ye le sa pikil te to fitu fo ile a ni sila fa va malo
So le leila le awai awi o le faasoa o le tamai ma le tamai experience if so swani mo isi foi players ina yung fai ona la sial tulanga fai on fatino le talon Jala fa talonga. o le mai ala na le afa mo talonga lo fanga solo quarterfinals muli mo le po 2 le lo fanga solo i le time le day o le malai no tasi le pe ona mai mo le tino i le va au fode ne o tamor sanga at the Malaysia Pacific 7 so le lua felo so mo fa le moenga tuai rugby club ya male setasio tatu au mai fiti le Bula Bay it might be a plenty o lo o fanga solo talonga i le malai no me la lua le si fo i quarter final na mo le po 2 le o ta alo ai ia le aulene AJ Pale Bar River ia male Marist Samoa so o tulanga nalo ia le si quarter final o fanga solo ile malai no me la lua foringa mai la tia fate tali le ngol talonga le mla no me lua pe sa mai le start ole mai Samoa le mali Samoa Ia. le o malolo tamauli malolo la o si omo toyo tato malisi Samoa lo fate tali la talonga ia mo tato ole msi mai Samoa mo tamu sangol dentro sanga Sa o le tawai ia o toe auna e lua o leo lo toe leo o tun matai fo il tatu watunu ia tatu au malanga mai Samoa to tele fo ila to lo mai mai lungo penga tfailangi le ua ili fala la to lango ia ile teptasi ona lewa o leo lo tali mai tatu o le malisi Samoa pora tu langa pe ona yai so malo faktai tele lava company lo lang mai ile fasalonga tu sa on radio Samoa ia pe ona yai le company la fionga le li Jimana Wholesale Orders malo faktai for ile tu le Moana Rentals ile ngate le Pacifica Family Health Group tatu company umana lo fionga lang ina i fasalonga tu sa ale radio Samoa ia au tatu yai i quarter finals lo fanga solo ia mo le po tu afa mulmul talonga mai malai no tasi ile bala malosi ne lo mo tuai rugby football club ia masitasio tatu au mai fiti mai bay plenty le Bula Bay Malo te fafta ia tu tapu ai bai tatu wa tunu i tafa fia le langi alo mau mai tatu fasalonga au tu sa watu ile tatu malai Manuka Rovers i mangele ia o lo fanga solo le tatu tamusanga o le tatu fito malisi pe onen le tu sanga lua fa mata watu tia tu umol malai wa mtua i fatu malia le ngata o le malai no tasi lo fanga ina fo malai no le lua o finals uma pe mai ia quarter finals semi finals lo fanga solo ia o le faya uma tatu finals ile vai ngol bowl fa pe na fo le plate ia malai po tu le la fanga ina ia le tatu malai no tasi le o ia fa salonga radio Samoa mo mai le tunu mana ia tawai sa o le te lo fo ile to te le na la to le la ngai mal tatu malai no tasi pa te be fanga solo tatu sa idinga song pidi os fainga le Bula Bay le pui mai le moenga ile afa mulu le talonga lo fanga solo malai no tasi sek pe le au Bula Bay te mala tu numero 5 mana ia pui atu numero fale na le misi de pue te rua tu pe to sol sawa tu pe numero 5 le Bula Bay le ai la lua tu lava Fasala mau lungol poe tas tamba ta alo la Bula Bay lo ta mai o matua se la foi se ta se la uno le na mafu de mo de sala wa inga le ia se la uno score Bula Bay crossing the line once again, ladies and gentlemen. ana ia sikoa le o Bula Bay mo le se la tori mo fa popo tali le a tu le pou mo se la tori fa popo One score. Oring vale al talonga
For the Maya Chia, Tofa Tusa, I will Salonga, more minuto, toil, quarterfinal, May, Field number 1, the bowl semi-final number 1, New Zealand Fijian versus Kalifa Rugby Football Club, New Zealand. On field number 2, Nawaka, New Zealand versus Uso Kalafani. Se football in what's follow. Number 2. Ayo dalong olo fangasol terminate. Sfulua le Mwenga. Sfulua pula pe ile sfulua Mwenga. Tu sa dalonga semua. Sfulua. Ele o faingo fie le quarter final le tavai. Ya mai te watu. Na ua falala lunga lima lau fali wai watu sa lunga lang. Fa sala. Tua te balpe pasama sama le o moenga po ile sa tu le fole yang sala. Tasile vai ngai le fa tete ye fo le le talo ata mai langa le la umal talo. Le tusel talo fa pela le o tuli tola mo advantage la ya Bula Bay. Nakalela to no mai le si au ato fitula to so avnola mo le Bula Bay. Ya wa le to umiste mo to talong al quarter final lo fanga solo. Male au malo sil nei le moenga tua ia rugby club. So tulanga sa tauna isa tauna fa tete mai la le moenga no lela umal talong ala tusai. Ya lela wa tuli le ta la tu tamai tua. So Bula Bay ba la tua fanga lo yai. Le ai pasi luma. Lewa ta ando to ono ia lo monga. Yes. Ya, to ono le mga lang kuri ko le sila to damale sa maulungol po ay ile Bula Bay. Tulanga masan ol tajo fitu. Chile lopo fangai na ile tamor sanga. Umal time yo tusa ai. Ya on fa popo le pe fangal golden point. Points lo na wingol awe mo le score extra time. Ola una malo se fa te tali pola se confirmation mail committee. Ya tulanga rap ai Bula Bay. Score Bula Bay. Fata mala ta vai fata mala tele ia le moenga le polo le la to moa. Mistake. Le moenga le termina mai le polo. Ya kali aku Bula Bay la ko mistake. Yang mau elato ayo telo foi oleh tulanga na il salonga wa le papa ya salo umolong kiki le polo yang fa mai ke mal salonga lo fanga solo marel tau fai mai chai mo mal sang mo le mo twai rugby club ale Koli ngale over foi ya por que malo toy pena minuto lo ye mon afa mon moli Oye swing alor moenga lo ala tu chonu oye swing ala tu wa no wingo oye tau na si fácil ngamalo sele au na minuto lo toy mana ya sampai pasing alor moenga tumai todo le to mau na malor talonga pasi mau la to wingi le tu tam chau to tua tu yo le tu tong vale pas pasi pelor moenga al polo wa tu ton mani sa malor moenga le ita vai ava pela asia i lo moenga lo no winga tu sa fot talok. Ya, udah lesa mau lesi skor Bula Bay. Avno mau lulu moenga. Mau nai sekone lo coyol calonga. Ile afa muli. Numero lu sumber tolu. Lulu moenga. Fasa sawa julalo le pau. Final lulu moenga tavai. Faisi leva o ya lu moenga le polo. Pasi le wei ona la tu la silenga score. Sebastian Vicinia. O le uso le numero fa lo langi Vicinia. Ya male calong lo yai.
Ai o talonga pula pei se kulu malima. E o mwenga tuai e se kulu malima. So o tulanga na ye baba ya tu. E folinga mai ua o talonga. Mai a talonga. So say a mile confirmation mile committee. What looks like ava pele la fa popol taimi. Ole aula mo Moscow. Mo la to ai. Pola la Moscow pe Kolopu. Pola la pe Sala pe score. Yo la una malo mo extra time. Mana ia tele te vai le whaongaina lunu moenga le polo. Mana ia tele ia whaongaina lunu moenga le polo le na tu la sielenga skoa. Ya fua ia i nei minuto lo toi. A lea sas molei por se futbol lua. Ya le to fai lava lunu moenga la to la siel le lenga skoa la le pou. Ya le ma fon tu sa talonga ya la talia tu pola tu langa le iai. Toi fa popo ia minuto talonga. Fai lava au po ai au la mo skoa. Ya la fo na la malo la se mai. Il Manumaro le quarterfinal per na yen tati po tu. Tani mo le aulelu moenga tuai Rugby Football Club. Tawai tamal sakara de Malisi. Leo manaya la tu saka mo mua. Sao luna quarterfinals. Molei po tu. Ina Walid mai pool sa tawa mai pool C. La tu quarterfinal lo fanga solo. Telefon sao lo langi di sini ya. Ale alo Samoa. Talo mo lawo ni sila la tu teto fiti fa ba lo tu sama babai. Telo telefon on sao mo le au ni lo moanga. Fanga solo for the finals. Tapo inga pe ona mai mo atu le tunu tapo inga o try fa tu mulia. Ya vai nga o malai. Ya mole a fio mai fo le tunu. Tapo ia fo ile al faivo tama fa na o fio anga maklapu. Leo lo tau snio ele taman sanga al Malaysia Pacific Sevens ole dua filo sumarfa. Mana ia tasi la o fiti ta vai le o mana ia sao mai lunga tatu wa ipo tu. Ya wa mane fo ia fito ainga po we pe ona ia we valu. Bula Bay extra time quarterfinal of Fanga Solo in Malai no Tasi. Leo bang alo el polo avnoa. O se fai ma mau se ai mua. Well extra time lo Fanga Solo. Oh. Pasala la fali la ulu moenga. Ta sire vanga ta vai ro mata tu le lo fali o vai ngal malai sala ia me te pa le pole o le umba. O ga tono bala lo fail talonga. Ba la malo se ulu moenga tuai. Rugby Football Club quarterfinal of Fanga Solo Malai no Tasi. Le ai pasi luma ini final lo fali. Forward pass. Mawala vnolo moenga. Lato si Kalamu. Fangala vnoa. Bole ai mfano man malo ai. Masawa tu iluma semi-final. Ava no le leile lo moenga ta vai. La tole la toninga tongino el polo itono Skalamu. Sebastian Visinia. Sao le pasi le maua mai le moenga le player le moenga mo mai le Bula Bay. Bula Bay. Palato was vainga le ai. Fasala la fani. Te fatop topele numero 5 Bula Bay pasi ati o le tu tamatau. Tolua players lo yol pitola yo sawa to Bula Bay. Bula Bay sawa to ai fa palasia tu. Ilunga la line score. Fatamala le moenga ta vai fatamala le moenga. Fatamala le moenga. Masia e Bula Bay le linga score. Bawa ba ima le doa Bula Bay. Madu malo la talonga faitaulia.
Ile le foi aso quarter final. I po tu. Mata ina le talonga i le vā o le au le Bulla Bay, my bay of plenty. Stasio o fitio lo tau sinionga ma le tamarasanga fo le tau sanga. Ma le au le ulu moenga tuai rugby club o le taimi mo le nei ka awai mo le tamarasanga. But I mean, so far in le lato tamarasanga mo nei ai o lunga i quarter final so le ipo tu. O te loa tauna fi fia fo ia le tau whainga le awa le ulu moenga tuai rugby club. E ui o lo malolo la quarter final. Nei fo iaso a. Manda ia le tawai sa o le o manda ia foi la le anga ia to tatou au ia pito ilunga au e fa semi final o ia se au e se mai foi le au a tatou a pe ona ile au la le pula pe mai fiti le u sa atu ilunga le tatou semi final lo lo winga tatou talia to le mo mai le unga tatou talonga pe ona ia le vale malisi sa moa e a pe ona ile na quarter final a le o mani no mai wa se mai te patasi ilunga o le pula pe Ia New Editions len manalo mai la quarter final Masiumu. Tatu au mana au semi final mua o le bold le ua le tasi le la ta alo le va na waka New Zealand ba le uso Falafani so na waka New Zealand ba le tu tamatau le malai ia ma le uso Falafani ele tu tau vale uso Falafani foi le kalma le kako kama foi le sulima ne weli le utufia ia matatu kama wingi vali yes wingi sawa lo foi beto faunga le polo makua pu e a fi la uso Falafani mana ia semi final mo le bolo lo fanga solo malai no tasi mo le mai mo mai le tunu ele I mo mai le fai unga le si quarter final o le ipo tu le sa faila malai no le lua se I fa mo tu mai for committee ia on longo po I foi le tunu tu lango ia le fai unga ia le mar malo ia Bulla Bay le la quarter final ia mala malosi le urumanga tuai rugby club le sa faila malai no tasi auso Falafani mana ia asala lo fali le awale uso Falafani avano foi mo le na waka New Zealand na waka New Zealand stasile awa fiti lo tosini o mai semi final mo mo nei They won the Talonga Cup quarter final number 4 in the bar. The AJ Pellet Pariba, the Marist Rugby Club Samoa. Turai mai o Talonga AJ Pellet Pariba se fulu malaiva. Marist Rugby Club Samoa e lua se fulu malefa. Samoa le stato o Samoa jetia, malisi Samoa le Samoa la quarter final. Ya Malaysia o Fiji. Le la o foringa mai te patasi. Male malisi Samoa. Pauna tatu au mai Samoa le o saunga semi-finals. Mole ipu au tua. vai e una alu to e final ia au la te patas au ia au te patas male au le Marist pau al me fa ia le draw mo semi final ia one semi final au ia dua so fai on semi final mai ese ia au semi final and fai on happen fai on il tulanga na pat ile la taro fa Italy ile tulanga ia il draw mo semi finals mo le po tu semi final mo le bowler fa solo ile mai la tuno ile au ne fiti au farfa ia mala au la uso Falafani na waka New Zealand le lo talo mai le alo Samoa le li o meni manase numero fa masalo ese pico fiki al kamale ia ala po le vanga ngo foi fiki ya ole tulangana ole ile talo lo fanga solo ile malai numero tasi o le si semi final o le bowl lo fanga solo malai numero 2
o te loa la ai o loi finals o le amatua ai whaatumulia fo il tātu malainu me tasi wa leo o lo yeile si vaenga la au mai moa le tunu i o le malainu me le lua lo whangasolo isia tātu semi-finals. Ia o tāru semi-finals leo whangasolo i le teimine nei ia mo le mai mo mai le tunu. So semi-final mo lo whangasolo e se tasi ne au fiti le Nawaka. O lea lai mana ia lau titilo atu Marist Rugby Club Samoa e se fulu malaiva. O le whasaonga. Sorry for my wrong. O linga maila tawai. O leo te whasao mai. O le ua marisi. ia ona fai unga lena mai komiti le samul multa el ta fa sa longa le lau te fa sa olon winga le sa mai mali silan to quarter final la ia e voringa mai o le wa te fa sa mai tu langa lina wa le faila olon winga ta si o sa mo le sa mai lunga te patasi o lo te papa ia tu le semi final o le semi final mo bona mo le ipu o tu mali new edition 7 o le plate semi final Aleu fa mo tu mai o la taalo ai le championship to sanga atu nei le Coconut Productions Tamauli ia male tatu au nei masi umu so lo winga le la to ta alo la to semi final mo le plate ia po le ipu mafofola ia tatu au umai lua mai Samoa le Tamauli male au masi umu ia ngau score mai e la au so fani Coming up next, ladies and gentlemen, on field number 1, Cup semi-final number 1, Tepatasi versus New Edition. Wai mo tatu oi wole ta alo le au le au fiti le manuia le au le anga le latu le alpo le au farfa against Tusiana Beach Pub and Rentals. Yeah, from Siuna. Ayo talonga lo patimina na line numero tasi for 5 sila Fiji electa wai lima farfa fasa onga la o le talonga lo fanga solo o le falfa Auckland Rugby Club o le tutonga vale ya le o semi final bowl ma au le a fitia ya le wa tawai lima ia au ia farfa fa maru atu le tunu ono tulanga ile drona mai le o mulmul jana fasa longa tu fasa onga le na falfa New Zealand Aukilani New Zealand ya male au fiti lo la tu ta alo fa sala lo fadile au fiti Nawaka New Zealand bola vinaka bakalevu malo voi sungai lau fali o la tu fa faina ta tu talonga ile so su su ia i fo di tau o va vai per tu langa o la tu fa faina ta tu talonga ia lo so longa le manuia ia be se fo le mai moanga ta tu tu tavai ia lo mai to to tele le to le wa fa tu mu mai la lo la u lai tu ia me se fo le tu a matanga ai mai moanga ta tu tu to le tau le vai nga le fiafi ile tu langa lo ia fanga solonga talonga semi-final solo fanga solo le vai le bowl numero tasi o ile semi-final le bowl lava o lo fanga solo ile malai numero lua to se fa ya to falfa ko se se ko ai malala to numero fitu na wa kele mo ya masko na ka reso Falfa Rugby Football Club le to mo le si score falfa ya se fulu male lua se fulu ai o falfa tali le ale po o se si le fa popo la tu au le o swinga le au farfa ori mai lo tale a fatalo tapai afa bobo talonga semi final mo lo fanga solo malai numero tasi ile ba le au le nei Malosi ale Nawaka New Zealand male falfa coming up next for information
Congratulations, ladies and gentlemen. Our first cup semi-final. Ole fasa onga la le nei semi-final New Zealand Fijian mal farfa. Ole no waka New Zealand mal usu falfani lai o numero 2. So semi-final sema lo fanga solo. Sai male draw le wa try to mai. Ole tar foul semi-final mo bona na mo le ipo 2. Ele field number 1. Le ala ta aloi ele Bulla Bay. Le ai o le si semi-final na o le o lo ka fapsinga ko ka ko semi-final so ka o le cup semi-final field 1 Bulla Bay Bay of Plenty and AJ Pale Bariba o le fa semi-final plate Marist, Samoa, and Leon Mwanga Twai. So kikila ku lesi semi-final le mole po tu. Te patasi ta alo male new additions field number 1 pe mai al talo panga solo. Ele mo tu mai la lesi semi-final mole po tu te tia. Ya. Pada vai ngalo am fai ona tu ina mai al ta committee mo ta o le yoli. Afa monboni o talonga lo fanga solo ele malai no tasi o le semi-final lea o le bowl o le ipu fa ofu ele va New Zealand Fijian male fa Rugby Football Club. Numero 10 Falfa Rugby Football Club. Lalo tono la vole pou na mo le score Falfa. Ala ia le tau fai bele Falfa. Le fua le leva na matal afalon lua. Ya le wala tu la sia le inga score. Ya na vua manuel la tu ale pou. Ma wole si fitu fa popo mala o Falfa. Fori mai ele tau ai ele la sia lava tatu so mai fitil tatu le inga score. Ayo talo mo fanga solo temple nei Falfa Rugby Football Club es full mariba. New Zealand Fijian ele tawai. So summa le vala ele au Falfa ele I tawai ele au New Zealand Fijian. Mole te patasi mole new edition 7s. Before the Coconut Production Tamauri, the TPC Arsiomo, Mole Afia Mailoa, Swatu, ya, Tato Tent, ya, wa the toss, now we now Tato Lofori, ya, wa Fatimina. Boy, ole semi-final mo bona le po tu le la talo te patasi male new edition 7s. Pe mai al talo lo fanga solo. Ai mo no mo fiti tu tonga valal malai tu dia tu le Falfa. Mau le leita vai. Mau le leila va. Tau fai lava ia fiti mo se la tu score. A falo na lua talonga lo fanga solo le va Falfa. Salpa pusinga le ai mare fo puinga Falfa. Te fa sala. Offside le au Falfa. Ba ya. Anga te pala kula ko la feri. Ai toi foi mai e le fai lo fari toi foi mai toi fai le ia tu tatu polo mala ia los fai a fiti tau fai se lato lina se lato score a falo na dua talonga salpa pasinga fiti tu balla tu numbelono tar talo tu lato numelo fitu le ai le tu bai ai tau fai pe fa poi la to wa les fai nga fitir lo atu fa sala ta vai to fa sala fo ile au fiti o le fa tap fa to per numero se fulu na to lo atu numero po ile yo mana ia le sefe mai a farfa le os fai nga le ale New Zealand Fijian
Numa tonu lava le pou. Ia leo ai le mai le whaile la whali knock on. Ia mai le New Zealand Fiji. Ia sikalamu numa le pou. Tongi pole tonu e le aua whawha. E le o toe umistaimi o lo toe mona whamuli o le talonga lo whangasono. E le te mau a o leo o lo tu lai mai ai o whawha sumariva. E le tau ai la o fiti. Skalamu polo tongi e tonu e whawha. A tonu o skalamu muri fo ilo nei talonga. Tau las whainga whawha. Te tuatu i tua. Aspas me pe whawha manga i mai iluma. Pai mai bilinga mal fiti le la le whaisau sa whawha e maul o futungi atu tua. Mau e fiti le polo to e pasi mai tonu. Mana ia ya fiti pel polo pas pe fiti. Mo tu mal fana fiti. Po ya fifi ba ia ile na e farfa. Nakon. Holding mo le sis kala mule la to e fire polo to na farfa. Fua tu te melo toi te lele no farfa sa o twai final. Mo le bowl. Ya fua tu ayolo leader farfa te me nei. Ile la talonga ma New Zealand Fiji no whanga solo le malai no tasi le ua mama tu le tu tanga pal malai wa sauni mai ai e le semi final mo le po tu e le ba on tatu omsi mai sa mo le te patasi le na malolo il tamauli la quarter final le la semi final ma le new edition sevens o la fa fo le malai no tasi ya wa fo mai mo mai le no e le nei vanga le tu already sa mo. Mana ia le swainga lewa Maria sau pe fa fai lumba mai pe le fa na mar polo minuto lo toilo no winga e umalo na uma tuai lo ia fa pel polo nei se mai fiti o fiti il polo pas mai ton tu mai ton il polo fiti lo ia fiti pel polo. Mana ia tele pui nga farfa ilang ono lo to fai pe farfa ia wane ia se lai se skoa afiti la talonga to titi ai il faida lo faria sa wa ili lo tu e mo no lima ilunga fasala fiti ba ya tu titi lo fali langa waki pe ya for mai a kikiro e kua farfa e a makako balo loi na a lot of pe farfa e a monisia la to points sulu mai la fali mana il bai fitil na sau pe luma fitil na tu mai la tu numbela tasi. Mai jonu le ai. Numero 5 lu atu pe numero 5 na fiti. Mana ia le pui mai au farfa. Pasala la ua farfa awan no le fiti ta vai ono la tu la sielinga sko. Amai fo ile vai tamata alo wa. Tele fo ta longo fanga solo nei ta yao. Ya o ngai koe ngai ko le malo siro fa mai le semi final o le bowl o lo fanga solo ele mala no maltasi to fa sala la fali le au farfa e a ku lo o ya fit ia ma fa ka mo ia ko lo numero valo ia mo squa ia te lo dan squa ilalo ai fa per ma lo fali wala va ta lot ya ole tulanga no ia le mama ya tu mai amal talonga o le semifinal o le bowl manu malo ai farfa rugby football club e le la semifinal wale New Zealand Fiji ya mai mo atu na tunu tatu fale ia lo fanga solo mai tatu out tono malai le ua sauni mai ai o le semifinal mo mo nei mo le ipu au tu leo sauni mai tatu au le
Kasi talanga mata ina le semi-final le po tu tawai le ne yaso. Ba tatu fu ye le awat te petasi le na tu lua mai le la tu po. Le wa fa mo ina la tu quarter final. Fodinga maila a ona manu malola ia te petasi la tu semi-final. Lo winga wa tasi la usa mo le sa fa no tatu final. Ya manuia. Ya. Ole tulanga ba ya tau whainga tatu o masi mai Samoa. Le alo tau sini o mo le Pacific Sevens. Pacific Sevens o lua whenua si marwha. Semi-final mo le ipo 2. Baba i atu. Na te whaftai e tatu company. Lango malosi i whasalonga le Radio Samoa. Le whionga le loli. Ngalo mana. Ma le G-Mana Wholesale Autos. Ulenga malawhenga renga le Moana Rentals ma lo whaftai mo le lang mai. Ke lenga te leo le Pacifica Family Health Group. Ia mo sosone mai mo tātu whasalonga. Ke le mai ngale aso le wa matawatu. Wa ngai mai tonu tātu au le te patasi. Semi-final mo le mo le ipo 2. Mata vo fa tu mulia wa mata fa tu mulia te vai wa mata na tu mai le lai tu ta po inga le tatu wa tino Tom Yosefo Palminga Sele ya alo pa pinao na wai mai ya ile au malos se tasi sunga fa yaonga sunga fa penga Reverend Malo Sefo Tom Yosefo lewa va ya tu lewa tu tonu lewa wa ta alo male tatu semi final. Ya, leo whamanina mai o komiti o nisina alo Samoa. Pena fo iona. Ta alo te to fitol tātou tino i tau sanga mawai. Tom Yosefo ma whalaminga sele. O nisio alo le tino lo ta alo mai i le amalosi nel te patasi. Ya o tātou iai semi-final mua. O le ipu au tū. Le lo whangasolo i le malai numero tasi. Numero tolu, whalaminga sele. Sa kapiteni le tātou manu Samoa foi. Te leo tu sanga mawai. Se o va tu pola numero le talo mai Tom Yosefo. Kasi le va le te Tom Yosefo le tu va tu le tu mai i le fa leo. Ya le na so le tu langa na iai. So new editions 7th. Ta siri au le leo tu sanga tawai au le ni o tise tawai. Va vea tu le talavou malolosi. Ia awali umai ta ala le new edition 7th. Le mo tino le po fea e sawa au le new edition 7th. Te leo po sa au nei au kilani. New editions. Numero valu score more tala on semi-final. Grazie mo le new edition 7s. Ya le line score. Mana ia talonga le 11 amata, le 11 amata aloa la sia numero valu. Le ni edition le tatu le na score. Mo te wai lima ai, le ni edition le te wai il au te patasi tal jali la tu wa i le po. Cup semi-final number Mo se si le fa popo. Pula Bay for Bay of Plenty versus AJ Pellet River. On field number 1. On field number 2, Marist Rugby Club Samoa versus Lumwenga Tuai Rugby Football Club. So matawatu la titia semi-final so ma amesale po tu le la fai uma ile melai no matasia o semi-final so le plate o le matawatu o lo fatu wina ile melai no lua so te lola vanga na le titula tu le wa fa mani no mai el committee o semi-finals mo le po tu uma pe ona ile semi-final mo le ma le sile la so mai e fai uma ile melai no matasia Ana ia tele le tulanga lo ia fanga solonga talonga te mindei. Mana ia talonga le ngata le matala mai le sfainga te patasi ia ale le fo le puipuia to new edition 7th
Asala. Pasal valia normal Japatasi la tu numero sumber tolu. Vave on the tap out to the polo. Ma Falaminga Cercele. Falaminga Cercele numero tolu Japatasi. Fasa sao tu ai la po. Ta vai o le mea lale le mana o mia i tamatua i o le talonga. O le experience. Wa le si mele le vame atu ya Falaminga Cercele. E ui alo toi Filipina tanto manu sa mo cha jopi. Aba ku le alo kamano le al wai ni. E lo suia. O la tu mau le afi. Score mo Japatasi man la tu numero tolu. Falaminga Cercele. Over Kiki. New edition 7s, Lima. So Fitu la wel Japatasi new edition 7 Lima ele overla to score. Afa mo mo talong o semi final mo mo le po tu lo fanga solo malai no Tasi. Radio Samoa, Mai mo mai le tunu. Auckland Airport Community Trust, Stika Family Health Group, four-way connection, Filmea Fata, Ama One Kia, the Moana Pacifica, Master Orleans, BOT Healthcare, and the Villa Marketing and Design, Mission Sports. Numero sumalual Japatasi, numero sumalual Japatasi fasa sa lungo la line na. O le sunga ia fala Nico. Te lo pole, tasi le olo tato. Fala Nico. Fananico. Pa fui fala Nico. Tasi o... Ai o talonga suma lua ta vai le lima. Mana ia. Mana ia tau fai mele te patasi la tu semi-final. O talonga al taimi nei, na lia tisip. Na fam natu le tunu o. O vale a. Ama e talonga le so. Le ngato si fila tunu matatu loa le au champini mo le Malaysia Pacific 7 so loa felo sumar fa. Ya le avano fo yo lo fa fa smile fiong fa ya onga mal pulenga al tatu mar Samoa 7s. Ya mo fa la loina. O alo Samoa la filfilia. Ya walta wina la awle tunu te fitu. Ya mo taman sanga lo Shania. Ya fa nga solo to sa ili 7 no mo tatu au. Ya mo taman sanga fa va malo te fitu le amantal va so fo Dubai. Japatasi man la numero fitu. Bagayan po isole. Mana ia le fila watu te patasi. Fa sala la fali penalty try. Oh. Fasi maulungol po. Fasi maulungol po la vanoa. Sa tauna score al Japatasi. Al maulungol po Fa sala ina ai mamaw le penalty try. Oleh awal Japatasi. So 10 iwa Japatasi. Lusu tas. Ila lima. Ale new edition 7s. Talonga mata ina te vai tapua mai fo il tatua tu li Samoa. Lewa li lifa la tu tapua inga la wetasi mai Samoa. Lewa nga ia tu lungo li tatu semi-final. Il sa ilingo li po au tu. Fa foi fala Nico. Tasi foi ole alo la tunu. Tato manu Samoa. Fala minga sele. Ta vai mai tau ia le polo le na ilunga e fala fa foi. Ponga mo lo ele o ave se la le ta alo tangata lo fala minga sele. Mai ala fa mo talonga sa ole le. Lot of bowl experience. Na for the lay alta mo la malosi. Ole afa mo na alta longa lo fanga solo malai no tasi semifinal mo le po tu. Ele va tasio tato au masi mai Samoa. Au malosi le Japatasi. Mai matang ia le pata. Ya, male au le new edition 7s.
Mai ole afa mua. Lesi semi-final lo sauni mai o le ipu au tū. Pea maea ia talonga lo whanga solo. Ta vai e pele te ua toi alu ai vai le vai o ngai toi piki mai fala miga se. Ia wa ole papa ia to lai. Ai se kia fala miga le o lai le lei. Ia a filinga ia tu ngoi le. Fa ia o mala la na pulenga a. Mana ia io e sa ole lei o wa mate tu lava ia tu langa o lo ia le talonga te minei. Au e tasi mai so tatu o tulu Samoa. Mania la tau whainga, te patasi. So, whaafoi Falaniko, Tom Yosefo, Falaminga Sele. O alo o manao le tunu o ta alo tatu mano Samoa. Ele ngate tu sanga mawai wa sunga ya whaafoi Falaniko. Ole fa le talo le tatu mano Samoa. Ne talo te minei. Yeah, so tamatuai fa pena foi la tolo ta alo pel tatu mano Samoa. Le ono oile awal teptasi. O fa ngasol la fa mulu talonga Falaniko. Fa foi Falaniko teptasi mo fa wino talonga. Male new edition 7th. Afa mulu talonga no fa ngasolo. Mau lungar poe. Terus whainga le ni edition. Pas bala tu polo le tu tau ang walal malai. Mana ia pupuia tu le awal te patasi. Sau le tu tau. Mana ia puia fifia tu le farminga sele. Sao mo ia le tatu. Olha lá falei, escalamos mole te patasi. Mata ina le, baba ia tu fai malosi mau e lua te tia. Awal te patasi. Mai mole te no le malosi foi ole au. Te lo tamu sanga te tu fitu ole te no e fai Samoa. Ia o au anei e tau ba mole Sampini ale o te patasi, tamauli. Ia manisi o malosi foi malisi. Ai te pau dol tatu om si mai Samoa le olo tau sini opea mo nei po tu. Ua le manuia le tau fai mai le tamauli Sampini le tau sanga mo vai. Le manuia fo le tau fai ngal tatu o malosi mai si umu le fi si umu. Le manuia le tau fai ngal tatu malisi Samoa. Ia to le tatu te patasi. Ia mai le matamtangi ia le pata. Le olo o fa pena on tau sini opea. Pena ye le semi final mo. Ole ipo tulo fanga solo pena mai mo mai le tonu tu mo Radio Samoa. Skalamu polo tonu ele au le new edition. Saulat pa pasinga le ai. Pa fifia tina le wal teptasi. Mana ia le pupuia tu teptasi. O fa sala le au new edition. Tau fio Filipolo. Asala. Mana ia tele le tau faia tu teptasi. Na wa kole le kapteni ia skalamu. Mai mo mai le tonu e fasalanga Radio Samoa mo try fa tumudia ia le line tu atu le malai. Ile mamalo le tonu o leo wa matana ngai mai le malai no maltasi mo le mawina tulanga ia le ngato semi-finals. Ia ole fa solo foi to talonga le so finals mo baenga se pona le bowl le plate. Ia male final mo nei po tu. Le atado po vai po le fa penan family ina foi mo nei po tu final nei po tu. From the Bay of Plenty, Pulla Bay, they kindly make their way to the tent. Asala. Referees are waiting on the arrival. Asal teptasi bolu ngal po le Falaminga sele. Salpa single new edition. Sama numero summa lua new edition. Numero summa lua new edition fa sa tuai. Line score. Here the new edition 7th. Line score. Pai si sawa ta vai numero se football le lua lea. Ya, suya ia talonga se follow. Pea lo se forma lua ai ole new edition ale ia ina la te score na. Te patasi summa le iba, I think. Sepuluh. Kata jali le ai po.
le manuia ia lo manuia le ale po tawai lo winga le sfulu ai talonga sfulu ai le nutrition Porang malo mo this is called new edition numero valu Score in new edition 7s. Tulai mai. Te patasi luas ko matasi new edition 7s. Ese fulu malfitu. Well, vavaya tu first fengta mo minuto tol talonga. Luas full tasi it is a full malfitu. Lo wingo le au mo le sela tu ai mo minuto lo toi. O te lo le au na la sawa tu mo le final. Le po tu new edition. Mo fa o wingo le talonga. Le ai te lo le te mau na mai lo talonga te vai abano mo le tapatasi. Tau fio le polo. Ya ma saune foi. Mo le tau fama ino le talonga au lead mai la tau luas mo le tasi fu mal fitu. Si kalamu o le ko la le kapiteni si kalamu le o ngatono malai o le avano mo le tapatasi fa aluaina ni si foi se kone ya ma kau siki mai ai ya o tau fai wi talonga lo fanga solo malai no matasi se mi fano mo le mo tato ipo tu tamo sanga le Malisi Pacific Sevens o tau tu radio Samoa mo le malo le tino sao atu numero valo le tapatasi le ai isi le vanol te patasi talonga mata ina ta eleval te patasi mal nutrition lo fanga solo te milnei luas mal tasi sumal fitu se formal fitu le luas formal tasi foringa mai skala muri le talonga te vai ta mai tawa ti minuto lo toe new edition sounded tongil polo ton I Famella for the fell line out. Hello, mobile of a new edition. Was our Fapeta field Tapatasi le Polo. I saw you to know a free kick. I've no more new edition. Te fasala la fali te patasi lo mobile of new edition la to passing ale tu tonga vale malai le ai ya balana wa ni mal file Allah fali wa mai ala talonga eu ni malo sel tafaya to new edition ai wa tula mai ai ala talonga te patasi luas formal tasi new edition is formal fitu wa sawa to nei ele awal te patasi taso tatu au si mai Samoa mo le final o le ipu au tu o le Malisi Pacific Sevens o le lua fe luas formal fa ta vai ele fai ngo fiele fina watu te patase pui puilas fa ingana la tune al nutrition a mai taune ele le ba fa tolo na fa sala mai no male scopeto e lua mitala sia le ale waku ya wala ya e manga ye bola malo ai esa kupe ma wale siva malo o anga ya la kapua ya yoi ya wala la ngono le fia sao mai le au tasi mai sa Samoa te patasi fa malo atu tapo inga pa malo tapo inga tatu watunu o leo sa watu te patasi tatu final
Au tali ai ia lesi tatu semi-final. Le po tu le tatu top sanga lo fanga solo le fanga o le afiafi. Pa malo tu ta po inga ila tolo ma to ta fa fia lo lagi. Ya a me se la tu o le fa la tu ta po inga ile tatu au mai I matamatangi. But ladies and gentlemen, let's welcome on field number 1. Malay number tasi. Number 2, Bula Bay from Bay of Plenty versus AJ Pellet Pariba. Lesi tatu semi-final. Molei po tu. Ile malay number tasi leo sauni mai Bula Bay of Plenty. Malay AJ Pellet Pariba. Amata watu au mafiti au lua ia titia. Our sponsors. Leo le su mai se au. Ia e fa fita wile malosio te patasi. Ia mole final. Ole tamusanga la Marisi Pacific 7 so nei foi tausanga. O le suinga na le tamusanga nei tausanga ta vai o vai to le o mana ia fina nga pe na ipe la tausanga. Yes. Ole tulanga na iai. Na paudu no to inga. Ono au ma fiti le ta alo I le semifinal le. Alo se mai le ta te patasi sa oni po ile la ta alo mo le ipo tu. E fano ia ta longo le so. Ya, no to inga o malolo le sia tatu champini mal nato sanga. Ya lewa il tatu o tasi mai Samoa. Lewa sa fanga lungol final. Ya la tatu fatali. Fatali pola tulanga ile ungol talong semi final. Ile balano mal tasi pona mai mo mai le tuno Bula Bay. Mai Bay of Plenty. Ya male AJ River. So Bula Bay la du short lanu moana ma le top sama ma lan moana lanu mumu le short ma le top ia mo le au ia bale River au ma fitio lo tau sinio mo le semi final lona lua o le ipo tu o ne foi banga le fiafi Ma tango fiel tu langa lo fanga solo ai mana yo fo le malu mo yo le tau ile nei foi ia fiafi. Ea lo fanga solo tatu semi final lona lua. Ia I tatu au lua mai fiti. Mana ia tulanga lo ia le tau. Au fatu mulia mai foi au mai moa pola au mata le tatu wa tino. Ni se la tolo mai moina tatu fasalonga I lungo tatu penga tfailangi le tau le video Samoa. Fa malo atia te utou. Ya bese la vata po inga ni tatu ainga I mota malawa. Semi final lona lua le plate. Lo fanga solo I le malai no le lua le va le Marist Samoa. Ia male au le wenga tuai rugby football club o le semi-final na mo le plate. Lo fanga solo I le malai no le lua au le semi-final mulmuli mo le ipo tu. Le lo fanga solo malai no le tasi lo mai mo mai le tunu ilungo le Facebook ma YouTube o le Samoa. Mana ia sawa del pula si fiti na au ole pula pei dan sama pas mai bebe la tu polo poi atu le sta tu ole mai fiti to fta wi la vala tu ngol malai fi ole si fiti o wa tu pere si fiti tinana si limbol ta tu ta fu ai opela to wa na fiti la vala tu So lo matonu lava vainga fasalanga Radio Samoa lo o sisiele fu le line umpire lo mana e pele pa lo le tau mana e for malu o le fiafi o fanga solo mo to talonga le nei foi fiafi ele fanga solo le tato fito le Malisi Pacific 7 so le nei foi to sanga mana i tau fai malosi mo au lua mana ia tulanga lo ia fanga solo ngol tatu talonga pasi bai le awa fiti le awa pula bei pasolo mala tu polo le na a ilu matuli atu le ai mana ia foi le tamu fai mai ele falo fali skalamu na kan male polo ele se tatu ona fiti polo tono toni awa pula bei Ole fatari mai la te patasi mo le awe sa marmalo mal talonga lo fanga solo ia ole awe malo mai talonga lo fanga solo le temi nei ole aule na ole a final ia mo sa dio sempini
o le tamasanga le Malaysia le foi sanga ia ona le malolo le Champini ma le natu sanga le tamauli ia fa tai le sa mai le tapatasi fai masui o tato o mai Samoa ia mo le ipu au tu lo fa tali le au malo mai fa o fora mai lo mo score ia Bulla Bay Bay of Plenty to telefoi pa angal tara paklame mai mo mai le na tu o New Zealand around the Bay of Plenty ia o le au ne fiti o lo fai mo tu sui ia le na ua tasia le Bulla Bay ia le tato lai na score ai o talonga lima Bulla Bay dali tali atu la tu ale po o sei si dua fa popo alu atu over le lei lua fa popo le awale Bulla Bay fitu ai o talonga Bulla Bay fitu mai al talonga lo fanga solo o le final mo le bowl ele malani mo le tasi o tato final zoma la fanga solo le mo tasi o le final mo le bowl mo le ipu fa ofu le ola ta alo fa rugby football club New Zealand ma le uso fe al fani so o le final na mo le bowl le ufa mo tu mai ia ile mai ai o talonga lo fanga solo ia o le afa mo tu mai ia le final mo le plate stimi ia ai o lo fa tele mal patasi mo le awe mana malo mai se awe lo ta alo i awe lua fiti the Bulla Bay ia fa pena foi ma le AJ Ballet Bar River o le awe mana malo le final ma le patasi ia mata urunga i talonga ni foi fiafi a wala mai mo mai le tino Fasala le au asala le seule fiti Bulla Bay le wai le polo pas bala tu polo pas bala tu numela lu subal tolo wai le polo anga ye tonu le ai lo fiu la vale si au fiti ta fio files fiti e opela la to asia tonu Bulla Bay se football ibo wai tam ya tu na wala tu sawa tu lalo le po score numero 2 le Bulla Bay by Bay of Plenty semi-final mulmule le ipo 2 Kora mai mane tele au ia fiti no tau sini o mole tamo sanga ni tau sanga ni a tetia Ioi ole perfecta vai o swinga la tonu le swinga na le iai tau fainga au fiti le wanga i mai numero tatu swinga le po tu o mo le po se vale si lo fa popo ai o talo ga Bulla Bay se full fa e le tawai le se tatu au le mai fiti Patalo fala tunu lo mai mo mai sa mo te loa ma ko uma mai ku le kwali paka le o matua i sauni le mai tapuai ia sauni atu le te patasi ia mo sa lingo Champini le Malaysia Pacific Sevens o le lua felo mal fai au kilani nei ia mo ne foi sanga lua felo full mal fa sala lo fori le au ale Bulla Bay o mo le AJ Ballet Bar River au ma fiti lua lo ta alo le si au mai le lo Bay of Plenty o le si au te loi nei o kilani ta alo ai le o lo sa lia se au ta alo mal te patasi mo le Champini ta mo sanga ia pe ona fa solo nei fo ia so mana ia pasi ma mai i fa si ma ke le pasi le o le mau al numero tasi il file la fali pasi numero polo il mal file la fali mai ala fa mo bol talong lo fa solo Mau mai final mo le bowl se tato fa te tali po ai au le a final mo le plate tasi le au sao mo le Champini le po 2
Tasio tato au mai Samoa te patasi. Mate tali la au malo mai le semi final mulmuli lo fanga solo. Ile mlain matasi pe mai mo mai le tuno. Ua taro fa solo mo talonga lo toi. Ia mo le fo yaso. Olo patasi mai le fa ya au lo tato te to fitur mar Samoa. Le sunga ya matamua. Juna Salima. Ia manipulenga. Ia wa foi le fa loino tato manu Samoa Sevens. Ya mai al tama sanga lo fanga solo. Ile le fo yaso tato lo fita chunga chuta mga wenga. Ya mai mo mai le talonga ya maloa vai se si maua. Ya ioi. Vai ba le topena lo fa pusa la sa tayao. Vai ba ile le fa pusa. Ya la le to fa lo mai boanga tali ali tatu final le afia finei. Ya a ole lo tale malolonga tatu talonga. Il va al AJ male pula pay. Ai el talonga se full malfa. Pula pay AJ ele tawai. So afa mulu mulu el talonga leo Saudi mai el malano mal tasi. Amai alol talonga leo fanga solo lolo tatu finals. Afa mulmuli al talonga al semi-final mulmuli mole ipu au tu. Bula Bay my Bay of Plenty. Male AJ Pele Bar River. Ana ia pas pasi o se fa ala tu le sfa ngale AJ. Pas pasi atu la tu polo. Mbele vale wai ai, tu atu ole tu tonga vale, mo atu la tu wini, ala tu numela subal wale na AJ. Poia vivi mai na la wale pula pei. Fasala la wale AJ ta fi fil polo. Va vetele le Bula Bay e fa mai le polo. Te lo tu langa na ua fasale le falile au le AJ Bele Bar River. Fasi malo si mo ya le Bay of Plenty ria. Ioi. Ia ava per tu langa le la titulo tielo no winga. O lea ele I o lo lava le temi le afalo no lua le talonga. Ia o leo tu le mes marfa ia pula pei ia le tawai ia le aule le AJ. O se talonga mana ia o se vado le foi le mo pula pei ta fi pe ia la tu ai wai. Talonga mulmuli o le si semi-final mo le plate o lo faile malanu me le lua. Mai alo talonga na ia ona loi foi le au le final mo le plate. Ai o le semi-final mulmuli mo le ipu au tu o lo fanga solo malanu me le tasi. Ia o tatu talonga umalava finals. O lo toi le fiafi. Ia la fai ona fatu wina le tatu malanu me le tasi o la mo foi le vanoa. Ia mo le mamalo le tunu le ngate New Zealand nei. Fa pena foi le tunu pele Samoa. Ia le mai mo mai so se tafa nei kelope. I finals o le bowl, o le plate. Ia ma le ipu au tu le champini. Leo fatu tenma le tepatasi mo le au malo mai le semi-final lo fanga solo. I le nei vaenga o le talonga o lo fanga solo. Ia pe ona mai mo mai le tunu Bula Bay. Lanu Moana. Ma le AJ Bale Bar River. Lanu Mumu. O lo mana ia ayo le Bula Bay le o lo lead mai le afa momoa. Small fa Bula Bay. AJ Bar River ele tawai. Mara ia sa tono le numela sole amanga ia mo ia le sao mai sole la kamalea. Numero valor score momoa le al AJ Bale Bar River. Hey ya. Venaka vaka level. O vale po tamai. Pitu fa po vale awal le AJ. Coming up next on field number 1. Ayo talonga suya ayo talonga pitu wale awal AJ Bar River. Bula Bay. Ya, chula yola tuma bela tu ai se football fa. Saunia chula wale AJ Bar River. Al polo tiro talonga. Fata tel mala awal Bula Bay mai be plenty. Taro final so mala fail numero tasi. Final mo pe mai al talonga lo fanga solo. Tatu au masa mo le a tausinio mo le bowl. O tama sanga Malisi Pacific 7 so lua felo sumar fa.
o le auruna whare Rugby Football Club New Zealand. Na waka, New Zealand. O le whasaonga lawa mai le aila o le whāna o le bowl. Whare Rugby Football Club New Zealand ma le na waka New Zealand. O le whasaonga na lawa tu mai le komiti ia mo le whano o le bowl bea mai ia le tala o le whangaso. Tātou komiti, ia, tātou o nanga le ni aso, toi titi lava mai ia, o na whamai koe tātou kalame whaktai lau tō ngā ruenga, whaktai lau tō langolango le tātou whamai moe. Fasala la falile au le AJ Ballet Bar River. Tumau ayol talongas futfa Bulla Bay AJ Ballet Bar River e fitu. Minuto lo toyo le semi-final muli mole ipo tu. Maua Malavanoa AJ Ballet Bar River Colosie Malalaina le lato numero 4. Alai la tum fainga lo nominga lo se penta lo se polua. Vai ele foi go fio foi la semi final lea. Ya o te lo le la val time. Ya o vala le ale. Lo nominga tu sa talo. Fatali AJ Dale Bar River Mole aina le polo le ai le over Sfurfa Bulla Bay my Bay of Plenty AJ Dale Bar River Sfurfa Lua Sauli la ole AJ Bar River. Ya le polo mo tele material jalonga. Jali mai la ole pula pay my Bay of Plenty. Fatali po feo o ga ko polo la kapi Ele mana yel jalo fiti pule la vala jo. Tavale, papeo e ona ina tavale nei QDN 118, wale LPH 936, wale James CP 918 fa molimole, tato galwenga pa ifatasi suatu. AJ Ballet Bar River Manaya Tamo fai mai pea le AJ Ballet Bar River Avanoa e mawhai ona marumalo ale talonga o tumau ai o talonga sfumal fars fumal le lua Our Bulla Bay my Bay of Plenty Fasala la farila our Bulla Bay Avanoa mal numero 5 AJ Ballet Bar River Ana yo le pasi mau jo le tutongo vale. Tu la tu numero 5, pasi tu le numero sumatolo ale AJ Bar River. Papaya tolo leile Faso soin el polo AJ Ballet Bar River Avanoa numero 4 Así el linga score. Score Wow Final tele la le AJ Ballet Bar River Tia Leo mai tawatu, toi la sia koe AJ Ballet Bar River, laina score. Ei o ta longa temi nei o ta ria le kiki bou. AJ Su fitu su fa Bulla Bay, numero 5. Leo Montino por vai ngom boli leo le taimi lo toi Numero 5 AJ Ballet Bar River Le ai ia le na waili mai foi mal fa ide lo fali o le mai na o le semi final moli po tu le wa manu malo le AJ Ballet Bar River le la sauni atu mole la suenga Sampini mole Tepatasi Vai mai tawa tolo mai al jalonga lea. Ai a tilo foi tam fainga sa yenta tu tasi la tu semi final. Ya falling mai leo final fia la le ia Georgia tu awal le tu tasi le final. Wa o leo sa mai au fiti. Ya final mo le fiafi
Mole ipu whaafofu mole bowl. Ele malai no mole tasi pe o na whaasilatu le taimi o mamai o tātou finals oma. Mole bowl, mole plate. Mole ipu au tua le champini. Ole a whaonga aina i le malai tasi. Le malai no mole tasi o lo awini toi whaasalanga le Radio Samoa. Ia wale mai mamai ale a tunu. So le final le bowl. Leo sauri mai ai. Ia le Whalewha Rugby Football Club New Zealand. Ma se tasing ne au Fiji na waka New Zealand. Ia, mau pele tō vai le tāpo inga le tātou tino o leo tātou o mai i sa ininga sa umpini o vai ngā teitasi. Ia, e peo na ia le tātou sa ininga sa umpini o le tātou pou. Se mo ile le tātou ipu mawhalafola. E tō walunga le tātou ipu au tū. Ia, leo se atua le tātou au e tasi mai Samoa. Whalewha Rugby Football Club New Zealand and Nawaka New Zealand. What's my time? Songa sampini mo leipu whaofu le bowl. Le wanga mai tātou au te tonu. Whalewha Rugby Football Club. Ma le Nawaka New Zealand. Le fōma mai atu wa amatananga i mamai le atunu le tātou malai no maratasi. Ia wale mo le mawina. Ia mo tātou finals. Mai ai foi ma matafi ia tamo sanga Malaysia Pacific Sevens ole lua fe se fulu malfa lua fe do sufa Awal le la waka ni sila ta vai to vai to fale o me tangata dino le leo tapena e sa ile po le po le final le po mala o farfa mana fo ia le o farfa ya ta poinga fo le fianga me se fo ia le tumalo le o tapena tu ta o farfa la tu nga sampingi le po le I mautu mai le final mo le plate ai o le o mautu le final mo le champini te patasi ia ma le AJ Ballet Bar New Zealand o le asailia le por champini o le tamasanga al Malaysia Pacific Sevens o lua felusu mal fa so se fa mautu mai le tata committee ia le tulanga ia le final mo le plate ia na final fo le wal fa fo mai le no final o le bowl ile ba fa Rugby Football Club Male awa na waka New Zealand kangaka kingo le lei saul la passing ai fa atu farfa ili faile la fali sikala mo bol talonga Numero license QDN 118 LPH 936 and the JZP 918 apio oe te ona ina ta vale ia man mole sumai ma skala mo o le pole tonu e tongi tonu farfa no me la lisu bal tol sa uni tonu pole tonu mo farfa pasi ati tu la tu no me la sfumalima salva pasinga farfa wa tu la tu no me lima tonu sawat pea tu la tu no me la luas fulu mana il moya tu le tu la le tu ang valal malai le lady support play falfa tasi le vanga le lei tele mo te fitu ko e mo ko fo I mal numero fiku score mo talong le final le bowl falfa Rugby Football Club le Whalewha Rugby Football Club ia le score mo te mo Ayo talong atu lai mai no me le tasi la falfa la si lenga skole tu man ale tu ang vale le fo tu manu o le numero fitu lua fa o le sunga ya lua fata le na score mo falfa ia mo le mai mai le tonu I le final mo le ipu fa ofu mo le bowl lo vanga solo pe le overkiki anje le ai le manuia le atabai falfa lima na waka New Zealand le ai afa mo talonga lo vanga solo le final le bowl I le malai no le tasi falfa mo le toi fa o wino le talonga le le fata le mai na waka New Zealand ma fa sawa tuai fai ko milinga bal numero lo so mal tolu falfa sao le atu e sawa mo ia kan kale kala ku ile na waka New Zealand le ya ile ita ile ai ma si fa la bele o sol numero lo le lunga le polo ila lo sawa ia la lo le ya lo fo le fo tin manu ya wala si elo na waka New Zealand ta tu le na soa ayo talonga tailima
Patari na ini no score ng Waka New Zealand. Le ai le maria la pau. Tula mai ayol talonga fa 5 na Waka New Zealand 5. Afa mo talonga le final le bowl. Alo fanga solo. Tabale numero JCP 918 from Mole. Ua matua e fatu mulia le malai no maltasi. Ale Manuka Rovers Rugby Club I magile nei. Ele mamalo le tino. Ia fanga solo finals. Mole taman sanga le nei fo yaso. Tatu yele vai so mulmulo le masina lo sultasi ole fo lo le tu sanga titia. Ya ua mate fo yo na tatu vava ya tu fa ungol tu sanga la tou. Ana yel polo na pas pasia tu la ofiti. Ata termen fa sa wat per fitina. Fasi umi jo e malo lo sikele o tamaya le ana Waka New Zealand na. Yo te vai tasi le vai ngale mai to ina aule afiti. O fai umi tanga ta sa sao lunga. Ya a tino le lei. Le o fa tabala fo tar tar mai la wa fa. Ya le o pas pasi mal fitu wa yai. Tu mai tono la to sa mai tono ya le farfala na. Na ya. Number sumal tolu. Ma ngayer ka mo e. Support play ma na ya. Sao tu numero 5 farfa ma na ya. Manila swing farfa lo yel timil nei. Mana ifol pui ya jole au afiti. Numero sumal tolu lo yel polo. Ton watu tua. Sumal tolu farfa lo yai. Tam-jami. Umile asol telefo players solo o ba ia fo ile fa solo no vai le umil tam sanga lo fanga solo ya a lo a mesia finals ya pelo le ko lo ngas vai sia Io e te vai pi o le ile tam sanga nei o le wa fanga solo ta tu final le po ya na yo le a ia tu ta tu o le afiti ya ma wo tu pel fiti na numero fitu pasi mala tu numero sumar fa to la sia fo ila fiti ia le ta tu le the score ila le po ila tu numero se fumar fa tu le mai ayol talonga na Waka New Zealand se folu au le ina le polo tu mau ayol falfa le limba Na Waka se fulu fa 5. na model faftai company umalava lang ina fasalonga radio Samoa fayo na mai mo mai letno ile ngati New Zealand fa pina fo letno pele Samoa so se tafo na ke lope le fionga le li ngal mana male jimana wholesale autos ia fa pina fo le onanga de Moana Rentals o le Pacifica Family Health Group taru company umana lang ina fasalonga radio Samoa alo faftai pudenga mala fainga wenga faftai tele lang mai ya fai le radio Samoa na tuna tu ta fa salonga tu sa fa nga solo Malaysia Pacific Sevens o de dua fe los fu marfa te lo te vai te lo le tinu wono fo ia lu mola tu TV ia bola tu fo lo mate la tu telefone ta le ta tu talonga le final ia pe na ia ta tu o tu tasi ma le pula au afiti pe ona ye le tatu po tu le nei ia fiaf so ole amai ale final le bolo lo fanga solo na so ele ma le final le plate se fa mo tu mai le committee o ia tatu au le ole wa fa mo le mo le plate le po ma fola ia ole final na le o tapena mai le au tasi masi mai sa mo tatu au umalawa masi mai sa mo tasi tatu au le o saulu nga sempini ia le awal te patasi le ole ata alo ia male au malo silene ia fiti le na malo le semi final le mo mai nei so cup final te patasi and AJ Ballet Bar River the final na le ipu au tu plate final le fa mo tu mai TBC Alciumu and Marist Samoa tatu au malai Samoa lewa la suinga ia le sampini o le plate o le au masiumu ia Malaysia Samoa
Leo jale fatalonga waka nisila male au falefa. Ayo jalonga utule mai se football lua la waka nisila. Au fiti ya ai lima ya le au falefa. Ayo jalonga na leo football longa. Selingo se opini le pau. Jam sanga le Malisi au kilani le to sanga lua o lua fa. Mai al jalonga lo fanga solo le fano le bowl ona so mai le fano le plate. Le final in Buffalo Follow la alo e tatu au e lua mai Samoa ia le au ale TBC RC Umu ia ma le Marist Rugby Club Samoa ia ona taurunga lole o le tamasanga le foto sanga le Malisi Pacific Sevens ile final board is Reino Champini le pau tu ile ba stasio tatu au masi mai Samoa le Tepatasi le ola ta alo ma le AJ Valley Bar River ma le au afiti I tonu au kilani nei ia ona fa mai ai fo dem fa matafi ta longa nei fo yaso mal leto sanga se ia pa ia fo na to sanga lo manai ia il tamor sanga le Malisi Pacific Sevens o le ono ine to sanga talon fanga solo ia lo na tolo ine to sanga so lava lo fa ai na pe ia kala pure nei le Manuka Rovers Rugby Club I Mangele ile tu Soto au kilani ia mole mai mo mai le tro afo bon ta longa te tia ma lo fa tali tapo ingal tatu wa tu lo tapena tu mole a falon lua o le talonga ile va le waka ni sila male au farfa la waka ni sila tu polo fata tel bele o farfa o so bolu ngol fiti na po mai tu ma wa tu fiti alwa tu fa inga fiti temen nei number fiti wa ai pasi atu la to number fa le ai o mai la fa sala le ai pas salve pasinga la o fiti o le tasi le vaenga le leo le au le ana waka New Zealand le umi o kangaka io e te vai e fai lo umi al sao ni tangata na waka New Zealand Saul ba pasinga to number 10 la waka New Zealand wa ia os fai atu al watu e pe mala tu lalo le po numero 10 na waka New Zealand na o score mai le sela to score ile tu tamatau o le pou Polinga wasuia ayo talonga te vai se fun male fitu mai ayo talonga na waka se fun male fitu talia ki le pou fa fa lima tau angangi malia mar savili tau fai maru lu for savili o mata nangi mai le nei va ngole fiafi ia tau fa wi fo ia talonga tau lunga ia le tamasanga Malaysia nei foi tau sanga over kick kama pere le ai le manuia le atu vai qualo fai io ia mo le tuno la ngai mai mo ino tatu fine of pe lo fasi malu dol mala sa ma lo polen keke pulu I mai le so of ma fana ile baba ya tu umar malai le ngato le tu atu le la pito atu o ia le tu tonga vale ma le tu tamatau ia oa papenao na fatu malia ile ngai mai le tuno ia mo tatu final so le fanga solo ama le final o le bowl o fanga solo ile ba le falfa ma le na waka New Zealand ia ona sauni mai lo tatu au lua na mai Samoa ia le au mai le fi si omu ia ma le Malaysia Rugby Club Samoa ia mo sa li o le plate ia ko sawa koi ia ma le nu mela tolu ale na waka New Zealand ia ma mo de senator score mata watu mata na sawa mai le au le na waka New Zealand line score ia ai wa tau fa vai mai tanto o farfa ia para Malaysia farfa mai ayo talonga o bolea waka New Zealand force farfa lo sufana waka New Zealand cuma ayo falfa le lima will be a Thanksgiving follows straight after this for the winner and the runner-up in the bowl competition. So zauni le number 10 na la waka New Zealand ale polo mo time te talonga fa o so molunga le number 10 na fa sa po boilo le polo pas mai le polo e fa le polo number 5 boy ai tu na ma tu no la tu number 5
Patini mai la tu numelas follow. Mana yo las fainga le ai. Sawe malna polo sau tu le auti. Le leitere laulea le Nawaka New Zealand o le baba ia tu le ngata in le late time alo la tu fainga a le la tu puinga fo time was fa mai fa alo faisi le lei o le fa tamile milo le Nawaka New Zealand polo le si tu nga le si tu tasilo va nga lo fa fengtai fa ona baba ia tu e pe le vai kamai o la ka mo e ala o mai fa time ia ma koe fa pa o koe lunga lenga skol tu manu Yo e tawai la fu wa toi fa wa tu o ma toi mo e le si fiti no le numero fa yo dale wa tu ta tu fa fa afu le no va sa si lenga skol ma to ko fiel tu la le jalo kan dei wa la si fa numero fa le na ale awal le la waka mai fiti yel le ta to le na skol Luas Pulima la waka fiti dan jali tata wale po le ai le manuia le a cuma pe ayo talonga Luas Pulima ile lima ala wa falefa alo va tale tu le lava mai ole tapo inga ma le tu mai mo le panga ya mo tanto awolo tau sinio mo le tamu sanga le Malaysia Pacific 7 so le foi tau sanga le ngato tanto au masi mai Samoa ya fa pena foi au tono New Zealand lei played final la so ai ya mo tanto au manei lua ye ya tanto au lua na masi mai Samoa nisho tanto au masi mai Samoa lua le la tau sinio mo le plate ya ole au male fi au siomu ya fa pena foi ya le au Malaysia Malaysia Samoa au na dua le asau ni mai mo sa dinga le plate tau lunga le tanto wasum fa sa longa ready Samoa ile tamu sanga ya ole champini ole lua fe lu sumarfa ole Malaysia Sevens yo te vai mane le sfai fa fa sala te fa sala foi yo fa Now to be to be mai na waka fiti de polo. Salula tos fainga, sau tono. Poia vivia te na número sumalo fa. Ele te mau mai lo tatu talonga ole sairinga sampini ole tatu pou. Ai olo tulanga ma solo lei ya le tatu talonga pe ona ia le talonga va fa ma na waka fiti. Ai le talonga luas mleiva ile lima ale aua fa. Wala ni mataselo fa solo mai tatu finals. Pena ia le final mo lo fa solo mo le bowl. Baba ya tu le alu le na waka fi New Zealand la kamala le umi orga ka mo ka kingo le ya ko umi e mana ia fa le fa mai fa le polo fa sala le fa le au na waka New Zealand ia maku ko e mal pepalan sama ya alu no fo on fo eta wemu na you what tasi fitu no fo eta wemu yang sala la jau no fo i e man talonga li tonu mana ia los fainga le au fa fal time nei pa solo pe la tu pa pasinga sau tonu la tu pa pasinga no sim tolu ai pas mal la tu no me suma loa mana ia los suma loa le ai po fi finale au fiti tu tu tonu la tu suma fa tu la tu no me lo suma dasi ai po fi finale fiti po ilalo Mata watu tele au fitilen tau sini o nei le tam sangal tau sangal nei e tau mai i le ola male le o le tulango ia tau fainga fiti le talong ia wa te lo awa ia fitile tau sini o mo tam sanga fa ba malo fo le o le piki mai te lo tama fiti fo le ai to ra New Zealand ia le mai mo mai le tino le tele le fifio le ta jo so mai fiti tulango il te to fitu ia pe fu atu telo la tu au lo tau sini o tam sanga Malaysia le foto sa ta sile vanga ta vai pena vai mai to wina ai o lo atina e pe ia ta longa le fiti tono New Zealand ma tele la tu o le o iai ia ba o le mo mawina foi pe ona ia le ne foto tam sanga tele o fiti o lo o wai mai ia ba tongo fi foto sanga Malaysia mo le tu sa tu li foi le sitama fa fai tua
Mantua o ngalo tato di se tolu. Bawa mai e maltalonga. Sola ne na waka New Zealand. Marist bini ole bowl ole tamasanga na Malaysia Pacific Sevens. Ole lua se fulu malefa. Ayo talonga luas mulai pada waka fiti. Ile lima litatu awa farfa. Pamalo atu tapoinga, malo talo. Emai sel bai baba yo tatu atu no fela bana te baba mo yaile una betul chual radio Samoa. Tuna tu tatu fasal lagu tu sao tatu malai. Ini ile manuka rovers I Magali. Ile tu sangal olofa, ile tu sangal tatu te fitu amalisi. E ona fa solo. Toi longa lo toi tia on fa mai ai leo le tamu sanga de foi tu sanga. Ole toi ole talonga ole singa sampini ole mafolfola ole plate leo sauni mai ai nisi no tato awe lua na malanga mai Samoa ele TPC al siumu ya male Marist Rugby Club Samoa leo le sailia ele sampini ole plate Malaysia Pacific Sevens ole lua fe lua se fulu marfa Ya pe no to sila mai ai. Bala utuai malanga fa lo. Bata watua tia o leo wa faile presentation ya por tau o ina fo le marmalo o le bowl ya por le Malaysia Pacific Sevens o nei tau sanga. Mai lo suan kapteni. Paisi malulu ole tau pe ona ia ile nei foi vai ngale fiafi. Ang yang mai malu o sabili. Ia ai fa malo tu lava ia ti la tu e olo pur pe la tu ia afi la lo la au. La tu ta po ngale de yaso. Malo ta pai. Kapten ole au farfa. This year Marist Pacific Sevens Tournament 2024. Now Waka New Zealand Champion bowl. Kapten ole na Waka New Zealand. Tau o ina tu ele sampini. Ia malalato fa longa foi. Ja, le marumalo ai le bowl mole tamar sangor nei foi sangor le Malaysia Pacific Sevens. By ele presentation o lo fanga solo on so ole ole talonga blade final. Toi dua tatu talonga lo te toi. Tato awelua mai Samoa le saunia tu tato final. Ile play tabai pe ona ile wa nga si omo mai sel tato Malaysia Samoa. Ya le wa sa tapena tu bol tato sai dia sapingi ole ipu ole mafolfola. Lumotono ole paengo fasalonga ready Samoa lo ala mai ai ale tato fai anga ulu ole tato fitu ole man Samoa. Ya le sunga ya matamua upita Juna Salima ya lenga te lea o le tete malanga le manager le sunga asua Hazel Yeremia ya o lo fa benao na tuli mata ya foi le tamasanga le so ya o le mai o le tamasanga le fa bena ona fa fonga foi mai bola tunu le tulanga e yalom tamafana o le tunu la Filipinia fa ya onga malana pulenga ia mo le tatu te fitu le mana Samoa ia mo tama sanga le Oceania o le asoi ia mo tresa ile toi se no mo tatu manu Samoa mo tama sanga fa malo le IRB Sevens le ola amate Dubai ile va se foda se tolu se fodo le masina nei o November Ya wa batu fo na fai tu ia fo ngole nei aso ngai fo volta tu watru ole mo mawina to tele lanto ya wanga mai e mo le mawina tatu talonga ile nei ya fiafi tato au lua le lunga malai o nisi nei o au e malanga mo mai Samoa le ole asailia ya le final mo le plate po le ipu mafolfola o tato au nei lua pe ona yai ia le au le TPC au siumu
ia ma le Marist Rugby Club Samoa le wai lunga o le malai ia mo tātou whānau o le plate. Ia ona e malo ai lea a leo le senauta la belta ia o le Si umu ma le tūtonga vale mo le amataina o le tālonga whānau o le plate 24. e whai vanga le whiawhi. Si umu ma lato pasinga au malosi tele laune si umu pe ona yele tanonga lunga le tātou Radio Samoa jetia e le neiva yaso le manuia mo le ipu au tū ia leo sa ili se lato avanoa ia mo le champini o le plate pe ona whanga solo ai e le whānau o le plate e le malaino mo le tasi. Maria les fainga si umul te milei olo ia si umepel polo. Pas pasiatu latu numero valu. Ia malna wala si lenga score. Score mo ball talonga le plate whānau o le Malisi Pacific 7 so le lua filusu mar whā au malosi ma le whianga si umu. Whātalofa le tapo inga le whianga ma le tū malo au iei fo ialo matam whanau ia le whaanga tama lo whaanga solo i Aukilani New Zealand ia le naua score mai latu score mo mua ia mo sa ringa o le Sampini mo le ipu mafotfola o le nei foi sanga saudi mo le aino le polo Ai o talonga. Le manuia le a le pou tu mai au ia talonga si umu lima. Le tau ai la o Malisi mai Samoa. Samoa e nei tau ai. afa mo bol talonga lo whaanga solo au uma mai Samoa o lo sa lia le Sampini o le plate Duma le suma lima mo le awa si umu ma le o ngatono malai mo le toi whawa wina o le afa mo bol talonga misi atu si umu a tia ma nei le tudi atu le polo le taimi na atuai ma le afa malai ia ua misi fo le na vanoa skalamu tono le afa malai o lo o taalo mai le au o le Malisi Samoa skalamu Talonga mata ina lo whanga solo sa ni atu numelei whale na Malisi toni poleton skalamu. o te lol telefo i o alo le tunolo ta alo mai au e lua te tia ma sani foi la toa o au nei telen tau sini o mo tatu talonga i Samoa tano fitu Pio ta sina vai ngo leo lo fai ngo fie vo ile nga luenga fai au nga male pulenga a male te malanga ta vai ona o leo lo fai ona au mai tatu au mai Samoa ia wal sa ilion tatu wal fana wal tatu te to fitu tatu au le tunu ia a o lo mata ngo fie le ala lo mai tawina ia le tatu au le Malisi Samoa mal tatu au si ia o lo ngai mai ni si alam tam fana tatu tunu Solos fai nga Malisi teminei Malisi wai ai pasi atu le o lima Ana ia pupu atu le o si umu wai ai se mal polo ini fai lo fali le ai na kan mai a nakal mo mai Malisi Samoa polo tono le au si umu o le afa malai le tu o lo o ye au le Malisi Samoa le o le a fai skalamu a mai alo le talonga whanga solo o na tātou whaasolo tulole i le toi talonga o le nei aso o sa ringa fo na o le Sampini o le ipu au tū o le Malisi Pacific 7th e le vāo tātou au o le Tapatasi malanga mai Samoa e a ma se tasi au fiti o le tau sinio i le AJ Bele Bar River i le mai o talonga o whanga solo la whamobo o talonga o le final le plate le vāo se umuma le au o le Malisi Samoa o vai tolo tau fai sinio tau sinio ma au lua na ia tulanga lo iai lo sawenga si umul temil nei pas batun latun meleono asal mai number small fal na si umul saul latun number fitu patini malatun number tasi le wingi le tu tamatau le nei poia fifi mela o Malisi mana ia poi os fai pela o si umu fasal le au Malisi Samoa offside os fai atu le small fal na si umu Pasi atu number fitu fasal tu le tu tong vale lu atu la tu number small tasi boyai Mana ia alu belas fainga si umu solo talonga tong fai mai bal polo tua pas bala tu number fitu si umu waya il polo alu atu les fainga si umu
Mana fol pupui mai la Malisi no tolo si umu wai o se fai atu la o si umu temi nei pasi atu la tu numero la ono. Sfulima. Ma le na ua toi la sia lo fo ia la ua si umu. E ale le na skoa. E la tu numero se fulma lima. Skoa lona lua le talonga mai le amalosi nei si umu. Mai le la tu numero suma lima. Tulai mai ai o talonga. Si umu se fulu ale ainan po ai la tu skoa na. Ele tau ai tanto o Malisi Samoa. O vai ale mana o suru mai o la. Tau maruru mai foi marsavili la to le fiafi. A tatu ia te talonga lo toe. O tatu sanga no panga solo le Marco Rovers Rugby Club in Mangele le tu sote o Kilani. A pera mai mo mai le tino le ngate ni sera nei fa pena foi Samoa mo se tafa le nei kilo. E Manuel ale po. So ai o talonga si umu se fulu. Malisi Samoa le tau ai. Ele afa mo mo le o talonga lo panga solo pe. Amata tawai na tatu vai a luma atu tatu fale ia ufa atu mulia le tutu o le au mata mata. Si umul toa mataina. Mona minuto lo toa le afa mo mo o talonga. Mo o Malisi Samoa le polo. Le lei tele le pui nga si umu. E malosi le os fa mai le Malisi. Al puinga le si umbola matua le leia ele puinga fo yo le o se fai mai malosi le Malisi ele fai le la fali lata le tu esko ya le au si umbola o fai le skalamu o lo tato ye pele afa mo bol talonga mo sa dingo le championship plate GBCR Siumu e Sifuru Marist Samoa ia ele Tawai. Ni so sui tu el tatu man Samoa le sunga to filau. Tatu sponsors the Radio Samoa, the Click X, the Auckland Airport Community Trust, Solo Pacifica Family Sakalamu four-way connection, the only Afata Beni, Ama Wankia, Mark Amath. Kalau tu tu jalan tatu waktu nu mai boina mal tatu fasa lagu lungo pengat failang el beda Samoa mal tatu tua. Pe ona yaile nei foi banga ole fiafi skalabu. Sauni atu nu mal fale na Malisi tolu politon. O baba ya tu tia lo o matua si sino le lei sunga faya onga malelato lau ta longa lo fanga solo ya tono lo ye foi ni so alo le tunu o lo o tuli mata ia le po ai em fai ona filia foi mo le tatu te fitu pe mai a ye tamu sanga le nei foi yaso te no folo no foto le ye tamata alo wala la tu sit fia le tu ye le le o talo ya ono lo mai mo foi fai onga wat filia o tatu te fitu pe mai a tamu sanga no fanga solo Malisi Samoa malana tamu fai mai al pui ngalo ye la o siu mo matua i le leia Tulang al leila pe ona yai mana ya lo al solo mu pe tu le Malisi mana pui nga tu la o siu mo fasala le au siu mo te fatu te numero fana Malisi polo pasia tu le tu tam tau mana ya la sawa tu Malisi na Tumala tu numero 5 mana ya los fainga Malisi lo temil nei fa mo talonga tulang ama tanya lo se lau pasene la sia tato Malisi lenga score Marist Rugby Club Samoa in the score. so ai al talonga le wa ye a pe a le o se fulu le lima I think te tia le wa se fulu a si o mo se fulu Malisi le score mai fatali le aina la tu score foringa mai o le vainga muli fo le na o le afa mo mo talonga fatali le aina le score Malisi le manuia le ala winga
tu mau oil talonga si umu se fulu malisi lima ya ole mau tatu yele vai ole afa mo talonga mo sa linga ole plate ole pu ma fola tanto sanga lo fanga solo foi mai fasalonga radio Samoa tatu ile afa muli ole talonga mo sa dinga ole plate ile tamu sanga Malaysia Pacific Sevens mai le Malai ole Manukau Rovers Rugby Club ai ole afa mo le silfio tino si umo se folo Malaysia Samoa lima o au manei mo le fafo mai le tino o nisine o tatu o mai Samoa le ono tau sinio mo sa dinga ole sempini ole maforfola ia pona ye tatu tamu sanga nei fo yaso to tasi talonga lo toi o se ringo sempini o le ipo tu le wa sao mai fo si tasi tatu o malanga mai Samoa le te patasi o la ta alo se tasi au fiti le AJ Ballet Bar River ia pe mai talonga lo fanga solo afu muri le te tio talonga lo fanga solo il ba le au malosi mai la fi si umu ia mala au malisi mai Samoa o le tulanga lo ye to fe to ye le au malisi a te vai o to sai le to sila to la score ia a olo mane foi pui atu la wasiumu lain out toni togi tono pole au malisi o so mo nga malisi polo pasi atu sun matolu la tu tono pas singa malisi nga sol pas singa malisi mane foi pui mai le ai misi malisi le vanora la mo mala vanoa o le au wasiumu le ai misi foi toi foi mai le maenga na no kon mo le polo mai malisi ia mo le sikalamu ile tu o le malai o lo ta alo mai malisi pe a di tono lena no furulua e la mo le vano si umu mo le skalamu ia vano fai fo ona mo ai se la tu score fa popo la tu si fulu ai lo iai o tu mau ai malisi le lima a te tilo tulanga lo iai ia a te tilo tulanga lo iai ta tu talonga ile ne ia so te vai e se le mana ia mo le matongo fie ia o le fanga solonga lo iai ia alo alo tu les fainga si multimine number suma loa luatu le po fifi mai foi na malisi le pe to lu mita lenga score ia si umu luatu latu number suma fa luatu pare fol pupu mai malisi fasala ba tu leo yellow card se tasio au tamo le au Malaysia te tia masalo le levels furmita e sol munia i tua ia a ole poina ia le os fainga si umulena wat so ole yellow card last station player ia le fo wa ia tulunga no fo ai no fo yang sala ai score no pasi um to lu la malisi mai to la malisi na ta ilena tau mai le ile si umule ale anga wa to le si umule ma ia o fenga tape wa lu le ma fo wa malisi la tu tamale wa o mai tu ia Mataina le la kapil ne we taimi ile ole wing on famtalanga fo le ole baba yatu tatu au nei mo dunga fa tini ngal wenga a minol talo ya fu ia to sang babai ya pe o tele au tono le li o le al taulanga yo au na tele na to e makua i de le ya fo ya au nei tatu mai mo tele sla fai ya penga foi mako mai kwa yo sa de lei ele to number tasi taulanga o le number tasi au mai tua ta vai ia tulanga na pe ona ia ile ni fiafi
Ile tamsanga lo fangasolo le tatu malisi nei au kilani ma tango fil tu tulanga lo ia ile saiding ol tatu sampidi ole puma forfola le ba ole awa malisi mai sambo ta se mal tatu o mai si omo Mole Silvio le tunu le Mariel tang fainga mai le tamauli ole sampidi na ole tamsanga nei le tamsanga tatu nei lua filo se martolu ina o malolo la semifinal male awal te patasi tatu o monei o moia mai sambo le na malanga mai ia fatasiai le tamasanga lo fanga solo se tasi o tama malisi lo famanu lia te tiel va vai atu o le tuatu le malai ia le o to latu le si sao te folisi umule ma naia o lo malosi le sfa inga tu si umu le to mau mal pope amas furmita mai o le pau no mal fitu si umu tu mai o le late le combination o le wingal fam talanga fo le late le mela le ia le levanta alo fatasio tama ia o le malama le tama fo le ta alo le skap io le o to la sia fo si umulla tu le na score ai man tu le ta alo to onu male ta to malisi ina ua tu le mai tu le sia la tu tam ta alo dulang ala pe ona ia ta tu ta lo ngate minai mane lo swainga ta jali le po wal number fitu ala o siumu seisi lo fa papo o la tu ai ile talonga lo fa solo fa talo fal chapo inga la fianga siumu male tu malo le lava pale mai malo le tu mai lo panga malo le chapo ai o al faiba ya lo matama fana o le fianga ya mo salinga o le tatu sampinio le ipu mafolfola ya mon sama sanga Malaysia le fitu sanga au kilani New Zealand nei fa malo fo le tampo ingal tatu kalapu malo sel Malaysia ya malo le sa mai malo tampo ai ya o fa ngasolo pe ya la fa mon buni le talonga ile malai no tasi a mai lo le ya on tatu fa solo tu lo le ya mon tu talonga le nei fo yaso ya le suenga champini o le ipo tu le wa sao mai el tatu au malosi mai Samoa ya le tepatasi ya masatasi au fiti le AJ Ballet Bar River ile mai on talonga lo fanga solo titi na ia io ya lo sfinga malisi number fa o ya le polo to fa tu foi le awa si omo tu atu yo le tasi awa malisi le lio lima wa yai malaya mandela sfinga malisi pasi mai tono la to polo salpa singa malisi malaya puya to le wasi omo sabel malisi na tono tu atu tono le si malisi number fa Poi fi man number tolu na si omu fasala le awa malisi Vavetele le awa si umu le breakdown o le vavena fa mai polo tia tasi le vai ngale late le vave anga o le breakdown fo le vavena fa mai polo ya na pe fasala le lo fali le awa malisi ya ono na tau fi la tol polo vave fo fa mai si umu ya o le wa mai sal polo tua mai si umu polo line out fai le motonu lava le jato o se fasala unei polo tono si umu o ye swinga le malisi o el terminei tato yai nai minuto lo toe mo le afa muli o le final plate final o vai tu tawai lo fasala foi la malisi malisi wa ya tu pala ngai yo inga no balai vale nasi o mo wa ya tu fa singo lima lau fali ngar ko fali ngai la drop kick ngar ko no balai wa si umule sao ni pe le manu le bisi ya ma ole tau ngai fo na bisi ba vai tu le wa tau ngai fo ma fa mai al talonga ya ma le fu sola le au malosi ma le fi ango si umu ma le champini o le buma fola o le tama sangal Pacific le Malisi Pacific Sevens o le lua se folo ma fa congratulations tatu au ma le fi ango si umu ma malo le plate to foi mai fa salonga radio Samoa pe mai il tatu malo longa popone
o e sauni malanga I Samoa. Ma le tua lola moana rentals o lo o maua I so si tu ai ngā taavale mautotongi mo so se mana onga. E mawhai ona piki le taavale I le malaiwa lele I whale olo po le tātou ofisa au tui ala fua. Pe momoli anto foi I le whale tali malo o lo o e wha mautua ai ngā wha abitoa. O lo o iai le insurance cover e te fili mai ai. Te tupu se wha lawe ai o lo o iai le wha mama avenga ma le puipuinga mo oe. Mana tu olo o wha ngā solola na wha abitoa se 5% le wha mama avenga. Pe a whai e tolu pe sili atu foi aso I te whaonga inai so se taavale I le masina ato November. Mori se whamtalanga wala au le tātou paanga le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono. Pe a siasi le tātou apia fōlinga o le Moana Rentals o le upenga te whailangi o le moanarentals.com. Ti mana malana tautua matavela I le atunuu. E lefe siringia le au nanga whaamalia loto angalu mare mana male au whainga ruenga loto fesoa soani. Tausafia toe mata ata e te taritonu lava pe a e susumai. Wha tausau taavale I so si tu ainga o taavale. E matua e mahofa ma e foi lau ainga male fia I le lau fafonga fia o lana au whainga ruenga. Fesili mai ona e tali tonu rea. Telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Ti mana o le tali lava o le ioe. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. Ole naua tau aoina ia le manamalo. Ole Salpini ole ipu mafolafola. Tusiana and Rental. Siumu. Salpini ole plate ole lua fe lua se fulu malfa. Congratulations. Malo talo fatu sala. Jena tupe lua fe lima salau tala male ipu mole marmalo le plate. Ia mole tamasanga le Malaysia Pacific Sevens. Ole lua fe lua se fulu malfa. Malo le tampua I le fio anga male tu malo. Leo ua ai manuia faiva. Ia tang fainga fo yo alo matama whanau le fio anga male tu malo. Ia wā lava le tau reina. O le swafa po le ngō le nō. Si umu leo maramalo le plate o le tamu sanga nei fo I tau sanga. Ia, tau tasi le tātou talonga lo te toi. Toi o le talonga o le sailinga o le Champini. O le tamu sanga le Malaysia Pacific Sevens o lua awhenu sa mawha. Lea ua sao mai ai se tasi fo tātou au masi mai Samoa. Le au malosi o le tepatasi. Mai le matamatangi o le pata. Ia ma se tasi o au fiti le AJ Ballet Bar River. E te tonu au ki lani nei. Ma lo whaftai le tino, ma lo le tapuai, te lo foi, ia tato uma ma de tatu tu ma lo ia le pata. Ia tui mai muri panga ma tapuai mai matalo. Leo le asaoni alo ma tam whanau o le tatu tu ma lo, ia ma la fioanga foi, ia wā le suenga le Sampini, ia le tamu sanga o le nei foi I tau sanga. Te tia? Ia, mano, o maku pe e, o na wha mako longa, ia ni o lau ka alonga nga e. Ngau sa ngau foi le manu, ta alonga le nga e, ka alonga. Ia peo ta alonga tu waina. Oh, ia peo ta alonga tu. Peo te mina foi le tau kolengi mai kingo. Peo, a kolengi o ka alonga nga sa amakan kolengi kingo. Ia si fa solo mai lava lai ka alonga la kapi. Alo mai tau atu ta vai o lewanga ia tule au le tatu malisi ma le tatu awasi omo e whaai tu lua. O tapena mai le tatu au le whairo ia I le bala leo le tatu o mai fiti ma le tatu au mai o I le tiptasi. E whaunga mai se whaalo fo I lea leo atu ina atu e tatu o mai Samoa. E tapu ai ma tu atu ina latu lango I le tatu o tiptasi lea ua au sia. Ia le saininga Sampini ma le tau sanga. Ia mai tau ina atu ai. Lewa pai tu lua. Au tapena mai tatu au te patasi I le tatu saininga Sampini. Malo waktu ni tino malau mai le vai ngale tiafi ole Toyota Longa ole tamu sanga le Malaysia Pacific Sevens lua fe lua sepuluh fa
mai le Manuka Rovers Rugby Club i mangere le tu saucho au Kilani New Zealand le ua angai mai tono tātou au ua sauni mo le Sailingo Sampini le au malosi malanga mai sa mo le Tepatasi papena foi le au le AJ Ballet Bar River o le au Fiji i te tonu o New Zealand nei Matane tunu la mai mo mai i le nei foi yaso atoa o tautua le Radio Samoa ya wala mar fasalawin o tātou talonga ia peona e leo o tātou tini tono ia mo le taununga o le nei foi a piafi ma le nei yaso e le talonga mataina o leo ua te pena mai e se tasi neo tātou au masi mai Samoa le au le Tepatasi ma le au le AJ Ballet Bar River mai Fiti te tia mai foi le to tele la tunu o leo ua agai mai i le malai no maltasi a wana mataina foi o le talonga o le nei yaso mai manga tatu wa tunu ta fa fil la lagi le ma wa tatu fasalonga di vai ngala sol tatu au le tunu leo sauni atu sa inga sapini au mai Samoa au le Tepatasi ya le faiva AJ Ballet Bar River mai le tu tamatau amataina o le fitu minuto mo o le final o le Pacific Malisi Pacific 7 so le lua fe lua se fulu mal fa fasala lo falile au le Tepatasi tono le afa o lo ile au le Tepatasi lo ia il talonga o sfainga mo ma le mo le AJ Ballet Bar River e ma whaina lato kolosi na ile leina ia a lo le lein pui mai a le Tepatasi mo le sunga sampini le nei foi vai o le fiafi tia ma vai atu tau fai matala uma tau fai matalio ma foi au lua wa te lola ba o le aula ve fatamala ia o le au fole na le ma whaina au sia ia le sampini va vai atu AJ Ballet Bar River score mo o le talonga le final ta vai tulanga pe ona ia mai tawina ai le tulanga le awal le AJ faisi male yo la tu au faisi bagulunga le au le AJ Fiti ia a le male fo yo ese fo swing on la tapene mai ia pe ona ia tatu final male fo pui mai au se swing ala titi o lo faisi la ito kino tatu au Tepatasi ia o le lava lo solonga le manuia no le valu le la sia le tatu le score o le babaya tua tia sa fa pe fo ile talonga le Tepatasi le na o matunei na mo fo la sia le au na la ta alo le score o vaenga masani lo fo ile time ya mata talonga ma minuto ya mata talonga ia a o kau sekseki mai fo ile ia le tulanga ia tamata alo so ai o talonga wa ai AJ Ballet Bar River o le au Fiti lima minuto mo le afa mo o le talonga o suenga sampini lo fanga solo i le nei vanga le fiafi toi amatal talonga AJ Bar River kick off Tepatasi i tono la tolena lo fulua Tepatasi malatu os fainga pasi mama il Tepatasi passing al Tepatasi mana il sa mai Tepatasi pui atu le AJ Ballet Bar River au lo le lei malosi i le os fai mai ale Tepatasi abnormal Tepatasi le ai misi le ai fasala lo foli le au le AJ Ballet Bar River Tepatasi abnormal Tepatasi la to pasinga numero suma le lua fa foi fa le Nico pasi mau mai ya Falaminga Sersele 5 bit sama lain skor yang le Tepatasi toi fa solo atol Tepatasi la to polo yo matua Tepatasi score la po numero suma tolu tavai number sumber tolu na Tepatasi la sia le inga skoi la tolu la po mana ia tam faya to le polo na bato le Falaminga Sersele tu manu le foto manu tatu mulai pasia tonu tam faya tu le ea a u fatamala fole pui mai le chei a Fiti le la wala sia le tatu le score ja bainga le tu malo le pianga ya pe on ma tu bai o wala le po ayo talonga e chei Fiti lima Tepatasi Fiti wala tu wai ole vainga le tia na ota ua dino te mata la talonga foi le Tepatasi le na umatu nei ele i seki le foi lanto le na mo score le au le na lanto talo fa pena foi mata talonga le na va na mo score AJ Ballet Bar River
ia o lea ua makakau sekseki mai kama ia o le lakuga lea tapatasi e kaualunga ai foʻi ma le kalonga Ioi. Sauni le leo whanini koe a le polo matapitari al talonga o sa molungal. Ia la ua Fiji, AJ Fiji, sa pole lei. Faasala. masalo le puʻe o le tamalo i luga le ea i le taimi sawa i lalo ma le polo i le kick off ia lea ua yellow card ia se tasi pe o le lile len skoina le skoa tapatasi jetia lea ua sau foʻi ia seʻi nofo tasi i le nofoa o e tauemu Mai ang sala. ia ma latou uma e faapena ia mo le 2 minute ia ona toe magalo i leo lagasala toe alu lea toe faauau le taloga ae o le tulaga na iai tapatasi fitu AJ Ballet Bar River e lima afa mo le taloga le final o le toe taloga foʻi lea mo lenei e fiafi i le tautua mo o le Radio Samoa Tono leo al te patasi wa ye tonu malai. Simal jasi a Fiji Saudi Tony pole tono mandel sfainga leo Fiji. Mandel pupu ya to leo te patasi. Pasola tu number 5 simal jasi leo Fiji wa ye. Pas ya tu pela to pole le tu tau malai. Mbale valu wa ye leo Fiji Saudi sfainga Fiji pu FF na fa minga se sele malai. Mana ia? Pasola mal pas pasinga leo Fiji saula tu number tolo. Mandel sfainga pu FF ba fa minga se sele. Te pas me fiti la tu numero 5 pas mal tu numero 1 le ai fa mai le lo fali play on alwa tu pel numero 5 na fiti ma nail score AJ Ballet Bar River now to Colosina foil lane score on the lua AJ Ballet Bar River le au fiti se full la tu aya le aina la tu score te patasi e fito lo dato ye pela afo mo mo talonga suega sampini o le vanga le fia wala mai mo mai le tno o vale ajetia o vale la tawai talonga ma ta ina lo fanga solo nei ayo talonga se furbale lua ia la o le AJ fitu ia le tatu wa te patasi lo matalia foi le sunga fai aunga le pulenga al tato mar Samoa o le mai o le talonga lo fanga solo ia ona tau au ina foi le o le champini o le tamasanga le Malaysia Pacific Sevens ia matu ina trailer no le pulenga ia wale fala wina foi o le tato fitu tato mar Samoa ia mo tamasanga le Oceania le le aso ai le tuo le malai o lo ia le tapatasi o lo o sa fai tuai ia le AJ Ballet Bar River tamo fai mai le tapatasi fa foi fala Nico passing al tapatasi fala minga sersele le ai troel watu di tonu Fasala la falila o le AJ Ballet Bar River. Fa foi fala Nico. Pe alo ko foi akur kamale ngofon fo le au ka wemu a. ia lo te foi tonu numero suma tonu na Fa mai le AJ Ballet Bar River. Le ai fa la fali alu numero passi na forward pass. Fase malo sila au le ali ale au fitia mantu ta vai ta le au le na to titi fo ia lewa ta le afa talonga ya ma ole mai ale na le afa mo le talonga ole suenga le champini ole Malaysia Pacific Sevens ole lua fe lua se formal fa ile ba ole au malosi te patasi ta stasio tato au malaka mai Samoa ya male au ole AJ Ballet Bar River se fulu malulua i le fitu o lo iei talo ia ai o le talonga le afa mua
Malo fa tai le tino malau mai mo malau tapo inga ele tulanga lo ia il tapo sanga ua le manuia le tau whainga mai ngala Sampini o le Malaysia Pacific 7 sa natu sanga lua fe losu mal tolu e le au malosi a le tamauli mai le awa sa le longa ia o le olo sao mai se tasi o tatu o malaka mai sa mo te patasi ia mo sa lingon Sampini ia o tatu ia le afa mulmuli le o le tatu whaasolo atu e le afa mulmuli o le talonga ia o le aia fo le mamalo le atunu mai tu umala malai o matua i whaatu mulia le muli mawina ia mo le final foi o le nei tausanga te tia le afa mulmuli le talonga le o le awhanga solo Io e lau sauni antu le li o whaafui whaleniko ia le polo mula tea materi o le awhalona lua au al te patasi sa iringa sa upini o le tausanga le tausanga le tatu te tofito malisi le tausanga lua o lua wha te patasi o te lo le tala al whaia o ngana whaia i toi fitu minuta lo toi ia ma kwai whaola o mavi awang i esi se kwai whakamala te lo le message na lena avel whaia o nga i le tanto au te patasi ia mo le fitu mulibuli o le suanga Sampini o lo whanga solo a te tia o le peo le vaenga le linda mai te wina maana ia le poipoi a jo le aua al te patasi Mana yo leo sfai ato le aua fiti wa ya polo pas pas ato la tu numero 1 sampai tu numero 1 la tu le tu manu le tu anga balon malai sau tu la tu sumatasi tu wa tu yo olo ya fiti per polo mana yo tu fainga la fiti mana ya tele pas pasinga fiti le au le AJ Ballet ya ba river jetia o le le support mana ia le poe a wasawa tu lava maua le score AJ Ballet Bar River misi atu le poe a Falaminga Seresele ia matoe kolosi toi bala lenga score le au malosi le AJ Ballet Bar River mai fiti ta vai mai tau tu o lava te le fatu ma tatu a falona lua alo maua le vanoa ia wa ole fitu se forma le fitu Tali la le pau, se si do fa popo le awale HA. Mata ina le tulanga le talonga. No valo le AJ Ballet Bar River. Saudi mo le aina la to score. Oh valele le a. Fun Malayba. AJ Ballet Bar River. Fitu ayol talonga. Fitu ayol Japatasi Full Malayba AJ Ballet Bar River. Minuto lo toyo le afa mulmuli suanga Sampini lo fanga solo. Le au le polo yo ile kick off by le au AJ Ballet Bar River. Mawe malavanol Japatasi. Mawe malavanol Japatasi. Bishil squal Japatasi o tia Ma i maule tau whainga na lua tu le o Falaniko. Ea e pitai wale mwhai o na wawala tu score. Sauni le au wale HA. Drop kick mo te amteri o talonga, lunga lenga score. to talonga le so le suanga Sampini mo le po tu i le vao le Japatasi taru omsi mai sa mo le AJ Ballet Bar River. So i whai unga lau whalita vai. E le vai ngalen talo noa tua ia le tātou tafua. I le tūtonga wadang balai. Le polo knock on i a Japatasi. So i whai unga skalamu. Polo tonu e le awal AJ. Whai le Japatasi on whao mai le polo mai le skalamu on mana i tele le aila walu atu i le pito le AJ Ballet Bar River. Sawa tu yole tu tonga vale.
Baba ya tu faisi malo si tele la ole le AJ Belly Bar River tia. Auckland and Port Community Trust, Pacifica Family Health Group, four-way connection of Yonga Yafata Penny, Papitai, Asala le au le te patasi. Ai tua le AJ le polo line out. Le polo tono e tongi tono e le au le AJ. O el swing ala o te patasi wa yai. Wa nga ia tu tono la tu numero valu la tu numero 5. Marketing and design, Nation Sports, Marist, the one and only. Tatu iai le nai minuto lo toi mole toi talonga nei foi fiafi. Fore mai le ua sui mai tua ia fala minga sele a tia. Malati numero tasi. Ana ia le sa o tongi no polo tonu. Avno le mole te patasi. Special acknowledgements. Taptasi mana mia sko e lua. Ina ia marmalo le talonga lo fanga solo. Minuto lo toi mana mia sko e lua taptasi. Thank you. Papitai binaka fakaleu. mana ia le poi le au le mana ia le swainga tu patasi wa ia ia watu tu patasi na le tu tam tau le malai mana ia o so fai mai le au le au AJ o vai mana ia tele le o so fai mai le AJ bele ba ia le ace support player le te patasi le time na molo mai le polo yo ya moi malavano le au le AJ bele ba river to sau le sia la to so fai ngana ma nei le poe la lei avanoa te patasi fa fonga mai nal tatu wa tinu ta vai le ile tau fai vala au la mai mo ma mata Tapatasi mana mia tapatasi si koe lua tono minuto lo toe ina inferma malo le final of anga solo tapatasi sawa tu tapatasi bala lato numero sifuri malabalu to tua tu toni on numero suma le lua ina ia o le polo lalo le pau numero fitu lalo le pau so ole melen fel tapatasi a titia ole avel polo ti tonu o ia mole skoi lalo le pau na ia overkick ia le ala wa tuaie mal time o mabata ia ole na wa il mal fa ile la fali ia ma wa fa ai mal talonga wa sola nei le AJ Bele Bar River sitasio au tato so mai fiti mar sampini ole ma lisi Pacific Sevens ole lua fe lua se fulu mar fa ole manuel tamfanga ale tanto amsi mai sa mole te patasi wa malolo ile la final ia mal aule na fiti ina wa fa mai ai talonga murmurio le nei foi fiafi mana ia tele le aule a fiti a ole pingo le telefone le malosi le taimi atol talonga a le lei ia taimi o sa fai ai le lei le puipuinga e ula foi tamfai mai le malosi al tanto aule nei mai sa mole te patasi ia vai atu langa masang ya kama ye ngeli kaumba tulango yai ya male tulango ye fole malosi talonga ne yaso a yo yo fa malona ma le fa tai le tapo inga fo ya nei tu malo ai mai sene ya fianga ya pe do mai moina ma mo mawina tatu wa tomsanga mo le tu sanga ai mai se sa mal tatu o le tiptasi e mo ia wale manuel la tu tam fainga ya o mai tawina la tu langa mo lunga pe ona ye le masi mai tatu o mai samo ya awal fa tatu ino tatu tam sanga mo le tu sanga tatu o malisi mai tawina fo le tu le tatu wa tu to vai ya bai mo ino tatu talonga le so tatu malai nei so malolo tanto awal tiptasi mo le final le po tu mar malo le tanto au si umu mo le ipu ma fola ia sola le si au fiti ia ma le sampini o le ipu fa ofu le bau
ia pena ia talonga ole nei foi fiafi ia ole matango final talonga ni yaso leo watu la venor committee wata penanga mo le presentation ia tawulunga ia matatu fatul tali ele tulanga ia se fa unga fa ya onga ia polale la fa unga la ia ia mo le lawina o tatu au te to fitu ole mansamo ele mai ai ole tunato sampini e mo tamo sanga nei ia foi aso atetia e oi mo le ai nga fa tai ia ina ia lo fam tama fa nau ta alo ni yaso e lava le taiao si ia mai le nei mo le fiafi e moni lava tasi yaso ai enta tununga le fa mo fie ai o mati e mama na ia le yaso wa fa ina mal manuia talonga ia ala fo dia ento fa nga pio na ia tatu o malang mai samo mai se fo tatu o mai se fiti tatu o nei ia be fo tapo inga tatu wa tunu o leo fa ina mal manuia le fa nga mari simo leto sanga ole tulanga ia ile faftai ale pulenga mala venga ready Samoa mo tatu sponsors o la tone in final fatu peina ia fa salonga ale ready Samoa nei fo ia so atoa ia male tulanga ia ile tapo sanga Malaysia Pacific 7 so nei point sanga lua pe lua se pul mal fa faftai le fionga le loli ia le pule le chimara wholesale ori so le fionga kan mana ia mala venga wenga malo faftai mo le fa alo le ngata le pulenga le moana rentals fa malo faftai le pule mala venga wenga malo faftai ia malanga i Samoa o ia ia unanga le moana rentals ia wase rental car e te malanga ia iso se vai o Samoa pa malanga i Samoa fa longa ale Pacifica health group malo faftai tele lava ia mole o foi da mai o lo to au ia wa po i fa salonga ready Samoa ile nei fo yaso o le wa tatu ia le to lunga o le fa boy o lo fa tali ia le time tau au na toi ia le import sampine le Malaysia Pacific 7s ia mole au malo le AJ Ballet Bariva ia le ngata lea o le fa longa fo i mole runner up ia mole tulanga ia pe ona ia ile nei fo ia aso male fa boy se i tamo fa yatu ia pe mo se avanoa ia ole sunga ile fa ya onga ia se i mo fo se tala mo le tulango ia le nei aso male a tulango ia fa boy malo ia le lei. Thank you. A friendly reminder to all the teams that you're rubbish. Fabalo faftai le tunu o le mo mai le noa o le sunga fa nga ulo le tanto taito fitu e le sunga ia matamua ubija Junior Salima ia mole nei foi vainga matamua malo faftai sa ta te no le tu sanga e fa o nga le tamoli ia le o si ti foi congratulations le lei o se lu tamo o bo se miti o mo mitinga o tanu ia lo pale mai le fa o nga taito fitu le tanto no malo faftai we vanita me faftai tele tu la fionga fafela tu la fionga tabai ne vai ngaleso e me se tato ala le radio Samoa ya ole vi ngala vai foi tuma langi voina i man me foi yaso ya sa le ya la tu sanga ya tata no foi sa i lunga i lalo vai ngo kalapu ya pe na isi mato kalapu vai mai sa lunga ya le la boni tu sanga ya wa se volva la wina le li ne tu sanga ya faftai be ma ile ngalai mala am le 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 fatau wa ni vai ngole tu sanga foi na tau avela o sta tu tu malo faftai o te lo tele tai mi sai ngol tanto radio Samoa na e sa no foi facing our amo va fe le ala wa sai linga foi o se sia no tanto manu Samoa o le ala sila tulanga ile tamu sanga ile ne yaso sa ye ni tulanga foi o tamasa e tamu fai ina ia mata ina la tu ta alo o le final decision mol tanto te fitul man Samoa sa le la vala uta ki tawai ni vai ngale so mata ina foi mau fo le loto il fati donga elum fa na ele ngato i nei tatu kala punei le atero a me se foi nei le tatu tunu fiti ia me se foi tatu kala pu mai le tatu tunu sa mo e mo fo il fati no o le mesa wa ia o fa fantale titi ia le fini no tatu au ile titi lo ia i fati no fo elum fa na me se foi mai tawa tu elum fa na o le kala pu teptas ia ma eu fo la tu fati no mo ni yaso ia pe foi na ni lu i se fata tala ia o ia se le asi le man nei yaso
e o le ngol musu ngala wana le li tau avele au sa tu Malo le lei o le manuia tau whainga tātou au mai Samoa au te loa o le tulango Eli Standard o le ta alo tama te loa mtoi family nei whailau sunga whaia onga ia wa whailau filifilinga mo le tātou te tofitu le manu Samoa sa lei la va la talinga tu vai e matua family na au mai mana mai Samoa e eu foi la tu ia pe fon Silvia talonga le te tofitu ia ole nai se kone la vai na fai nei foi fai unga eu fai mo fai e fena fai ngai foi uno talonga ai e mata ina tele fatti mo ave foi never no mo le tulenga fatai I fai onga klaptita si mai sta to tu I fai na ele fai no film langa mai ne tu vai okay le lei matamoa lo te vavato la fale presentations le lei o te loa ya wa ko lo lisi po le ke va ko le elo ngo I lo lisi de le final decision mo le kai ko fiku te mine o le wo elo so fale fai malanga mo te malanga me mo manda Thank you, sir. Manuele, tom fai foi, fafte tele mole avno le nei vai ngale fiafi. Mai mo la tua tana fa salonga. Ya mo le tuna to le Champini, o le tamo sanga Malaysia Pacific 7 so le nei foi fiafi. O le avno le sunga le fai onga le tatu te fitu le man Samoa, le sunga ya matamua. Juna Salima, ya pe ona tala no e no le tatu radio Samoa nei foi vanga le fiafi. O le mata watu na ma va ya tu. E le tulanga ya tom fai foi el committee. Ya wa le tau o ina for le Champini. Ya ole te official Malaysia nei tu sanga ya pe ona mai mo mai ele tunu ya pe ona mai ladies and gentlemen how about a big round of applause Champini le for cup finals this year Marist Pacific Sevens Tournament 2024 before we present the runner-up and the cup winner for this year Marist Pacific Sevens Tournament we would like to present firstly the MVP for the tournament. Presenting the MVP is Brother David, Tasio Filela, Aletato Wasosi. And the winner, MVP for this year 2024 goes out to number 9, Afa Simolo. The cup plus a donation 300 tala. You can shout the boys tonight for some cover. Thank you, Brother David. Patipatimain to committee. Calling out the representatives of the Click X Family Mole. If you make your way right next to Tuipasina Family Mole, Sunga de Falitua, Laumua, Kalolo, Tolefoa, and also Parun. And hopefully you'll be assisting us again next year. The cup runner-up for the Marist Pacific Sevens Tournament 2024, Tepatasi from Samoa, Patipatimain. Lawatu lausungal kapteni sumai tawina ya le failonga e fafe tala. And the winner, the cup winner for this year, Marist Pacific Sevens Tournament 2024, all the way from Fiji, AJ Pariba. Presenting the cup, Barun from the Crickets. And the prize money of 7,000 tala. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they stay there, and they stay there. And again, donating on behalf of the Marist, Mopa, Samoa, New Zealand, the prize money
$7,000. Malo Papitai. Yeah, to all our sponsors, to the referees, to the organization, the Malisi, Mafutanga, and all the supporters, the family and friends, on behalf of the Mopasamo New Zealand, Papitai Tele. Ole mai mai na le tino male tau awinda ole Police Opinion le Malaysia Pacific Sevens o lua felu sumar fa ile au mana ole AJ Ballet Bar River mai fiti ia peona yai le ngate le runner up bole tulanga lua le tamu sanga le tau sanga stasio tatu au misi mai Samoa ia le au malo le tepatasi ia le peona yai ile nei foi maenga ole fiafi mata ina mata ngofira ni fiafi te tia mai mo mai ola tano ola tato fa te tali o leo fta o mana fai tala male fai a onga uno le tato mara Samoa se I baba ai ile taimi foi ola fai fala wina il tato au te jo fitu ole manu Samoa ya wa foi la loatu mo le tamusanga le Oceania tamusanga na leo la mata yai ile te sa linga ya sa no tato manu Samoa ya mole te fitu fa ba malo ya tamusanga te fitu fa ba malo mole si fiole tino ole asotor si full masina ne November vai mo bol tamusanga I Dubai ile weekend ol basa fau ya ale ferma mo ai tanto manu Samoa ina ua le manuela tong fainga ile na fo I tamusanga ua mabai ya ole ase I baba yatu wa te tio te lo mo chino ile komiti ole Malisi po ye sevano mo le faya onga mo le tanto au se I tong faya tupe fayona mo sevano faya onga ya mo na final decision mo le tanto talonga Michel out. Oi sauni malanga I Samoa, mana tua lola moana rentals o lo o maua I sosi tua I ngā taavale mautotongi, mo sose mana onga. E mawhaiona piki le taavale I le malaiwa lele I fale olo, po le tātou ofisa au tui ala fua. Pe momoli anto foi I le fale tali malo o lo o e wha mautuai, ai ngā wha abitoa. O lo o yaile insurance cover e te fili mai ai. Te tupu se wha lawe ai o lo o yaile wha mama avenga, male pui ngā mo oe. Mana tua olo o wha ngā solola na wha abitoa e se 5% le wha mama avenga. Pe a whai e tolu pe sili atu fo yaso I te whaonga I nai, so se taavale I le masina ato November. Mori se whamtalanga wala au le tātou paanga le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasionono. Pe a siasi le tātou apia fōlinga o le Moana Rentals o le upenga te whailangi o le moanarentals.com. Ti mana malana tautua matavela I le atunuu. E lefe siringi ale au nanga wha malia loto angalu mane mana male au whai ngā ruenga loto fe soa soani. Tau sa fia toe mata ata e te tari tonu lava pe a e susu mai. Wha tau sau ta vale I so si tu a inga o ta vale. E matua e mahofa ma e fo I lau a inga male fia I le lau fafonga fia o lana au whai ngā ruenga. Fe sili mai ona e tali tonu rea. Telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Ti mana o le tali lava o le I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. Ja, mole mai mobile tunu le vanga le fiafi lo fatis mai le fengo le presidente o le Malaysia Samoa New Zealand
le whianga le malu Semos Titi le tau whai do foi ia le unanga le nei foi alo Samoa i le lakapi Samoa kapteni o le tātou mano Samoa le lua fe lo malbalu lua fe malbalu e le ngata foi leo mai moa masila mio Samoa i so Stefano nei ke lope Rising Star All Blacks lua fe lo sumal fa le sunga ia Wallace Titi ia le alo le whianga ia le malu te lo fa fifina foi lau whianga i le tulanga i le tau whainga le nei aso mata ina mamata mo fie ia tau le manga umalava o ta'alonga uma Ioi, o le nganga whawhitai le tua, wei umal manuia, le nei whamoe, sa whawau whaupo pe tua nia, whawhitai, ia leo wei umal manuia, e lofa malanga leo le tua, e ngata fo i lea o lango malosi a tātou sponsors, ia pe ona sila fia le au nanga le Radio Samoa, sunga le whawhengainga ma le whutua, mes foi, lau sunga te vai, tia, whai lau tusi, mātaio, ia LJ, E1, ia mo i tō uma sa tau tua i le nei aso, mātango fie, Penga talawa ia ona tau tu fatasi le nei fa moe ia pete yane ia wei umal manuia ia ona le so swani mai o le tanto li paula sa tala no nei ma le fionga i le faya onga le tanto faya onga ulo le tanto tato fitu le manu Samoa so il fa moe la wina le tanto au le so au te loa ono niso vaenga o lo o tamo faya tau fa maia ia mo le final decision mo le tanto au te loa na mau le sunga matamoa lan sila e sila le leo le fatino ino le talonga ia umalava me sa tanto omsi mai Samoa o le nganga maulunga na ia i mantou ua mawhai ona awai mai tanto au mai Samoa o tali tonu e leo tau whaingo fia nei aso o le nganga lawa ia le nganga whawhitai mo le tuai i taitai malanga mawhai au uma mai Samoa whawhitai le awhio mai maulunga le nei aso o le matango fie le ua su mai le songa i le tātou le whaiaonga uru o le manu Samoa taito fitu mai mo foi le atungo i le to tele o tama malo whanau whai masui o Samoa le tātou taito fitu lea ia nta au i le aso malo whaftai o leo te mau o le lona ono neo to sanga o le Malaysia Pacific Sevens o le ale si la sanga mo le lomana e lau sila lau whianga le president o le tulanga lava ia te vai e whauwina lava le whamoe le nei ia sa ma fo i lua aso ia manizo tulanga ia peita iane ia o tulanga lava o tula fono ia le ngata lo fli ia o le council ia ma tato au fo i o tau mo fai pa mai ia se i tal no foi committee ia po le ansi fai unga ia ma se ingole au iai ia no longo foi leo lau sunga tatu tu fatasi foi lea ia tau sang ma lo faftai tele lava mana ia tele o tanto o mai Samoa le malu fatasi le tamasanga le Malaysia Pacific Sevens o le tau sanga o iai le se fa mo tele mai sa o tonga mana ia au tele fiti il tele au fiti foi le sola ma stasio au fiti sampini o se fa mo fa atu tele na pe ia tele o tanto o mai Samoa il tamasanga e pe ole ngangal na le fa ingoa le Marist Pacific Sevens ia mo tato au mai le Pacifica ele o faciontono ia i Samoa o le nganga fa mo lava ia e te tala le avanoa ia o tonga o fiti ia sa ia i fole au ni we ia o au ni we fa tino nei ia tu fatasi nei ia pa lava o le au tonga to titi lava fai mai ia ai wa le pa mai ono ni se foi tu tongia ia Malo waftai o le fsili mulmuli no ta All Rising Staff All Blacks lua filosu marfa ele sunga ia Wallace Titi ele mo sia vano te fsili ia i se vangal temina lua talano na sunga titia for you as a father ilo sila ilo walo fo ile tula mai le peleki le sanga o se manga na mo miti ia mo ia Wallace mo lumana ima matulanga ia follow fo il tulanga na e tu ai mo le tu Yo fana na ngala wana so se matua te vai ia ina ia i manuia tam fainga fanau ia le ua tali mai le tua i le tali foi fala utolina lo na mala mala mai le talini ia o le nganga fiel na ia ma ua ia malitina foi ia me se le ainga ia ufa fiel na foi ia wa o le nei tanga tai ia e kele ainga faianga extra voye o mai tole ninga ia ngal wale o ia ia da tele ro i stemi ia la uto e foi toling e file recovery me mo va pena o mai mela itilina le 1% nganga le mo wenis ia le te vai ai le nganga va fitai tali mai le tua e fala utelina le talen ia pe o le vo le au na le ia mo fa maoni ia lo ku kama kasinga mo la ia lo ku le kolu lima ia ko helu ngalue va fitai ta poinga. Okay, so player of the match, Ilitalo Komengelani, Ole for Philly as a breakthrough player of the year, Ole World Rugby.
e te nau ina ia wa langa to fa isi players mai isi out tele lo langi fo lele. Well, I'm sure I lo tel tenonga o la Manuela ia show al fo i o la lo mita mai Samoa. O la so sila ia tulanga ia tong fainga Wallace. O me va pena ta to mo fai so se me ala va ta to mo fai e ta wana va ai po le ale me silia. Ya ele anga foi pe ol ta to te to fitu nei. O ani si me fa le ia tu mo le lumana. Ya ai tal si ia fa mo ya e tu wai du mo le li so so ani mai. Ya ma to foi e ma o foi ma le tinai e fa te ia foi. Ya ele tulanga piono ia first year ngai lunga le Super Rugby. Ya fifiria foi le fai aonga le All Blacks. Ya ole utu le mai ya la ngona alfa tava ya malanganga foi lele langa e tawa ya tia ule me foi lele e awa te popole I low ola tinga ina e awa te fangolango I se tawi wa utel tonu ole umi o lo tinga ina ngalue fa maoni ole so malie foi la na winu ila winu ia I fa mnianga mai ele tu lo fa la balu fa te tele la mo fa no mal timing congratulations ya ma lo fo la sa yo le a Maria ma tini pa o le uto ele fa mo nei fo tu sanga ma te tele la mo ria la tu mo fa mo nei tu sanga all the best mo Christmas pe ata tu le tu fe lo fo ya fa mas ya wa pa te tele o tai sunga matayo la sunga tavai sunga le hao sunga ya tia Isaac ya LJ ma Iwan fa te tele la to Susani ma le lango ya el tato ma tanga le mopa Samoa New Zealand lua fe luas from alfa so fu me manuia le fa la balu sama stiti o le presidente o le Malisi Samoa New Zealand ya le fo isa tu le fo wa le fa mo le Malaysia Pacific Sevens o le lua fe luas fu man fa ya au te lo le tonu ngale na tu tu le British Samoa mai le Manuka Rovers Rugby Club ya mo le fa salonga tu sa oino fa mo ya ma le fa mo tamu sanga le Malaysia Pacific Sevens o le fo tu sanga ya te tonu lava le se fa vai asa ma se mau o la fo se ma tu tu o le tau te mali e le mai mo mai ma fa fo mai le tonu le ngata I New Zealand nei le mai mo mai a fiu anga ya malatu no peli Samoa fa penaso staff na ke lope ya malu pe fale finangalo mo ria lava ne aso mo ria foi la no atu mo fa un ne vai aso mai la fa ngwenga sunga de pule se mau Matayo fa pena foi la fa ngwenga pesta Algelo Sio I won tia fa no tusi Isaac ya male ona nei anta vai fa te tele lava ne tu mo la tapo inga mo la talo mo ria lava ne aso God bless to fase fo O e sauni malanga I Samoa, mana tua lola moana rentals o lo o maua I so si tua inga ta vale mautotongi, mo so se mana onga. E mawhaiona piki la ta vale le malaiva lele I fale olo, po le tanto ofisa au tui ala fua. Pe momoli anto foi le fale tali malo o lo o e wha mautuai, ai ngā wha abitoa. O lo o yaile insurance cover e te fili mai ai. Te tupu se wha lavelave, ai o lo o yaile wha mama avenga, male pui ngā mo oe. Mana tua olo o wha ngā solola na wha abitoa se 5% le wha mama avenga. Fa ye tolu pe silia tu fo yaso I te whaunga I nai, so se ta vale I le masina ato November. Mori se whamtalanga wala au le tātou pa anga le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasionono. Pe asiasi le tātou apia fōlinga o le Moana Rentals o le upenga te whailangi o le moanarentals.com. Si mana malana tautua matavela I le atunuu. E lefe siringia le au nanga wha malia loto angalu mare mana male au whai ngā ruenga loto fe soa soani. Tau sa fia toe mata ata e te tali tonu lava pe a e susu mai. Wha tau sau ta vale I so si tu a inga o ta vale. E matua e mahofa ma e fo I lau a inga male fia I le lau fafonga fia o lana au whai ngā ruenga. Fe sili mai ona e tali tonu rea. Telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Chi mana o le tali lava o le I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about